Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill geta þess að á fundi forsætisnefndar í hádeginu var samþykkt að falla frá áður boðaðri breytingu á starfsáætlun að miðvikudagurinn 27. febrúar yrði nefndadagur og ákveðið að hafa þingfund eins og starfsáætlun hafði reyndar gert upphaflega ráð fyrir og endurspeglast þetta í þeim fundi sem nú hefur verið settur. Útbýtt á fundinum þingskjali 1007, aldraðir sem dveljast á Landspítalanum, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á óskað eftir atkvæðagreiðslu þessa tillögu forseta? Ef svo ekki skoðast hún samþykkt án atkvæðagreiðslu. Tekið fyrir eina dagskrármálið meðferð krónueigna sem háðar eru sérstökum takmörkunum og gjaldeyrismál, stjórnarfrumvarp 487. mál á þingskjali 769, nefndarálit á þingskjali 968, framhald 2. umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, staðan eftir efnahagshrunið var fordæmalaus eins og við þekkjum. Samanlagt fall íslensku bankanna annað stærsta gjaldþrot í heimi og fordæmalaus staða kallaði á nýjar og þar af leiðandi óhefðbundnar lausnir. Það hversu vel tókst til gerir það að verkum að lausnirnar vera viðurkenndar í alþjóðlegu samhengi. Aflandskrónur eru leifar vaxtamuna viðskipta sem tíðkuðust á árunum 2005 til 2008. Undir lokin höfðu aflandskrónurnar safnast á fáar hendur. Vogunarsjóðirnir keyptu þessar eignir á miklum afslætti, fjárfestu í ríkisskuldabréfum og veigjuðu þar með á að efnahagsbata Íslands og ríflegan vaxtamun við önnur lönd. Þegar höftin voru innleidd var til tvöfaldur gjaldeyrismarkaður, annars vegar skráð gengi Seðlabankans, en það átti við vöru- og þjónustuviðskipti, og svo aflandsgengi sem var umtalsvert lægra en skráða gengið og endurspeglaði þar af aflandskrónur sem voru sérstakur eignaflokkur í höftum. Margvísleg sjónarmið komu fram losun fjármagnshafta. Með tímanum tíðkaðist þverpólitísk samstaða að nálgast málið á heildstæðan hátt. Það þýðir að lausnin tekur tillit til allra þeirra sem lokaðir voru og eru bak við höftin í stað þess að leysa mál einstaka aðila eða hópa án tillits til annarra. Þetta reyndist farsæl nálgun og skipti pólitísk samstaða verulegu máli og rétt að árétta það. Þessi mikilvæga samstaða var síðan að engu haft þegar Sjálfstæðisflokkurinn tók við forsæti ríkisstjórnar og núna síðast Vinstri grænir. Stöðugleiki var leiðarstefið í vinnu við losun fjármagnshafta, að losa höft án þess að raska efnahagslegum stöðugleika og að útkoman væri í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar landsins. Það stjórnmálamannanna að taka ákvarðanir. Skýr sýn forsenda árangurs. Skýr skilaboð þess efnið að gengið yrði eins langt og unnt væri innan ramma fullveldis og alþjóðlegra skuldbindinga skiptu miklu máli við losun hafta. Án þess hefði ekki verið unnt að ná góðum árangri. Herra forseti, það ákaflega dapurlegt að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Vinstri grænna skulu ekki viðhalda þessum skýru skilaboðum gagnvart vogunarsjóðunum sem hafa svifist einskis gagnvart íslenskum stjórnvöldum og meira að segja reynt að hafa áhrif á kosningar í fullvalda ríki. Ég vil hér að lokum, herra forseti, aðeins minnast á það að það mikilvægt að við vitum hverjir standi á bak við þessa vogunarsjóði, hverjir standi á bak við þessa 84 milljarða sem stendur til að fara með héðan út úr landinu. Og ef við kynnum okkur til dæmis bandaríska sjóðastýringarfyrirtæki Loomis Sayles
þá kemur það í ljós ýmislegt sem ég held að hugnist nú ekki mörgum og sérstaklega ekki hæstv. Forsætisráðherra, en þetta fyrirtæki er þekkt fyrir það að konur eiga þar mjög erfitt uppdráttar. Stjórnarmenn og forstjórar fyrirtækisins hafa verið sakaðir kynferðislega áreitni gagnvart starfsmönnum og margar sögur kvenna framkomu starfsmanna þar gagnvart þeim hægt að nálgast á netinu og maður spyr sjálfan sig, er þetta fyrirtæki sem á að njóta hér sérstakrar fyrirgreiðslu af hálfu stjórnvalda og fá að fara héðan úr landinu á miklu hærra gengi heldur en aðrir? Og ég held að sé mikilvægt að við vitum það og það er nauðsynlegt að vita hverjir standa á bak við þessi fyrirtæki sem svífast einskis hér á landi. Loomis Sayles hafnaði tilboði Seðlabankans rétt eins og þegar sjóðir fyrirtækisins gerðu þegar þeir tóku ekki þátt í aflandskrónu útboði bankans þar sem eigendum slíkra krónueigenda bauðst að selja þar á genginu 190 krónur fyrir hverja evru. Ljóst er að sjóðirnir hafa hagnast á þessari ákvörðun. Umfang aflandskróna nemur, eins og ég sagði, 84 milljörðum eða 3% af landsframleiðslu og eru sjóðir Loomis Sayles því eigendur að lágmarki 42% allra slíka krónueigenda. Og þetta fyrirtæki vilja íslensk stjórnvöld styðja með ráðum og dáðum til að fá sem mest út úr íslenskum almenningi. 3 hv. þingmenn óska til að veita andsvar og verður því ræðutími styttur í 1 mínútu seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þingmenn Miðflokksins hafa rætt þetta mál alllengi núna og ég hef reynt að leggja mig eftir því í hverju vandinn felist. Og langar kannski að spyrja hv. þingmann aðeins kannski hvort hann gæti útskýrt það frekar fyrir mér. Ég geri ráð fyrir því að Miðflokkurinn sé stuðningsaðili frjáls flæðis fjármagns milli landa, ein af grundvallarskuldbindingum okkar inn í samstarfinu með evrópska efnahagssvæðið. Og einhvern veginn finnst mér kjarninn í málflutningi Miðflokksins vera að eigendur þessara aflandskróna séu vont fólk. Það sé meginvandinn og við því þurfum einhvern veginn að bregðast. Hv. þingmaður nefndi hér að einmitt grundvallarstefið í neyðarlögunum, í áætlunum um afnám hafta á sínu tíma var einmitt að virða alþjóðlegar skuldbindingar okkar en að gæta leið að þjóðhagslegum stöðugleika hér heima fyrir og tryggja það að afnám haftana myndi ekki hafa þar neikvæð áhrif á. Og mér sýnist að það hefur tekist ágætlega til því að erlend staða þjóðarbúsins er sú besta sem við höfum nokkurn tímann kynnst og engin sérstök vá sem hægt að sjá hér, enga sérstaka vá hægt að sjá hér fyrir dyrum, varðandi það að stíga nú það sem væntanlega yrði hluti af lokaskrefum okkar við endanlegt afnám hafta og hleypa þá því fjármagni sem hér hefur verið bundið inni undangengin áratug eða svo út. Hvert er vandamálið, hv. þingmaður, og hvernig ætlar þá Miðflokkurinn að taka á því? Það þætti mér áhugavert að heyra, því að vandamálið getur ekki bara verið bundið við það að eigendur aflandskrónuna séu ekki Miðflokknum þóknanlegir. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundsssyni fyrir andsvarið. Og hv. þingmaður ræddi það að staða þjóðarbúsins væri svo góð og það er einmitt þetta sem held ég að sé töluvert atriði í þessari umræðu, akkúrat það sem hv. þingmaður sagði, að það er alveg ljóst að menn hafa enn og ný ofmetnast á velgengni Íslands eins og árunum 2005 til 2008 og telja þar með að það sé ekkert mál að afsala sér miklum tekjum, og þetta veit hv. þingmaður, sem þó að búið að boða að kæmu, samanber að menn ættu ekki að græða á því að gerast eftirlegukindur. Og sérstaklega er þetta skrítið í samhengi við umræðuna hugsanlega efnahagsniðursveiflu
og verkföll. Skipta þessar upphæðir ekki neinu máli? Skipta 12 milljarðar ekki máli? Það var ágætt að hv. þingmaður svaraði því. Það var lagt upp með það að allir færu út á sama genginu og árið 2016 þegar að vogunarsjóðum buðust samningar þess efnis að þá var sagt að þeir sem ekki gengu að samningaborðinu þeir gætu síðar komið að samningaborðinu á sömu kjörum. En við þetta var ekki staðið og gefið eftir. Og það nákvæmlega kjarni málsins og það var það trúverðugleika okkar sem þjóðar að hafa síðan gefið eftir með þessum hætti og þar með gengu vogunarsjóðirnir á lagið og það er verið að verðlauna þá sem að komi í raun og veru verst fram og það hugnast okkur Miðflokksmönnum ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkur norðurs, Þorsteinn Víglundsson, hefur til þess 1 mínútu. Forseti, mér sýnist í einföldu máli að Miðflokkurinn vilji taka hér einhvers konar eignarnám í þá fjármunum þessara aðila sem ég held að séu nú alls konar og sumir kunna að vera vogunarsjóðir eins og nefnt en það líka einstaklingar hér sem hafa setið inn í læstir frá því að höft voru sett á hér 2008. Þetta mál snýr að trúverðugleika okkar gagnvart erlendri fjárfestingu. Það er ekkert sjálfsvirðandi vestrænt ríki sem að grípur til þess að beita löggjafanum til einhvers konar eignarnáms á eignum erlendra fjárfesta í sinni lögsögu þegar að engin þörf krefur. Við beittum vissulega ríkum neyðarrétti okkar eftir hrun með setningu neyðarlaganna, með stöðugleikasamningunum á sínum tíma vegna þess að þjóðhagslegir hagsmunir voru í húfi og það var virt og það stóðst þær málsóknir sem höfðað var til vegna slíkra mála. Þetta mál og ræður hv. þingmanna Miðflokksins er 14 tímar af alveg ótrúlegri dæmalausri vitleysu eitthvað sem aldrei stæðist væri látið á það reyna fyrir dómstólum og reynar kemur afskaplega óskýrt fram hvernig í óskopunum Miðflokkurinn ætlar að beita sig með öðrum hætti heldur en að ljúka hér eðlilegu afnámi hafta og hleypa þá því fjármagni út sem að bundið hefur verið inn. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég vil bara segja það að hv. þingmaður er bara ekki nægilega upplýstur þetta mál. Það er búið að láta reyna á þetta fyrir dómstólum og vogunarsjóðirnir töpuðu þeim málum og þetta veit hv. þingmaður. Þannig að við erum í fullum rétti til þess að halda fram þessu til streitu að hér fari aðilar út á sama gengi og aðrir. Og það varðar ekkert trúverðugleika erlendis eitthvað neikvæðan trúverðugleika. Það var miklu frekar sá trúverðugleiki að við stöndum á rétti okkar. Við höfum fullkomið rétt til þess að standa á honum. Og að sjálfsögðu hafa þessi vogunarsjóðir sem í flestum tilfellum eru nú þess eðlis að þeir svífast einskis. Það kunna vera einhverjir þarna inn á milli sem eigi einhverjar upphæðir. Að þeir munu að sjálfsögðu reyna allt til þess. Og við sjáum það bara þegar þeir reyna að hafa áhrif á kosningar hér á landi að þeim er algjörlega sama allt sem heitir siðferði í þessum efnum. Og þetta veit nú hv. þingmaður og ég skil nú ekki að hann skuli hafa áhyggjur af því að þetta varði eitthvað trúverðugleika okkar. Þvert á móti. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég ætla að gera athugasemd við ræðu hv. þingmanns og ætla svo sem að halda mig við það en breyta aðeins samt forsendunum eftir ótrúlega yfirlýsingu hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hérna áðan sem að virtist telja að í því sem að hér er boðað að menn eigi að standa við, með öðrum orðum að ef að stjórnvöld héldu sig við það plan sem lagt var upp með árið 2015 þá fælist í því einhvers konar eignarnám. Þetta var sláandi yfirlýsing í ljósið þess að þá hlýtur hv. þingmaður að líta á allt sem að gert hefur verið fram að þessu og skilaði ríkissjóði mörg hundruð milljörðum króna og miklum efnahagslegum viðsnúningi hafi falið í sér eignarnám. Svoleiðis að ég kemst ekki hjá því að spyrja hv. þingmann
Telur Forseti vekur athygli á því að hv. þingmaður í andsvari við ræðu 3. þingmanns Suðurkjördæmis ég geri og mér grein fyrir ber að því, beina máli sínu til hans og hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður hefur ekki tækifæri til að svara spurningum frá hv. þingmanni. Forseti, það kom fram hér í inngangi þessa andsvars hjá mér að ég hygðist spyrja hv. þingmann út í ræðu hans en hlyti að taka mið af orðaskiptum sem fóru fram hér og ótrúlegri yfirlýsingu Þorsteins Víglundssonar vegna þess að hún lítur að því sem hv. þingmaður var að tala um. Og því spyr ég, má túlka orð hv. þingmanns í ræðu hans hér áðan sem stuðning við eða samskonar skilning og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson lýsti hér áðan að allar þessar aðgerðir hafi falið í sér einhvers konar eignarnám? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni að hér ekki neitt eignarnám að ræða, hefur aldrei verið. Aldrei verið. Það var verið að samræma aðgerðir og stjórnvöld stóðu pólitískt saman í þeim efnum og þess vegna gekk haftalosunin með ágætum þar til að það verða hér ríkisstjórnarskipti og þá fyrst byrja menn að gefa eftir undir forystu Sjálfstæðisflokksins og síðan forystu Vinstri grænna. Og ég segi nú bara eins og og bið hv. þingmenn að hafa því í huga og rifja það upp að mér fannst eins og í ræðu hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar að hann hefði svona ákveðna samúð með Vogunarsjóðunum. Ég get alls ekki fallist á það og við skulum bara rifja upp kosningabaráttuna, hvernig þeir reyndu að hafa áhrif hér á kosningar í landinu, fullvalda ríki, með algjörlega gegnsæjum hætti. Það var ekki verið að fela nokkurn skapaðan hlut á sama tíma og við sjáum það að eins og til dæmis Rússar hafa verið sakaðir það að hafa afskipti af kosningum í Finnlandi, Hollandi, Þýskalandi, Bandaríkjunum, en þeir reyna að fela það eins og þeir frekast geta. En hér var byrjað á því að læða inn áróði á Twitter gegn stjórnvöldum og sérstaklega þáverandi forsætisráðherra Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að vogunarsjóðirnir óttuðust það mjög að hann yrði áfram forsætisráðherra og þegar það dugði ekki þá var birt heilsögð auglýsing í Morgunblaðinu sem við ykkar hér þekkja þar sem var sagt það að það ríkti spilling í Seðlabankanum og þar var einn starfsmaður meðal annars nafngreindur sérstaklega. Þetta eru vinnubrögð sem eiga ekki að líðast í lýðræðislíki og það átti sjálfsögðu að rannsaka þetta mál til hlítar og að sýna þessum aðilum einhverja miskunn og hafa einhverja samúð gagnvart þeim, það get ég aldrei skrifað undir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, að því hv. þingmaður nefnir tilraunir þessara aðila til þess að hafa áhrif á íslenskar alþingiskosningar, þá tel ég nú rétt að setja það í samhengi við það hvenær þessir atburðir urðu. Það var þegar menn sáu fram á að hægt væri að ná stefnubreytingu akkúrat varðandi þau mál sem við erum að fjalla um núna. Svo mikilvæg töldust þessi mál þessum aðilum og það að ná fram stefnubreytingu stjórnvalda í þeim málum að þeir voru reiðubúnir til þess að reka hér áróður í aðdraganda kosninga með algjörlega fordæmalausum hætti. Og þá hlýtur það að vekja ákveðnar spurningar það hvort að þessi áróður hafi skilað árangri. Það er að minnsta kosti ljóst að stefnan sem nú er boðuð og það frumvarp sem við erum að ræða hér mun frekar í takt við það sem þessir aðilar óskuðu eftir heldur en það sem var í gildi hjá þeim stjórnvöldum sem voru áður við lýði. Þá svarar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, andsvari öðru sinni. Já, herra forseti, því miður fór það svo að þessi áróður vogunarsjóðanna hann bar árangur og við sjáum það nú að þeir hafa í raun og veru sigrað og eru í raun og veru sigurvegarar ef svo má orði komast og það verður fullkomnað ef svo má orði komast verði þetta frumvarp sem við erum hér að ræða samþykkt. Og það líka annað sem þarf að ræða hér og hefur ekki fengið nægilega umfjöllun að mínu mati að það hvaða áhrif
þetta frumvarp, verði það að lögum, kemur til með að hafa á gengi krónunnar. Í greinargerðinni segir að það muni ekki hafa áhrif á gengi krónunnar, Seðlabankinn muni grípa þarna inn í, en þetta ekki rökstutt að neinu viti, þannig ég tel afar mikilvægt að fulltrúar Seðlabankans og þeir sem hafi þekkingu á efnahagsmálum hvað þetta varðar komi fyrir nefndina og geri ítarlega grein fyrir því hvaða hættur eru fyrir hendi að gengi krónunnar muni falla, og þá þekkjum við það, þá munu lán heimilanna hækka, verðlag hækka og verðbólga fara upp úr öllu valdi. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég held að vera ágætt að þingmenn þeir sem sitja nú í þingsalnum og flissa að ræðum annarra þingmanna komi nú bara hér upp og skýri mál sitt. Hvers vegna við eigum að samþykkja þetta? Ég hins vegar velti því fyrir mér og varpa hér fram spurningum. Ég veit ekki hvort hv. þingmaður getur svarað þeim, því að ekki hafa komið svör frá þeim sem vilja að þetta mál verði samþykkt hér. En nú sé ég að ég held að hér er ráðherra í salnum og þakka fyrir það að það sé staðgengil fjármálaráðherra sem hér er mætt og vonandi mun koma hér inn í umræðuna og reyna að svara eitthvað af þessum spurningum. En með þær spurningar sem hefur verið komið fram hér í þessari umræðu af hálfu Miðflokksmanna, þingmanna Miðflokksins, hvers vegna það sé verið að verðlauna þessa vogunarsjóði eða þessa eigendur krónueigna sem sátu eftir, sem sinntu engu því sem var lagt á stað með. Hvers vegna er verið að verðlauna þá? Verið mögulega að gefa þeim einhverja milljarða króna með því að leyfa þeim í rauninni að hagnast á því að hafa setið eftir og beðið? Hvers vegna var ekki fylgt því plani sem lagt var af stað með í upphafi? Hvaða áhrif kann þetta hafa á gengi krónunnar? Hefur það engin áhrif? Hvers vegna er það ekki rökstutt þá í nefndarálitinu eða í frumvarpinu sjálfu? Hvers vegna er engin varúðarorð frá Seðlabankanum í frumvarpinu sjálfu? Heldur vitnað í einhvers konar, ég held að umsögn frumvarpið sem var þá unnið í samráði við Seðlabankann. Hvað áhrif hefur þetta á fjármálaáætlun núgildandi og þá sem í vændum? Þetta eru bara nokkrar spurningar af þeim fjölmörgu sem hafa verið settar fram og engin fylgjandi þessa máls hefur séð svo lítið, eða hefur látið það eftir sér að koma upp og svara þessum spurningum. Hér kemur hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson í andsvar við hv. þingmann Birgi Þórarinsson og ég bara skora þingmann að koma upp og halda ræðu, þannig við getum spurt hann út í það hvers vegna við eigum að samþykkja þetta. Þá getur hann fært rök fyrir sínu máli og við fengjum kannski þá svör við mörgum þeir spurningar sem við setjum hér fram. Annars virðist að vera að vinstri flokkarnir séu allir saman í þessu og svo stjórnarflokkarnir hinu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hans innlegg í þessa umræðu sem ég tel vera mjög mikilvægt vegna þess að það vekur óneitanlega athygli að í þessari umræðu sem stóð hér fram undir morgun að þá skuli einungis Miðflokkurinn hafa áhyggjur af þessu máli. Og ég segi eins og hv. þingmaður, ég skora hér á þingmenn annarra stjórnmálaflokka til að koma inn í þessa umræðu og ef þetta er svona gott mál, hvers vegna koma þeir þá ekki hér og rökstyðja það? Þeir hljóta geta gert það og mér finnst sérstaklega athyglisvert að stjórnmálaflokkur eins og Samfylkingin sem hefur nú gefið sig út fyrir það að vera sérstaklega vinsamleg verkafólki í landinu sem ágætismál, skuli ekki hafa áhyggjur af því að hvað gerist þegar þessar upphæðir, þessar 84 milljarðar króna fara hér úr landi og kaupa gjaldeyri og hann sem sagt farin úr landinu og þá hefur þetta náttúrulega gífurleg áhrif og þrýsting á krónuna sem mun þýða það að eins og ég hef rakið hér, verðbólgan hækkar, lán landsmanna hækka ofan í alla þar efnahagslegu óvissu sem nú ríkir, kjaraviðræður og svo framvegis. Þetta eru fullkomlega réttmætar spurningar og maður spyr sjálfan sig, hafa til dæmis Samfylkingin og Viðreisn og dæmi sér tekið, hafa þessi stjórnmálaflokkar engar áhyggjur af þessu máli? Það er bara rétt að nefna þetta hér vegna þess að ég hef ekki heyrt nokkurn einasta þingmann þessara stjórnmálaflokka og reyndar fleiri stjórnmálaflokka koma hér upp og hafa áhyggjur af þessu. Þvert á móti virðast þau bara í þögn sinni samþykkja þetta mál eins og ekkert sé
og á síðan að horfast á við raunveruleikann þegar frumvarpið er orðið að lögum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Þetta mál er þannig lagt fram að 14. desember er mælt fyrir því hér og það súrað tók 6 eða 7 mínútur og það átti raunni að rusla því bara í gegn vegna þess að markaðirnir gætu orðið órólegir. Nú er kominn 27. febrúar og ég velti fyrir mér hvort að markaðir hafi farið á taugum á þessu tímabili. Það þurfti að samþykkta mál í fyrradag, ef að ég kann þetta rétt, fyrir 27. febrúar, annars fær allt í bál og brand. Ég veit ekki til þess að markaðir hafi farið á taugum eða allt hafi farið í bál og brand. Hvers vegna er við að þrýsta þessu máli svona hratt hér í gegnum þingið? Og fleiri spurningar hafi komið fram. Það hafi til dæmis komið fram og kom fram hjá hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni. Og svo gagnrýni, hversu eru engar tölulegar upplýsingar í skýringum með frumvarpinu áhrif á gengis eða gengi krónunnar eða á gjaldeyrismarkaðinn? Ég spyr, hversu er ekki reynt að leggja mat á það hver verstu áhrif geta orðið eða hver bestu áhrif geta orðið þessu máli? Það er engum spurningum svarað. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég tek undir með honum. Það er engum spurningum svarað. Það er til dæmis í greinargerðinni fullyrðing það að frumvarpi kom ekki til að hafa nein áhrif á stöðu ríkissjóðs. Og ég bendi á það að þessi fullyrðing getur tæpast staðist vegna þess að það er alveg ljóst að gengi mun gefa eftir. Við vitum bara ekki hversu mikið og það hefur áhrif á ríkissjóð. Öll aðföng sem keypt eru erlendis frá, þetta hefur áhrif á ríkissjóð. Og það er bara mjög mikilvægt að við fáum svör við þessu, einhvers konar sviðsmynd það hvað ætla megi að gengi krónunnar muni falla mikið. Nú, þetta hefur líka veruleg áhrif inn í fjármálaáætlun. Og fyrir fjármálanefndina kom fjármálaráðuneytið fyrir skömmu þar sem að vera að ræða áhættuþætti í fjárlagagerðinni. Þar var hvergi minnst á þennan þátt. En þetta er hins vegar stór áhættuþáttur sem verður að fá svör við hver gæti orðið og hversu mikill og hver afleiðingarnar gætu orðið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég tel ástæðu til þess að fara nokkrum orðum það sem ég tel vera einstakt kjarna þessa máls. Af því að menn hafa spurt af hverju eru menn að leggja þetta á sig að fjalla þetta mál með ítarlegum hætti hér. Það stendur þannig á, herra forseti, að það eru hérna 84 milljarðar króna eins og fram kemur í greinargerð með þessu frumvarpi sem eru eftirstöðvar af þessum svokölluðu aflandskrónum. Aflandskrónur voru viðfangsefni í uppgjörinu eftir hrunið og ég hef hér meðferðis í ræðustól rit sem gefið var út af ríkisstjórn Íslands og Seðlabanka Íslands og heitir Losun fjármagnshafta. Í þessu riti sem útkom 2015 og var gefið út af fjármálaráðuneytinu er því lýst í einstökum atriðum hvernig staðið yrði að nánar tilgreindum þáttum í uppgjörinu eftir hrunið þar sem að aflandskrónurnar eins og þær hafa verið kallaðar eru einn þáttur. Og það er mjög veigamikið atriði í þessu riti að fjalla það að leiðin út úr þessum aflandskrónu vanda eins og hann var skilgreindur fælist í því að fara svokallaða uppboðsleið. Og það er mjög rækilega tíundað í þessu riti að það hafi verið lagður mjög öflugur og traustur grunnur að því að fara þá leið. Og henni var fylgt að meginstefnu og með að minnsta kosti mjög frambærilegum árangri. Fenginn var sérstakur ráðgjafi, virtur prófessor við Oxford-háskóla sem hafði áður verið Englandsbanka og
bandaríska seðlabankanum til ráðuneytis í sambærilegum efnum. Þannig að hér var mjög vandað til verka og vel staðið að málum. Sú spurning sem við stöndum frammi fyrir núna, þegar eftir standa þessir 84 milljarðar sem að á svona tölulega mælikvarða eru reiknaðir sem 3% af árlegri framleiðslu í landinu, á meðan að þessi aflandskrónu vandi þegar að mestur var í kringum 15% af árlegri framleiðslu í landinu. Af hverju er vikið frá þessari mörkuðu stefnu núna? Af hverju er henni ekki fylgt? Umræður það að sú framkvæmd sem hér var höfð uppi stríddi gegn einhverjum lögfræðilegum velsæmissjónarmiðum eða væri ekki við hæfi gagnvart erlendum skuldbindingum. Ég tel að þær eigi alls ekki við vegna þessa vandaða undirbúnings og vegna þessara reynslu sem að þarna hefur fengist. Þannig að þetta er kannski ein aðalspurningin í málinu: af hverju er vikið frá þessari leið? Og þessi leið, hún náttúrulega felur það í sér að þeim aðilum sem voru eigendur þessara eigna, þeim var gert að vinna það til að geta losað þær út úr landinu, að greiða álag ofan á gjaldeyririnn í slíkum viðskiptum, og leiðin til þess var í gegnum uppboði. Hér erum við þá að tala, herra forseti, umtalsverða fjárhagslega hagsmuni fyrir ríkissjóð, fyrir íslenskan almenning, ef að því er að skipta. Og þetta er innsti kjarni málsins. Hér er sem sagt verið að fjalla íslenska hagsmuni og annars vegar og hins vegar þessa stefnubreytingu sem hér virðist birtast í þessum áformum sem hér eru uppi. Og það er náttúrulega mjög æskilegt að það verði fleiri hér sem að taka þátt í þessari umræðu. Ég er mikill ánægður með að varaformaður Sjálfstæðisflokksins og staðgengill fjármálaráðherra er hér mættur til umræðunnar og hlakka til að heyra hennar viðhorf og skýringar auðvitað við þessum spurningum sem velt hefur upp. Og mér finnst líka mjög áhugavert að heyra frá náttúrulega stjórnarflokkunum hinum, og sömuleiðis væri fróðlegt að heyra frá öðrum flokkum í stjórnarandstöðunni, hv. þingmönnum sem skipa þar sæti. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og verður fyrir ræðutími í 1 mínúta í seinni umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, hér kom fram í máli í andsvari hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar við hv. þingmann Birgi Þórarinsson að það væri ekki þörf á því að halda áfram þessum höftum. Það er að segja, það væri ekki þörf á því að halda þessum fjármunum lengur í höftum, þarna eða þessum eignum sem ræðir. Það kann vel að vera rétt, það sé ekki þörf á því. En þá spyrir maður sig, hvað er þá matið á fjárhagslegri þörf ríkissjóðs þegar á sama tíma við höfum séð þingmenn, jafnvel þingmenn þessa flokks, þingmenn Viðreisnar, leggja til skattahækkanir, hækkun veiðigjalda og ýmsar aðrar hugmyndir til þess að ná í auknar tekjur fyrir ríkissjóð, en á sama tíma finnst þeim allt í lagi að gefa hérna eftir milljarð, mögulega milljarðatugi, fer að sjálfsögðu eftir því hvað er miðað. Og finnst hv. þingmanni það eðlilegt að tala með þessum hætti, að leggja til einn daginn að það sé náð í auka og sérstaklega mikla tekjur, og á sama tíma verið að gefa eftir fjármuni sem Íslendingar og stjórnvöld hafa fulla stjórn á í dag í rauninni. Ef að fylgt væri eftir þeirri áætlun sem lagt var af stað með í upphafi, sem hv. þingmann hefur svo vandlega farið hér yfir. Og ég velti einnig upp fyrir hv. þingmann, vegna þess að hann fjallar hér kjarna málsins. Það er að segja þá hagsmuni sem liggja undir. Fjárhagslega hagsmuni fyrir íslenska þjóð sem hér er verið að tefla með. Og enn aftur vakna þá þær spurningar, hvers vegna er verið að gefa eftir gagnvart þessum aðilum og gefa þá það eftir mögulega milljarða eða 2 milljarða tekjur, eða tekjur skulum við bara segja. Hvers vegna er verið að því? Er það vegna þess að við þurfum ekki á því að halda?
þá hljótum við að geta fundið auðveldlega fjármuni án þess að hækka skatta, án þess að leita að nýjum tekjum, ekki veiðigjöldum einhverju öðru. Þá hljótum við að geta fundið fjármuni í vegagerð, í hjúkrunarheimili, til eldri borgara, til öryrkja, í húsnæðismálin. Því það vantar ekki hugmyndirnar hjá þessu fólki sem hér í þessu þingsáli hefur ekki tekið til máls þegar þarf að fara í að sækja meira í fé almennings eða fyrirtækja. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég sé svo sannarlega eftir þessum fjármunum. Þeir gætu sem best hlaupið á tugum milljarða. Því hefur verið varpað fram hérna í umræðunni að miðað við það gengi sem að fyrri viðskipti í uppboðum áttu sér stað á, að þá væri hér mjög umtalsverðar fjárhæðir að tefla. Ég vil leyfa mér að nefna það í þessari umræðu að ég hef leyft mér að beita mér hér fyrir átaki í húsnæðismálum aldraðra eins og það snýr að dvalar- og hjúkrunarheimilum. Það blasir við alvarlegur skortur í þeim efnum, ekki síst vegna þess að menn hafa tekið þann kost, nánast allt frá hruni, að nota stóran hluta af ráðstöfunarfé Framkvæmdasjóðs aldraðra til annars heldur en nýbygginga og viðhalds, nota það í rekstur. Og það frumvarp sem ég hef hér mælt fyrir og er nú í háttvirtri velferðarnefnd gerir ráð fyrir, miðast við það að sjóðurinn búi að þessu fé. En þeir fjármunir sem við erum að tala um hér, þeir myndu ósköp einfaldlega gera það að verkum að það væri, eins og sagt landsýn í þessu máli. Nú, hv. þingmaður spyr hvers vegna menn hafa uppi þessi áform þessa eftirgjöf á umtalsverðum fjármunum, mikilvægum hagsmunum. Ég finnst líka ástæða til að spyrja hvers vegna þykir öðrum það sem hafa hér þá stöðu að eiga að ástunda hér stjórnarandstöðu, hvers vegna þykir öðrum þetta svo sjálfsagt eins og raun virðist bera vitni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég þakka þingmannum fyrir svari. Því auðvitað er það rétt og auðvitað kemur það í ljós að við þurfum á öllum þessum fjármunum að halda. Okkur munar 8 milljarða, 12 milljarða, 13 eða 23 eða hvað þetta er sem þarna getur munað. Vegna þess að við höfum nægu verkefni til að setja fjármun í. Og þegar hv. þingmenn komi hér upp, ekki hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson, heldur þingmenn sem hér hafa komið með ansvar og segja þetta hamli erlendri fjárfestingu, af hverju færa menn það ekki rök fyrir máli sínu? Ég veit ekki betur en við höfum lesið nýlega um það að það var til dæmis erlendir aðilar að auka fjárfestingu sínar í fiskeldi á Íslandi. Hefur ekki verið erlendir aðilar fjárfest í ferðaþjónustu í Íslandi? Ég held að menn þurfa að færa rök fyrir þegar þeir kasta svona fram. Og við höfum spurt þessara spurninga hvað það er sem þarna er að, hvað það er sem að gera það verkum að ekki er hægt að standa í lappirnar í þessu máli og nýta fjármunina til dæmis fyrir eldri borgara. Og maður velti fyrir sér hvort að verkalýðshreyfingin sem núna er í miklum ham, hvort að henni sé nákvæmlega saman það að hér sé við að kasta mögulega milljörðum á glæ. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég vil taka undir það með þingmanninum að menn skyldu fara varlega í það að slengja fram órökstuddum fullyrðingum eins og til að mynda fjárfestingar erlendra aðila. Það er auðvitað eðlilegast að byggja umræðan það á raunhæfum og traustum gögnum frá viðurkenndum aðilum. Ég verð að leyfa mér að segja þetta tækifæri að mér þykir afar sérkennilegt að verða vitni að því að það kjósa ýmsir að bregða það ráð að gera þá viðleitni sem hér er höfð uppi af þingmannahópi Miðflokksins til þess að gæta eðlilegra hagsmuna, íslenskra hagsmuna í þágu íslensks almennings, að leitast við að gera það á einhvern hátt tortryggilegt og
ég verð að leyfa mér að segja það að slík afstaða þykir mér ekki bera vitni það að menn hafi kannski kynnt sér þetta mál gjörla, enda verður það auðvitað viðurkennast að þetta mál út af fyrir sig ekki einfalt og þarf ef til nokkra yfirlegu til að átta sig á því. En ég leitaði sérna við í minni ræðu, herra forseti, að draga fram hinn innsta kjarna þessa máls. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir prýðisræðu og hann í upphafi ræðu sinnar lyftið þessu plaggi hérna, þessari möppu sem var útbúin árið 2015 og losun fjármagnshafta og áætlun þá vegferð og var mikil og breið sátt það og virkaði mjög vel, en síðan var tekin, eins og oft hefur komið fram, uppbeygja á vissum tímapunkti og þá breyttust málin. Mig langar aðeins bara að því að þingmaðurinn var að veifa þessu og vitna í. Það stendur hér í upphafi í dag með leyfi forseta, í dag kynnt þríþætt leið losun fjármagnshafta og byggir á heildstæðri áætlun til að bregðast við vanda sem ógnar stöðugleika. Ríkir almannahagsmunir liggja að baki heildstæðri afnámsáætlun stjórnvalda. Númer 1 stöðugleikaskilyrði og skattur slitabúa fallinna fjármálastofnana. Númer 2 endurfjárfesting í skuldabréfum til langs tíma og gjaldeyrisuppboð. Og númer 3 auknar heimildir innlendra aðila til erlends sparnaðar og fjárfestingar. Losun fjármagnshafta mun fara fram án beinnar áhrifa á gengi íslensku krónunnar. Losun hafta brýnt úrlausnarefni með vísan til stjórnskipulegs réttar og skyldu stjórnvalda til að gæta hagsmuna íslensks samfélags. Mig langar að spyrja þingmanninn að því hvað af þessum 3 atriðum getum við sagt að sé virk í dag og hver ekki, ef þó nokkur, sem ég nefndi hérna af þessum 3 atriðum. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Það náttúrulega svo að við erum kannski komin langleiðina með að vinna svona fjárhagslega og efnahagslega okkur út úr þessu hruni. Þetta plagg hérna sem ég hafði meðferðis og búinn að vera að vitna til líka í umræðunni hérna í gær, við náttúrulega ber með sér mjög vönduð vinnubrögð og að það hafa verið fengnir til starfa mjög færir sérfræðingar. Þarna naut náttúrulega líka við atbeina Seðlabankans og sjálfsagt fleiri opinberra stofnana. Og þetta hefur svona sýnist manni að meginstefnu til gengið eftir. Við erum hérna að tala síðasta kannski lokahnykkin í þessu aflandskrónumáli og við erum hérna að leitast við að fá fram svör við því af hverju horfið frá markaðri leið eins og það svo vandlega útskýrt í þessu ágæta skjali hér. Það ekki þarf fyrir, herra forseti, að þó að í svona hinu breiða efnahagslega tilliti sé landið langt komið með að rísa eftir hrunið, að þá eru víða sár í íslensku samfélagi og ég held að það sé rétt að við höfum það í huga. Hrunið hafði í för með sér mikið tjón fyrir heimili landsmanna og atvinnufyrirtæki landsmanna og sumt af því sem gert var hér af hálfu stjórnvalda var kannski ekki að öllu leyti á fyrstu árunum eftir hrun fallið til þess að milda áhrifin af þeim áföllum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti,
Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Mig langar til að nefna hér í seinna skiptið að þingmanninum var tíðrætt aflandskrónueigendur. Nú eru það í sínu einföldustu mynd. Þetta eru 5 hópar sem vilja flytja fjármuni úr landi þegar höftunum verður aflétt. Það eru íslensk fyrirtæki, einstaklingar, lífeyrissjóðir, aflandskrónueigendur og slitabú fallinna fjármálastofnana. Og þingmanninum var tíðrætt aflandskrónueigendur og talaði að það hefði verið vel að því staðið í þessu riti hér hvernig ætti að leysa það mál. Hvort að þingmaður geti aðeins tiplað á því fyrir þjóð og þing svona í stórum eða svona í megindráttum eða stóru myndinni í hverju sú lausn var fólgin. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég gleðst yfir því að fá hér tækifæri til að víkja að þessu hugtaki sem kom hérna upp úr hv. þingmanni, eigendur aflandskróna. Ég ætla að segja það hér að mér svo nákvæmlega sama hverjir þessir eigendur eru. Og mér svo nákvæmlega sama hvernig þeir kunna vera innréttaðir. En það sem mér ekki samum að það það að hér sé fylgt grundvallarreglu sem heitir jafnræðisreglan. Eitt skal yfir alla ganga. Og þannig var lagt upp með þessar aðgerðir að menn yrðu hver og einn, og þegar ég tala um menn þá er ég líka að tala um lögaðila, að leggja nokkuð á sig til þess að komast út úr þessu efnahagsáfalli. Þannig var þetta lagt upp. Það var hugsunin að baki, sýnist mér, þeirri leið sem valin var uppboðsleiðinni við það að gera upp þetta aflandskrónuvandamál. Og það að það skuli vera horfið frá því núna vekur upp auðvitað alvarlegar spurningar og ég hlakka til að heyra nánar frá því frá hæstv. Ráðherra sem hér er í salnum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Það var atriði sem hann kom inn á sem að mig langaði aðeins að ræða við hann frekar. Það er þessi skilaboð sem í því felast að falla frá því plani sem rammað hafði verið inn árið 2015. Það er í rauninni uppleggið haftallosunarplani sem var formúlerað árið 2015. Það gekk prýðilega framan af og náðist mjög góður árangur, en síðan byrja menn að hverfa frá því þarna mitt ár 2016 og síðan í rauninni svona bætir í það undanhald jafnt og þétt þangað til núna að svona manni þykir steinin taka úr. Það sem mig langar til þess að spyrja hæstv. þingmann Ólaf Ísleifsson út í hvaða skilaboð hann telji til framtíðar hann telji felast í því að íslensk stjórnvöld víki frá planinu sem kynnt var sem endanlegt og ófrávíkjanlegt upp á hagsmunagæslu til langrar framtíðar að gera. Telur hv. þingmaður að þetta geti skaðað hagsmuni íslensku þjóðarinnar og telur hv. þingmaður að með þessu sé eitthvað hægt að sækja fyrir íslenska hagsmuni sem ekki væri hægt að ná fram með öðrum ráðum? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir hans andsvar hér. Fyrst árangurinn af þessum aðgerðum. Ég ætla að leyfa mér að segja það að eins og fram hefur komið margítrekað, þá hefur náttúrulega náðst mjög mikill árangur í því að reisa við íslenskt efnahagslíf og það er ekkert ofmælt að það hversu vandað var til verka hér með þessari þaulhugsuðu og vönduðu áætlun sem liggur hér til grundvallar og var lagt upp með á sínum tíma að ráði bestu manna
að það segir auðvitað sína sögu. Og aftur kem ég að því að þegar við erum hér og nú, að þá skuli eiga í grundvallaratriði eiga að víkja frá atriði sem hlýtur að verða að telja sem eina af meginstefnum sem að liggja þessari áætlun til grundvallar. Nú, en svo ég komi nú að spurningu hv. þingmanns, að þá það nú einu sinni þannig að Íslendingar hafa nú, held ég mjög sjóvægt að segja, getið sér orð fyrir það á alþjóðlegum vettvangi að standa á sínu, og þeir sem hafa átt í þorskastríði við okkur og öðrum slíkum átökum að þeir þekkja það. Og ég tel að þarna eigum við náttúrulega gott orðspor sem við hljótum að vilja verja og eigum náttúrulega mikla hagsmuni víða um heim í alls kyns alþjóðlegum samskiptum sem mikilvægt að átta sig á því að þegar menn hugsi til Íslands að menn átti sig á því að það eru menn fyrir sem standa að baki hagsmunum sinna þjóðar. Þá veitum við, andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég vil byrja á því að fagna því og þakka það að hér í salnum sitji hæstvirtur iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, sem ég geri ráð fyrir að sé starfandi fjármálaráðherra, og vonandi mun starfandi fjármálaráðherra hæstvirtur blanda sér í umræðuna og reyna að leiða okkur fyrir sjónir hvað stjórnvöldum gengur til með þessu frumvarpi. Hvað gengur stjórnvöldum til með því að hverfa frá þeirri stefnu sem hafði verið mótuð sem hluti af heildaraðgerðum og lá alveg skýrt fyrir hvernig ætti að útfæra. Ég hef heyrt suma ræða það, svona út undan mér, og þingmenn sem hafa kannski ekki komið í umræðuna, að þeim þykir þetta flókið mál, þó ég eigi eftir að fjalla allnokkur atriði sem að tengjast þessu beint, eins og seinni einkavæðingu bankanna, málefni Arion banka og fleira, eins og ég boðaði hér í gærkvöld eða nótt, þá ætla ég að nota þessa ræðu til þess að reyna að einfalda málið. Því að þetta gríðarlega stórt mál, annars vegar stórt hagsmunamál fyrir samfélagið, en líka mikið prinsippmál. Ég reyndar man eftir sams konar umræðu að við værum að gera of mikið úr of flóknum hlutum sem að menn kannski skildu ekki alveg hvernig vörðuðu almannahag, þegar við vorum að undirbúa aðgerðirnar sem svo voru kynntar, haftalosunaraðgerðirnar 2015. En raunin varð þetta svo að afraksturinn varðaði heldur betur almannahag og gjörbreytti í raun efnahagsástandi í íslensku samfélagi til hins betra. En á sama tíma, bæði við vinnslu þeirra tillagna og þegar þær voru kynntar, heyrði maður viðhorf eins og birtust hér hjá hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni, sem betur fer ætlar að koma í andsvar við mig hér á eftir, þess efnis að stjórnvöld væru á einhvern hátt að leggja til eignanám, eignaupptöku. Í þessu þetta fólst mikill grundvallar misskilningur, en lykilatriði í því, eitt af þeim, ein af megin ástæðan fyrir því að það var aldrei með nokkru móti hægt að kalla þessar aðgerðir eignarnám, var að það var gætt jafnræðis. Aðgerðirnar voru kynntar með þeim hætti að allir þyrftu að leggja sitt af mörkum til þess að hægt væri að ráðast í aðgerðir sem að svo myndu reynast vel fyrir alla. Og þar af leiðandi var ekki hægt að bjóða upp á þann möguleika að þeir sem að svo neituðu að taka þátt í þeim aðgerðum yrðu verðlaunaðir sérstaklega. Ekki hvað síst vegna þess að þessar aðgerðir voru einmitt ekki eignarnám. Þetta voru aðgerðir þar sem að allir lögðu sjálfviljugir sitt af mörkum til þess að hægt væri að ráðast í aðgerðir sem að allir svo nytu góðs af.
nema auðvitað ef að menn vikju frá þessu stjórnvöld með því að verðlauna hinar svokölluðu eftirlegukindur. Það var lögð áhersla á mikilvægi þess að koma í veg fyrir að þær yrðu til. Og þess vegna er þetta svo mikið prinsippmál að stjórnvöld hverfi ekki frá þeirri stefnu sem var mótuð og var skýr og refsi þeim sem voru tilbúnir að leggja sitt af mörkum en verðlauni þá sem voru ekki tilbúnir að taka þátt í efnahagslegu endurreisninni. En þetta er eins og ég nefndi líka mikið efnahagslegt hagsmunamál því að eins og kom nú fram í áliti eða greinargerð Ásgeirs Jónssonar hagfræðings og Hersir Sigurgeirssonar þar sem þeir reyndu að leggja mat á kostnaðinn við efnahagshrunið að ef að Seðlabankinn hefði þó bara fylgt eftir því sem að kynnt var sumarið 2009 varðandi aflandskrónurnar og náð tilætluðum árangri í því, þá hefði það skilað 86 milljörðum króna. Auðvitað er ekki öll upphæðin undir lengur, þetta voru 319 milljarðar í upphæð þessar aflandskrónur. En eitt skildi það líka yfir alla ganga. Og ef það hefði verið fylgt eftir þá hefði árangurinn í júní 2016 numið það til 86 milljörðum samkvæmt þessu mati. Hér er hins vegar kannski verið að fórna 20-30 milljörðum, það er ekki gott að setja nákvæma tölu á það, en þó ljóst að efnahagslega fórnin er veruleg, en hún leggst ofan á prinsippfórnina. 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og er ræðutími stilltur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er rétt hjá hv. þingmanni. Auðvitað snýr þetta grundvallaratriðum og staðreyndin er sú, hvort sem Miðflokkurinn eru ósáttur við hvernig þáverandi stjórnvöld brugðu frá þeirri stefnu sem mörkuð var í forsætisráðherratíð hv. þingmanns, að það var það gert og mönnum einfaldlega boðið upp á þann valkost að færu þeir út á þeirri stundu, byðist tiltekið gengi, en ella biðu menn á óvissu vissulega, það væri óvíst hvenær væri hægt að hleypa þeim út eða á hvaða gengi það yrði og að þeir fjármunir yrðu meira og minna vaxtalausir á meðan, en það var valkosturinn sem að boðið var upp á og þessi hópur þáði. Allar okkar aðgerðir í kjölfar efnahagshrunsins byggðu á rökstuðningi neyð. Þetta var fordæmaleg staða í þjóðarbúinu. Það var alveg ljóst að það væri ekki hægt að takast á við þann vanda sem við var að etja án þess að það hefði afdrifaríkar afleiðingar fyrir þjóðarbúið og því yrði að setja neyðarlögin eins og gert var og var þar var grunnurinn lagður að á endanum þeim viðsnúningi sem við náðum og síðan með fjölmörgum aðgerðum sem gripið var til þess að létta á aflandskrónuvandanum og á endanum taka á uppgjöri slitabúanna 2016. Þess vegna vil ég bara ítreka það sem ég hef sagt áður. Aðstæður eru allt aðrar núna. Það er ekki sama efnahagslega váin fyrir hendi. Hér er á ferðinu hópur fjárfesta, hvort sem að mönnum líkar við þá fjárfesta eða ekki, sem að valdi þessa leið og á auðvitað eins og aðrir fjárfestar í landinu að búa við sömu reglur, jafnræði í stöðunni í dag en ekki að horfið sé til eitthvað sem Miðflokkurinn óskaði að væri upp á borðunum núna. En ég myndi vilja spyrja í fyrir andsvari hv. þingmann, hvernig hyggst Miðflokkurinn þá skattleggja þetta fé sérstaklega þannig að það standist jafnræði gagnvart öðrum fjárfestum? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég vil nú byrja að þakka hv. þingmanni fyrir að taka þátt í umræðunni og við séum ekki orðnir alveg sammála enn sem komið er. En það er hins vegar rétt hjá honum að aðgerðirnar á sínum tíma byggðust á neyð. En einmitt af þeim sökum var svo mikil áhersla lögð á það sem ég rakti hér áðan að eitt skyldi yfir alla ganga og ekki væri boðið upp á möguleikana á að einhverjir ákvæðu að halda sig til hlés, taka ekki þátt í þessum nauðsynlegu aðgerðum og fleyta svo rjóman ofan af síðar. Þetta var alveg skýrt og það var gengið frá því með hvaða hætti yrði komið í veg fyrir að menn gætu gert það sem að þeir ætla sér þá núna. Þeir reyndu að komast undan þessum með ýmsum leiðum, meðal annars með kvörtun til eftirlitsstofnunar
EFTA, ESA, og þar var niðurstaðan alveg skýr. Ég vitna bara hér beint í frétt frá stofnuninni frá því í lok árs 2016. Eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur lokið athugun á 2 málum vegna kvartana varðandi íslenska löggjöf eign á aflandskrónum. Lögin sem kvartanirnar snúa að eru liður í aðgerðum íslenska stjórnvalda til að losa fjármagnshöft. ESA telur lögin vera í samræmi við EES-samninginn. Þetta var allt í samræmi við lög. Og hvað var í samræmi við lög? Jú, heildarplanið. Að fylgja því eftir í heild og láta eitt yfir alla ganga. Og þess vegna ekki hægt að verðlauna þá sérstaklega núna sem að ekki hafa verið reiðubúnir að taka þátt í planinu. Og hvernig á þá að fá þá til þess? Jú, einfaldlega með þeim hætti sem að lagt hefur verið upp með og gerist að óbreyttu að eignir þeirra í aflandskrónum, sem eru annað en hefðbundnar íslenskar krónur, færist yfir á lokaðan reikning og verði þar þangað til að þeir eru reiðubúnir að taka þátt í því með öðrum að gera þennan efnahagslega viðsnúning mögulegan sem að hefur náðst vissulega. Þá veitir andsvarður sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að það sé nú talsvert langt í að við verðum sammála þetta mál. Hagsmunir Íslands í þessu máli til lengri tíma litið að landið sé ákjósanlegur staður fyrir erlenda fjárfesta að fjárfesta. Erlend fjárfesting hefur í gegnum tíðina skipt okkur gríðarlega miklu máli og mun gera það áfram. Og það ekkert vestrænt ríki sem virðir lög og rétt sem reynir með einhverjum hætti að taka eignir erlendra fjárfesta eignanámi. Við þekkjum það ágætlega úr einhverjum kommunískum ráðstjórnarríkjum að slíkum ráðum beitt. Þau ríki teljast ekki ákjósanlegir staðir fyrir erlenda fjárfesta til lengdar og það eru beinustu hagsmunirnir okkar til lengdar þegar við horfum fram á næsta áratug eða næstu áratugi að trúverðugleiki íslenskra stjórnvalda sé ekki að misbeita löggjafarvaldinu með einhverjum hætti til eignaupptöku á eignum erlendra fjárfesta, einfaldlega vegna þess að sá hópur fjárfesta hugnist ekki stjórnvöldum. Hér ekki lengur nein neyð. Það hefur vel tekist til við endurreisnina og það engin rökstuðningur sem við höfum í efnahagslegri stöðu okkur núna til þess að beita álíka úrræðum og við gerðum 2009 eða 2016. Svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, í fyrsta lagi ekki verið að beita neinum nýjum úrræðum. Þetta einfaldlega framhald af þeim úrræðum sem að gripið var til þegar neyðin var til staðar og lá fyrir að allir myndu þurfa að taka þátt. Og það auðvitað alveg fráleitt að setja þetta í samhengi við eignaupptöku, en eins og ég rakti stuttlega í ræðu minni hér áðan, þá það ekki fyrsta skipti, því að þegar þessar aðgerðir voru kynntar og raunar áður, þegar verið ráðast þyrfti í slíkar aðgerðir, þá voru þeir til og voru kannski allmargir sem voru tilbúnir til þess að halda fram þessum málflutningi, að í þessu fælist aðgerðunum í heild meðan að gagnvart slitabúunum, þau voru dugleg og fulltrúar þeirra að tala eignarnám, að í því fælist eignarnám. Það liggur hins vegar fyrir að svo var ekki. Það hefur verið dæmt fyrir dómstólum og ESA hefur skilað sinni niðurstöðu eins og ég rakti hér áðan. Og við hv. þingmaður höfum verið ósammála eitt og annað, en ég hef nú vonast til að hann væri þó búinn að læra það af reynslunni að besta leiðin til framtíðar til þess að gera Ísland að vænlegum fjárfestingarkosti ekki að láta undan óbilgjörnum kröfum þeirra sem að ganga alltaf eins langt og þeir mögulega geta. Næstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég að þakka þingmannum fyrir ræðuna. Hv. þingmaður þekktur fyrir það að vera hrifinn og gjarnan reyna að stunda hina fornu list rökræðulistina og vil gjarnan rökræða mjög djúpt hlutina þegar annars vegar gefst færi á því. Það má sannir segja að stundu vanti það einmitt þannig að menn rökræði rauninni máli til hlítar. Þó verið segja það að það má þakka réttilega hv. þingmann Þorsteini Víglundssyni fyrir hans ansvar við hv. þingmann hér áðan, þar sem sannarlega menn rökræddu þetta mál.
Það þó ennþá mjög mikil skortur á því að hér komi þingmenn og reyni að selja okkur þessa hugmynd að samþykkja þetta blessaða mál. Það sem ég langar að spyrja hv. þingmann það að þegar að ef við ætti að draga saman, og ég veit að það getur verið erfitt fyrir mann sem þykir rökræðulistin skemmtileg, að draga saman í mjög knappt mál eða eina setningu hver innsti kjarni þessa máls að þá var mjög mikilvægt að fá það hér fram í þessa umræðu, vegna þess að það gæti kannski auðveldað það að menn kæmi hér og taki til máls. Hver innsti kjarninn í því að þetta mál getur ekki náfram að ganga eins og það útlistað í dag til vara? Hver orsökum fyrir því að menn komi hér ekki upp og reyna að selja okkur hinum stuðning við þetta mál ef að hv. þingmaður getur svarað því. En aðalega vil ég reyna að draga fram eins og það sem hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson kallaði innsta kjarna málsins. Nú, það sem mikilvægt líka að árétta sem kom fram í svari hv. þingmanns við spurningu hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar að það ekki verið að búa til neitt nýtt í rauninni eins og ég hef skilið þetta. Það rauninni bara verið að finna út þær ákvarðanir og reglur sem samþykktar voru hér 2015. Það svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson andsvari. Forseti, það rétt. Í rauninni bara jafnt og þétt undanfarin 2 ár eða svo búið að vera að finna út það sem lagt hafði verið upp með, en ekki að setja á menn nýjar kvaðir. En hvernig má skýra þetta í einni setningu? Ég held að það megi jafnvel skýra inntak þessara áforma sem þetta byggir allt á í 2 orðum, og það endanleiki og trúverðugleiki. Og það sem ég á við með því að þegar áformin voru kynnt þá fólu þau í sér tiltekna endanlega niðurstöðu, og á því byggðist trúverðugleiki, að stjórnvöld væru búin að kynna það hvernig leyst yrði úr málunum í heild. Þess vegna svo mikilvægt að klára heildarlausnina, vegna þess að ella fer trúverðugleikinn. Þá engin endanleiki og þá trúverðugleikinn farinn, trúverðugleiki sem að íslensk stjórnvöld verða að hafa til að bera í hagsmunagæslu fyrir landið. Því að ef að menn jafnt og þétt gefa eftir og sýna fram á það að aðferðir eins og þessir aðilar hafa notað, jafnvel kosningaáróður til að reyna að hafa áhrif á stefnu íslenskra stjórnvalda, ef menn sýna að slíkt geti virkað, ef menn sýna viðsnúning í stefnu stjórnvalda frá því sem hafi verið kynnt sem endanlegt, þá trúverðugleiki stjórnvalda verulega skattaður, og það mun gera þeim miklu erfiðara fyrir næst hvaða stjórnvöld, hverjir sem verða þá við stjórnvölinn, miklu erfiðara að leggja fram áætlun sem byggir á trúverðugleika, vegna þess að menn munu hafa efasemdir endanleikann. Nú veitir hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, þakka þingmanninum fyrir svörin. Það mjög mikilvægt að við reynum að draga hér fram kjarna málsins, og ég held að það sé búið að gera það núna ágætlega. Því miður þá virðist það nú vera þannig að það hreyfir ekki mikið við þeim sem að vilja reyna að fá þetta mál hér í gegn. Ég hugsa nefnilega, en ég vil hins vegar koma því á framfæri og velta því upp hjá hv. þingmann, hvort það sé ekki einmitt lykilatriði til þess að gæta jafnræðis milli allra þeirra sem hafa þurft eða verið læstir inni með sínar eignir, að ferlinu rauninni sé fylgt. Ef við værum hins vegar að tala einhvers konar ný lög eða nýja nálgun eða nýja aðferðafræði, mögulegt að hún gæti skapað einhvers konar kurr milli þeirra sem hafa þurft að sætta sig við mismunandi verð á sínum eignum, og mögulega þá skapa einhvers konar bótaskyldu eða endurkröfurétt, eitthvað slíkt. Ég velti þess bara hér upp. En það svo merkilegt með það að manni finnst einhvern veginn núna að vera svo margt sameiginlegt með þeim sem vilja láta þetta mál hér bara renna í gegn, og þeim sama flokki fólks sem talaði fyrir því að hinir glæsilegu Icesave-samningar ættu hér að renna í gegn á sínum tíma. Það svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson andsvari síðar á sinni. Forseti, já, maður heyrir jafnvel sömu frasana, og sérkennilegt hvað
gengur í sumum tilvikum erfiðlega að læra af reynslunni. En varðandi samræmið í aðgerðum, já, að sjálfsögðu er það mikið lykilatriði. Við getum sett þetta í ágætis samhengi með því að velta fyrir okkur hvernig hefði gengið að fá slitabú bankanna til að skila stöðugleika framlögunum svokölluðu ef að eins og eitt slitabúanna hefði bara komist upp með að taka ekki þátt og ætla að láta hina að fjármagna aðgerðirnar. Ef sú hefði orðið raunin, þá hefði það auðvitað veikt stöðu aðgerðirna til mikilla muna, trúverðugleika þeirra, og litlar líkur á að menn hefðu verið reiðubúnir til að leggja sitt af mörkum hver og einn. Enda gerðu þeir það á þeim forsendum að aðrir myndu gera slíkt sama. Síðastur til að veita andsvar í þessari hrinu er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðisræðu. Mig langar til að spyrja þingmanninn út í það í kjölfar andsvars hans hér áðan, þar sem hann reyndi að ramma málið inn í 2 orð, endanleiki og trúverðugleiki, endanleika og trúverðugleika, og það er kannski svona endanleikin sem að mig langar að hafa svona fókus á hérna. Það er það sem ég hef nú haft miklar áhyggjur af í þessari umræðu, eru skilaboðin sem við erum að senda frá okkur, sem stjórnvöld eru að senda frá fyrir hönd sem svona hagsmunagæslumenn íslenskra hagsmuna, gagnvart síðari tíma málum. Það er auðvitað þannig að þetta er ekki síðasta málið þar sem þarf að standa í vörn fyrir íslenska hagsmuni. Við eigum bara, nú bíða mál sem að snýr að frystiskyldu á kjöti, 3. orkupakkinn, það er fullt af málum sem eru bara í pípunum sem við vitum að nú þegar, og það er eftir að koma upp óteljandi mál sem við sjáum ekki fyrir núna, þar sem skiptir gríðarlega miklu máli að hagsmunagæslumenn landsins standi almennilega í lappirnar. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann út í hvaða áhrif hann telji þessa merkjasendingu sem frá stjórnvöldum fer núna með þessari eftirgjöf hafa á framtíðarstöðu okkar í samningaviðræðum við mótaðila hverrar þjóðar eða gerðar sem þeir kunna vera. Þá svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson andsvari. Hv. þingmaður getur væntanlega rétt ímyndað sér það hvort menn fylgist ekki með því hvernig íslensk stjórnvöld halda á hagsmunagæslu fyrir þjóðina í heild, hvernig þau verja þjóðarhagsmuni. Og það var einungis eftir að menn voru orðnir sannfærðir það 2015 að íslensk stjórnvöld myndu standa í lappirnar að þeir voru reiðubúnir að gefa eftir eins og nauðsynlegt var. Fram að því, af því að hv. þingmaður nefnir til dæmis 3. orkupakka Evrópusambandsins og landbúnaðarmálin, fram að því höfðu margir reitt sig á það að það yrði annaðhvort gefið eftir á sama hátt og menn leituðust við að gera í Icesave-deilunni, sem hafði sett ákveðið fordæmi hvað þau stjórnvöld varðaði, eða að Evrópusambandsaðild yrði lausnin. Og þá hófst bara biðin eftir því að Evrópski seðlabankinn kæmi með peningana til þess að borga menn út úr höftum, svona með svipuðum hætti en þó aðeins annar aðferð en í Grikklandi. Þetta þurfti að yfirvinna og sýna fram á að ný stjórnvöld væru komin með nýja stefnu. Af þessu leiðir að vonandi, jafnvel þó að þetta mál færi á versta veg, vonandi verður að einhverju leyti, að minnsta kosti, hægt að endurvinna trúverðugleika íslenskra stjórnvalda þegar kemur að grundvallarhagsmunagæslu fyrir þjóðina með því að skipta þá stjórnvöld. Þá veitir hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason andsvar öðru sinni. Frú forseti, ég
Ég þakka hv. þm. Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni svarið. Hitt atriði sem ég langaði til þess að koma inn á er hvort að hv. þingmaður sér svona einhverja málefnalega fylgni í því sem í hópi eða í flokki stuðningsaðila þessa frumvarps. Hann kom hér inn á það í fyrra andsvari sínu að það hefði þurft að byrja á því að vinda ofan af þeim skilaboðum sem voru send í Icesave-málinu frá íslenskum stjórnvöldum til að tryggja trúverðugleika þess plans sem lagt var upp með árið 2015 hvað haftalosun varðar. Og mér dettur þetta í hug í samhengi við það hvernig runa stuðningsaðila þessa frumvarps liggur og hversu áhugalitlir þeir eru það að taka þátt í umræðum málið, hvort að hann telji einhverjar svona dýpri pólitískar línur liggja þarna heldur en bara þær snúa að haftalosun eða losun erlendra krónueigna einni og sér. Og þá svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, andsvari Sigurðarsyni. Forseti, einhverjar hljóta skýringarnar að vera, hvort sem að þær lúta því að stjórnvöld í merkingunni ráðherrar og alþingismenn hafi einfaldlega útvistað þessu verkefni eitthvert inn í kerfið sem það virðist nú ganga sjálf alla að miklu leyti þessa dagana, eins og við sjáum til dæmis á íslenska fjármálakerfinu og jafnvel ríkisbönkunum, eða það einhverjar pólitískar línur þarna undirliggjandi, en þær hafa ekki birst hér í 15 klukkustunda langri umræðu vegna þess að það virðist enginn treysta sér, enginn þeirra sem að styðja þetta mál, til þess að tala fyrir því, til að reyna að selja það eins og menn hafa orðað það. Og á meðan vitum við ekki hversu góðar eða slæmar ástæður liggja að baki þessu brotthvarfi frá því sem að ákveðið hafði verið og hafði skilað ótrúlegum árangri. Hvers vegna eru menn að hverfa frá því núna? Við fáum engin svör við því. Menn treysta sér ekki til að verja þessi áform sem þeir vilja þó keyra hér í gegn. Andsvöru lokið og næstu tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Við höldum áfram að reyna að kalla eftir afstöðu og svörum við spurningum sem hér hafa verið lagðar fram. Við höfum reynt að gera okkar best í að svara þeim sjálf, reyna að geta í eyðurnar. Það er svo sem reyndar þekkt hér, sérstaklega af hálfu, ég förum ekki út í það hefur verið getið eyður hér í þingsal nokkrum sinnum áður og jafnvel á öðrum stöðum hér í þessu húsi. Í frumvarpinu kemur fram að markmið breytinganna sé að rýmka heimildir aflandskróna eigenda. Auðvitað snýst það það að það hefur verið að í kjarninni sá að það hefur verið að gefa eftir fjármuni. Það er ekki verið að nýta þær heimildir fulls sem eru til staðar, því miður. Og það er svolítið kostulegt að það er svo mikið af sama sem merkjum einhvern veginn finnst manni milli svona þeirra fáu hugmyndað orða sem að við höfum fengið hér í andsvör eða fengið fólk til að tala við okkur og einhvern veginn svona samræmi milli hópsins sem að tala glæsilega Icesave-samninga og taldi við ættum að samþykkja þá, vildu að við gengum í Evrópusambandið og vilja núna þetta renni bara hér í gegn, þetta sé orðið gott, við þurfum ekki að gera þetta lengur og hafa áhyggjur af erlendum fjárfestingum. Allt þetta kunnuglegt stef. Við höfum heyrt það áður að ef við gerum ekki þetta þá kunna erlendar fjárfestingar að draga saman eða menn að hverfa frá. Þið munið nú eftir því hv. þingmann þegar hér var spáð því að hér færi allt eða hér Ísland í Kúba norðursins held ég að vera orðað á sínum tíma ef við samþykktum ekki Icesave-samningana og hagfræðingur einn kom í sjónvarpsviðtal og spáði nánast öllu nema svartadauða ef að þetta ekki gert samþykkt eins og það var lagt upp með. Með ólíkindum að vera rauninni hafa sá sömu tilfinningu núna með eins og konur á sama stað að það sé bara í lagi að fórna hér ákveðnum hagsmunum til að klára einhvern leiðindamál. Mál sem að hefur mér vitanlega, og það hafi ekki farin rök fyrir því hér í þessari umræðu að hálfu þeirra sem að reyna að selja þetta mál hér, að það sé réttlætanlegt einhvern veginn að hverfa frá þessu
að þessir milljarðar sem kunna þarna að vera undir, mismunun á því sem hægt að ná og því sem þessir aðilar vilja sætta sig við, að það sé einhvern veginn réttlætanlegt að ganga þá leið. Þetta eru vissulega miklu minni tölur en voru í umræðunni hér á þessum Icesave-samningum, miklu minni tölur sjálfsögðu. En engu að síður tölur sem skipta máli, því á það hefur verið bent að fyrir þessa fjármuni megi gera ýmislegt og á sama tíma og hér ákveðnir flokkar eða talsmenn þeirra hafa talað fyrir aukinni skattlagningu á fyrirtæki og einstaklinga, þá eru þeir að neita sér að þessir fjármunir komi frá þessum erlendu aðilum og vissulega það rétt að þeir kunna vera fleiri en einn og mismunandi stærð og gerð. En engu að síður þetta allt aðilar sem að sitja við sama borð þegar að þessum málum kemur. Hagsmunir Íslands í þessu máli eru að sjálfsögðu þeir að halda til streitu því plani sem lagt var upp með. Og það hefur enginn komið hér í þennan ræðustól af hv. þingmönnum sem eru fylgjandi þessu máli og sagt það við okkur að það sé ekki hægt að hverfa tilbaka í upprunalega planið. Það hefur enginn sagt að það sé ekki hægt að krefjast 190 króna fyrir evruna eða einhvern aðra tölu, 120, guð með þetta hvað þetta eða 100 kall. Það hefur enginn komið og sagt hvað hægt að gera hér. Menn hafa hins vegar komið og ekki varið þetta með nokkuð einasta hætti að reynt að selja þetta. Þannig að við hljótum að áætla svo að það sé hægt að nýta þær heimildir sem að samþykktar voru hér upphaflega. En virðulegi forseti, það læðist að manni sá grunur því miður að þeir sem eru fylgjandi málinu séu enn þeirra skoðunar að það sé ástæðulaust að ræða það, að það sé ástæðulaust að þeir færi rök fyrir því hvers vegna við eigum að samþykkja þetta. Það læðist að manni grunur að það sé bara samantekið ráð að gera það ekki, að það sé búið að vinstri flokkarnir hér í stjórnarandstöðunni og svo ríkisstjórnarflokkarnir séu orðnir sammála það að keyra þetta bara í gegn, enda ákveðinn samhljómur í milli þessara flokka allra þegar kemur yfir þjóðlegu valdi, eða flestra þeirra í það minnsta. Ég ætla nú að setja sviga Sjálfstæðisflokkinn, leyfa mér að gera það. En sviga segi ég bara vegna þess að þar hafa menn verið veiklunndaðir stundum. En virðulegi forseti, ég næ ekki að klára þetta sem ég ætlaði að segja hér og óska eftir því að vera settur aftur á mælendaskrá. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar því ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu sína. Það var þetta atriði hjá honum sem snýr að eftirgjöf tekna sem mig langar að koma örstugt inn á. Í samhengi við umræður fjármálaáætlun og fjárlög og þá miklu slagsmál sem eru þar uppi staka milljarða hér og staka milljarða þar, hefur hann orðið vitni að svona viðlíka sinnuleysi gagnvart svona stórum upphæðum á svona undanförnum árum hér í þingstörfunum. Ef við erum að horfa til þess að svona miða við þá samninga sem gerðir eru 2017 við kröfuhafa upp á 90 milljarða og notumst við það afsláttarverðshlutfall, þá gólfið má segja í eftirgjöfinni ca. 13,6 milljarðar, en miðað við 190 króna töluna sem er auðvitað svona það sem átti að vera besta verð til krónueiganda, þá er þetta 23 milljarðar. Hefur hv. þingmaður orðið var við svona lítinn áhuga á svona stórum tölum? Það svarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson, andsvari. Virðulegur forseti, ég hef segist eins og að já, ég hef orðið var við lítinn áhuga á miklu stærri tölum og ætla þar að nefna hér Icesave-samningana síðan ég kom á þing og að sjálfsögðu líka hvernig ætti að leysa úr þessum fjármagnshöftum. Það er alveg ljóst að þar voru skiptar skoðanir hvort að fara ætti þessa leið og jafnvel voru menn búin að gera sér í hugarlund að það væri ágætt að ná einhverjum 200-300 milljörðum út úr þessum sjóðum og bönkum, en staðreyndin er vitanlega sú að þetta eru miklu hærri upphæðir
600–800 milljarðar, ég man ekki alveg hvernig þetta er, en miklu hærri upphæð. En núna í seinni tíð, frá því að þessi ríkisstjórn tók til starfa sem hér er, þá höfum við séð það hins vegar, og líka ríkisstjórn þar á undan, að menn voru mjög hugmyndaríkir það hvernig mætti auka álögur, hvort sem var kolefnisskattur eða eitthvað slíkt til að ná sér aukna tekjur. Margir töluðu fyrir hækkandi veiðileyfagjaldi og þess háttar. Þessi sömu aðilar eru hér núna að hafna því að rauninni segja það að okkur vantar ekki þessa 11 eða 13,6 til 22 milljarða. Okkur vantar það bara ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta ég verð að viðurkenna að þetta svona situr dálítið öfugt í manni að verða upplifa þetta að hér séu þingflokkar sem hafi sér mikið frammi í tengslum við fjármálaáætlun og fjárlög, vilji þar sækja í óinnheimtar tekjur sem oft á tíðum er talað sem gjafir til handa hinna ýmsu hópa. Sérstaklega er vinsælt að tala gjafir, milljarðagjafir til útgerðaraðila. Það er alveg magnað að fylgjast með því núna að þar sé skilað fullkomlega auðu, þögnin sé algjör. Eina ræða Samfylkingarmanna var andsvar, ef ég man rétt, frá hv. varaþingmanni Einari Kárasyni, þar sem hann virtist nú svona klikka á því að telja Sverrir Hermannsson, fyrrverandi þingmann, hafa talað sem lengst setuna en hann var að tala grunnskólalög. En það var nú allt efnislega innleikið í þessa umræðu frá Samfylkingunni sem á aðra daga telur sig vera fullfæran að sækja tekjur hvert sem er. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, auðvitað vitum við það að margt af því sem kemur frá samfylkingarflokkunum til heimabrúks, til þess að komast í kastljósið, til þess að setja út í umræðuna. Við vitum það. Það gengur í ákveðinn hóp að tala alltaf að sækja fé til útgerðarinnar eða til atvinnulífsins. En á sama tíma þessir aðilar víla það ekki fyrir sér að gefa eftir, eða í það minnst að láta ekki á það reyna hvort að hægt að ná í, eins og hv. þingmaður benti hér, samkvæmt sínum útreikningum, rúmlega 13 milljarða eða 23 milljarða, eitthvað þarna milli. Hvers vegna er þetta með þessum hætti? Maður veltir því fyrir sér. Og hvað gæti til dæmis Samfylkingin gert ef að þessi peningar kæmu, miðað við þann lúðrablástur sem heyrist á þeim bæ? Það var eitthvað hægt að hrista aðeins upp í þessari blessari borgarstjórn og koma þar einhverju í gagni í samvinnu við ríkið og byggja eitthvað íbúðum fyrir þessa peninga. Hér ræddum við aðeins í nótt, fyrir nótt, hvort að það gætu verið 500–800.000 íbúðir. Við vitum þetta ekki sjálfsögðu, en þetta hins vegar alveg verðugt umræðuefni. Næstu til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum prýðisgóða ræðu. Það sem að leitaði aðeins til upphafsins, hvernig hlutirnir minna hann á aðra umræðu sem að fór fram hér fyrir nokkrum árum síðan. Ég velti fyrir mér hvað það var sem gerðist þegar að ákveðið var að fara í þessa vegferð með aflandskrónur. Það var þannig að það átti að fara fram í október fyrst 2015 útboð, en það varð ekki að veruleika fyrr en 25. maí 2016. Velti fyrir mér hvort að þingmaður geti svarað því hvað eiginlega var byrjað að gerast á þessum tímapunkti. Þá svarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson andsvari. Virðulegur forseti, hafandi verið í ríkisstjórn á þessu tíma þá fylgdist maður mjög óþreyjufullur með að sjálfsögðu því sem að þarna fór fram, fylgdist með því hversu illa gekk einhvern veginn að fá hið blessaða kerfi sem við köllum svo
til þess að fara þá leið sem að stjórnvöld vildu fara. Það var einhvern veginn þannig að allir flækjufótar kerfisins sammæltust það að reyna að fara einhver aðra leið en þarna var lagt upp með. Það tók allt of langan tíma að hrinda þessi framkvæmd, það alveg ljóst. Og flækjustigið eða það spurninga eða það sem gerðist á þessum tíma var það að einfaldlega unnu menn held ég ekki nú hratt að þetta tókst reynt að flækja hlutina allt of mikið og gera það verkum að hlutinni gengi hægt fyrir sig. En það sem meira skiptir kannski máli í þessu öllu sem við horfum á dagsetningar er það hversu stefnubreytingin sem varð sumarið eða það líður á sumarið 2016. Þá allt í einu verður bara algjör stefnubreyting í þessum málum öllum saman. Þá veitir hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir andsvar öðru sinni. Hæstv. Forseti, takk kærlega fyrir, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Þetta leiðir mig að síðari spurningu minni hér. Það er að okkur var tjáð það að hlutirnir þyrftu að gerast í fyrradag og síðan í allra síðasta lagi í gær. Annars myndu himinn og jörð farast beinlínis. Síðan er það nú þannig að í fréttum í hádeginu minnir mig í dag þá gátum við séð að einhverjir miðlar hefðu sent inn fyrirspurn til Seðlabankans vegna þessa varnaðarorða sem Seðlabankinn hafði sett fram sem fylgdi svo með greinargerð með frumvarpinu. Það hefur ekkert gerst. Hvað sér þingmaðurinn sem næstu skref? Svarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, það er rétt, ég las þessa eða allavega eina af þessum fréttum og það var ekki hægt að lesa út úr því nein haldbær rök frá Seðlabankanum að eitthvað stórkostlegt væri að gerast, enda höfum við svo sem fengið fregnir af því innan úr fjármálamarkaðnum að þar í rauninni voru menn að yppa öxlum yfir í hvað væri verið að tala hreinlega. Það er hins vegar ekkert nýtt að menn reyni eða setji málin fram með þessum hætti án rökstuðnings jafnvel. Og síðast var allt í kalda kolum hér 14. desember þar sem þurfti að þetta sama mál, fyrirgefið forseti, þurfti að keyra í gegn. Næstu skref verða væntanlega þau að á endanum mun þetta mál væntanlega vera samþykkt hvenær sem það verður. Það endar að sjálfsögðu þannig. En vonandi áður en það gerist fáum við einhver svör við þeim spurningum sem við höfum fengið hér, því að ef ekki þá verðum við væntanlega að vera á móti þessum máli og atkvæða gegn því ef við fáum ekki að vita hvað er rauninni ber undir og fá rökin fyrir málin. Næstu til að veita andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir innblásna ræðu, enda er hann útsofinn. Og þingmaðurinn kom inn á að það væri verið að gefa eftir fjármuni. Það er að segja að það hefði ekki verið að nýta alla möguleika í þessu máli. Og mönnum var tíðrætt það í ræðum í gær að þeir fjármagnseigendur sem nú er verið að ræðum hafa ekki gefið eftir í þessum ferli losun hafta eru einmitt þeir sem nú eru að fá sérkjör. Og að því við höfum verið að tala þetta plagg hér, þá langar mig að spyrja þingmanninn, má leiða því líkum að stöðugleikaskilyrði eða skattur á slitabú fallinna banka sé einmitt það sem er verið að gefa eftir, eða er hægt að fullyrða það? Eða er það akkúrat spurningin sem við erum öll að leita að? Það svarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson andsvari. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Það er eitt af því sem við höfum verið að spyrja hér hver rökin eru fyrir og hver afleiðingin verður af því ef þetta verður samþykkt þetta mál. Það hefur komið fram að ekki eru lagðar fram neinar tölulegar upplýsingar hvaða áhrif þetta getur haft á ýmsa aðila okkar efnahagslífs, ýmsa aðila, ekki aðila, hvað segir maður,
ýmsa hluti í okkar efnahagslega umhverfi. Það sem að okkur sýnist að sé að gerast er það sé verið að gefa eftir fjármuni sem að hægt væri að innheimta eða rauninni að fá frá þessum aðilum sem eiga þessar eignir ef að menn myndu halda sig við það plan sem að lagt var af stað með 2015, þar sem búið var að ákveða á hvaða verði þessar eignar skyldu seldar. Þannig, og það hefur enginn komið hér upp og sagt okkur það að ekki megi snúa tilbaka í það ferli. Þá veitir hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Og það er kannski bara kjarni málsins eins og var í lok svars hv. þingmanns og kannski svolítið nördaleg spurning sem ég var með. Því það er alveg sama hvaðan gott kemur þegar peningar eru annars vegar. Það þarf ekkert endilega að útskýra hvaða liður í þessu það kemur úr. Þannig að ég er bara ánægður með þetta svar og það er kannski bara þá skref í þá átt að við erum að komast betur að því hvar hundurinn liggur grafinn í þessu máli og hvers vegna aðilar ekki imponeraðir í því að snúa til þess vegar þar sem þetta fjallar og hefur mér reyndar ekki fengið svar við þeirri spurningu. Svarar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti. Nú veit ég ekki hvort hv. þingmaður er á mælendaskrá en ég legg til að hann setji sem mælendaskrá ef það er það ekki. Því ég ætla að spyrja hann þeirra spurningar í rauninni gera hann þann óleik að spyrja hann hvað hann telji að gera það verkum að hingað komi ekki þennan ræðustól og rökstyðji mál sitt þeir sem vilja fá þetta mál í gegn. Hér hafa verið haldnar 2 ræður, ein þegar mælt var fyrir málinu og svo þegar hv. þingmaður formaður nefndarinnar flutti hér nefndarálitið. Síðan hafa orðið líklega 2 aðilar komið í andsvar. En það er öll umfjöllun sem hefur verið málið hér af hálfu þeirra sem vilja selja eða reyna að telja ykkur trú að þetta sé sniðugt að klára þetta með þessum hætti. Og saman tíma fáum við engin svör við því hvað réttlæti það að fara þessa leið, að gefa eftir gagnvart þessum aðilum, að gefa þeim meira svigrúm heldur en öðrum, verðlauna þá sem að þráast hafa við að fara þeim reglum sem að settar hafa verið. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni góða ræðu og mig langaði aðeins að koma hér inn á eitt sem er á blaðsíðu 5 í greinargerðinni. Þar segir: þannig eru markmið fjárstreymistækisins á innflæði fjármagns tryggð og að aflandskrónu eignir verði áfram á aflandsmarkaði og komi hingað til lands í formi nýs innstreymis erlends gjaldeyris ef aflandskrónu eigandi kýs að fjárfesta hér á landi. Og þetta langar mig að staldra við, það er að segja kýs að fjárfesta hér á landi. Í fyrsta lagi vil ég segja það að það vantar allar upplýsingar það á hvaða grundvelli þetta er sett fram. En það sem ég langaði að spyrja hæstv. Þingmann vegna reynslu hans sem fyrrverandi utanríkisráðherra og þar sem hann var mjög staðfastur og sinnti því starfi af mikilli prýði svo eftir var tekið. Hvað metur hann, hver er hans tilfinning fyrir því að sé áhugi fyrir því að fjárfesta hér á landi af þessum aðilum? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, við getum engu svarað það hvað þessir aðilar eru áfjáðir það að fjárfesta á Íslandi. Allt eru þetta rauninni getgátur og vangaveltur hvað þeir geta hugsað sér að gera. Í það minnsta hafa þær upplýsingar ekki verið lagðar hér fram. Ég hins vegar kynntist því á sínum tíma það var áhugi
víða heim að fjárfesta á Íslandi. Það sem menn voru að horfa til var það að sjálfsögðu hvernig okkur hefur gengið að endurheimta traust erlendis með því að fylgja einmitt þeirri aðferðafræði sem við lögðum af stað með hér. Bara það til eitt að standa í lappirnar á EFTA-samningunum og það að vera með trúverðuga og góða áætlun varðandi endurreisn fjármálakerfisins skiptir þessa aðila mjög miklu máli. Það vill vitanlega svo vel til að í salnum höfum við mjög góðan ráðherra sem að þekkir þessi mál mjög vel, þar sem fjárfestingar og áhuga erlendra aðila fjárfesta á Íslandi, sem hér núna staðgengill fjármála- og efnahagsráðherra, og það aldrei að vita nema að við fáum einhverja góðar upplýsingar eða ræður frá hæstv. Ráðherra varðandi þetta mál. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég hjó eftir því að hann nefndi sérstaklega trúverðugleika. Og þetta hárrétt hjá hv. þingmanni að trúverðugleiki okkar skiptir verulegu máli þegar að hugað að fjárfestingum hér á landi, það er að segja erlendir aðilar huga að fjárfestingum hér, og hvort að staðið verði við yfirlýsingar og svo framvegis. Og það er nefnilega það sem við höfum orðið vitni að í þessu öllu saman, að það er að stjórnvöld hafa ekki sýnt nægilegan trúverðugleika með því að leggja þetta frumvarp fram, vegna þess að það er verið að raun og veru verið að verðlauna þessar eftirlegu kindur sem eru hér eftir enn í landinu með sínar eignir, krónueignir, á sama tíma þeir sem fóru eftir vilja og fyrirmælum stjórnvalda í upphafi þurftu að fara út á öðru gengi. Þannig að þarna var verið að mismuna aðilum og það er aldrei gott í því þegar kemur að fjárfestingum og lítur að trúverðugleika. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, trúverðugleiki er eitt það mikilvægasta þegar við erum að horfa til samskipta, hvort sem það er nú vitanlega bara okkar á milli eða innanlands eða við erlenda aðila. Og þetta plagg hér, losun fjármagnshafta, þetta skiptir gríðarlega miklu máli í því að auka eða öðlast trúverðugleika hjá erlendum aðilum, ekki síst þeir sem voru að horfa til þess að fjárfesta mögulega á Íslandi. Þannig að allur vingulsháttur í svona málum, þegar stjórnvöld eru eins og vindhani, snúast bara í hringi eða sífellt að gefa eftir, það er ekki trúverðulegt. Þess vegna held ég að það væri sniðugt fyrir stjórnvöld að velta fyrir sér hvort það sé ekki bara núna tækifæri hreinlega til þess að sýna á ný þá staðfestu og þann trúverðugleika sem lagt var af stað með þessu máli hér, losun fjármagnshafta, og hverfa til þeirra stefnu sem lagt var af stað með upphafi. Ég verð bara viðurkenna, ég kann ekki hvort að það er of seint að gera það. Ég held ekki. Ég held að sé alveg hægt að bjóða upp á það eins og þær tölur sem eru hér í þessu frumvarpi sem við erum að ræða. Andsvörum lokið og næstur tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, langar hér í þessari ræðu minni aðeins að reyna að ramma inn þau skilaboð sem ég reyndi að koma hér á framfæri í gærkvöldi og í nótt. Það er í fyrsta lagi þeir fjárhagslegu hagsmunir sem undir eru. Í öðru lagi að fara yfir það að hér er ekki neitt sem gæti reynst ólöglegt að ræða eða eins og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson kom inn á áðan einhvers slags eignaupptöku. Í þriðja lagi af hverju taka menn ekki þátt í þessar umræðu, það er að segja stuðningsmenn málsins, og í fjórða lagi skilaboðin sem verið er að senda með þessari afgreiðslu málsins. Í fyrsta lagi þá langar mig til þess að ramma inn hvaða fjárhagslegu hagsmuni er að ræða og hefur við þó horft til þess að í minnsta mögulega eftirgjöf sé afslátturinn sem var veittur í viðskiptum og samið milli aflandskrónueigenda og Seðlabankans í viðskiptum hinn 12. mars 2017 upp á 90 milljarða króna sem er svipuð heildarupphæð og hér ræðir, og hins vegar sé að ræða 190 króna viðmiðunargengið sem lagt var upp með árið 2015 þegar stóra planið fór af stað
og það var auðvitað ætlað sem besta hagkvæmustu kjör fyrir aflandskrónueigendurna. Þannig að samkvæmt upplegginu þá áttu kjör að versna frá þeim punkti en ekki mögulega batna. Þannig að ramminn sem þarna ræðir eru 13,6 milljarðar af þessum 83,4 milljörðum sem nú undir upp í 23 ef miðað við 190 kr. gengisviðmið á per evru. Þetta eru alvöru upphæðir og meðal annars þess vegna stöndum við hér í þessum slag og reynum að fá botn í það hvers vegna í ósköpunum stjórnvöld vilja víkja frá þegar markaðri leið með þetta risastóra mál. Það hefur enginn komið hér upp til að reyna að útskýra hvað býr undir og enn bíðum við spennt að heyra frá starfandi fjármálaráðherra eða flutningsmanni nefndarálits sem nú kominn á mælendaskrá og verður áhugavert að heyra frá hér á eftir. Því hefur verið haldið fram að þetta stæðist ekki lög, þetta stæðist ekki fyrir dómi í dag. Það nú bara hér frá Eftirlitsstofnun EFTA niðurstaða í lok árs 2016 þar sem segir skýrt: Eftirlitsstofnun EFTA hefur lokið, með leyfi forseta, Eftirlitsstofnun EFTA hefur lokið athugun á 2 málum vegna kvartana varðandi íslenska löggjöf eign á aflandskrónum. Lögin sem kvartanirnar snúa að eru liður í aðgerðum íslenskra stjórnvalda til að losa fjármagnshöft. ESA telur lögin vera í samræmi við EES-samninginn. Svo mörg voru þau orð. Þannig ég held að við ættum ekki að réttlæta það að sleppa þessum tekjum úr ríkissjóði á þeim grundvelli að þetta standist ekki reglur. Síðan þriðja atriðið: af hverju taka menn ekki þátt í umræðunni? Þá ég að meina fulltrúa ríkisstjórnarflokkanna eða þeirra flokka í stjórnarandstöðunnar sem virðast vera fylgjandi því að þetta mál gangi eftir eins og upp lagt. Við höfum verið í miklum vandræðum að við teljum Miðflokksmenn með að fá upplýsingar sem eru nauðsynlegar til þess að átta okkur á hvað býr hér að baki, en það hefur gengið erfiðlega og það auðvitað vekur ákveðnar grunsemdir þegar ekki einn einasti fulltrúi frá þeim flokkum sem virðast styðja málið tilbúinn að koma hér upp í 15 klukkustunda umræðum tæplega með þeim tíma sem kominn í dag, 15 og 16 klukkustund væntanlega. Fjórða atriðið og síðasta sem mig langar til þess að nefna hér eru skilaboðin sem þetta sendir. Það auðvitað þannig að það eru margar deilurnar sem eftir á að útkljá, það eru mörg álitaefni sem eftir að koma upp og það skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli að menn viti það að Íslendingar mæti mótaðilum sínum af staðfestu og seiglu hvenær sem að mál kom upp sem þarf að leysa úr. Það hefði auðvitað enginn árangur náðst í Icesave-málum ef menn hefðu lyppast niður með þeim hætti sem nú virðist vera að gerast. Það hefði enginn árangur náðst í haftalósunarmálum á fyrri stigum sem hefðu skilað ævintýralegum árangri ef að menn hefðu ekki haft sannfæringu fyrir því að íslensk stjórnvöld stæðu í lappirnar. Þannig að ég hræddur að skaðinn af þeim skilaboðum sem send eru út með þessari aðgerð eigi eftir að magnast og aukast eftir því sem misserin líða, því að það munu koma upp mál þar sem verulega skiptir máli að menn viti að hagsmunagæslumenn Íslands standi í lappirnar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu síðara sinn. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að ramma þetta mál býsna vel inn og þessi 4 atriði sem hann nefndi hér í sinni ræðu. Og það eitt sem hefur vakið mér nokkra furðu í þessari umræðu allri. Í fyrsta lagi þá virðist svo sem að einhverjir haldi að við þingmenn Miðflokksins séum í þessari umræðu af einhverjum annarlegum hvötum, einhverri hagsmunagæslu fyrir einhverja ónefnda aðila og sem auðvitað ekki og hagsmunagæsla okkar í þessu máli náttúrulega snýr að þjóðinni og snýr að ríkinu og snýr að fjármálum ríkisins og svo framvegis.
En það er eitt sem hefur vakið sérstaka athygli mína við þessa umræðu alla, og það er það að það hefur enginn komið hér til umræðunnar af þeim sem virðast ætla að styðja þetta mál eins og það liggur fyrir núna. Það hefur enginn komið hér inn og sagt við okkur: þið hafið rangt fyrir ykkur í þessu máli. Þið eruð að vaða reyk, þetta er tóm tjara. Það hefur enginn komið hér með þessi skilaboð inn í þessa umræðu. Og ég velti þess svona fyrir mér og spyr hv. þingmann að því hvort hann eigi skýring á því að fyrst að svo er ekki, það virðist vera að þetta frumvarp eins og það liggur fyrir, að þetta þingmál hafi hér víðtækan stuðning innan þingsins, að það skuli enginn treysta sér til þess að koma inn í umræðuna og skýra fyrir okkur og öllum öðrum hvers vegna þeir styðja þetta mál að svo mikilli festu og hvers vegna það er þeim svo mikilvægt að þetta mál fái þessa flýtimeðferð, sem ég kalla svo, að það liggi svo mikið á að leysa þetta mál í fyrradag. Andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég get svo sem svarað því til, bara fyllsta heiðarlega, hv. þingmaður, að ég bara á ekki svar við því hvers vegna menn kom ekki hér og mæla þessu máli bót. Stuðningsmannahópurinn virðist vera ansi drjúgur og það hvernig menn sáu fyrir sér að málið færi hér í gegnum þingið með algjörri lágmarksumræðu, svo vægt sé til orða tekið, það er auðvitað þeirra gerðar að maður hefur svona klórað sér í kollinum við því. Og í því samhengi vil ég ekki ætla mönnum neitt illt, en hvort það er það að þingmenn hafi ekki sett sig inn í málið eða telji þessi bara nú sé komið nóg, það sé búin að vera þessi ævintýralegi árangur sem náðist með haftalossunarferðalaginu sem hófst 2015. Sá ævintýralegi árangur sem náðst hefur nú þegar, hvort að menn upplifa hann sé bara orðinn nægjanlegur og menn séu saddir, ég veit það ekki, en mér þykir það mjög miður ef að þingmenn telja sig þessu umkomna að gefa frá sér umtalsverðar upphæðir úr ríkissjóði sem þangað ættu með réttu að skila sér samkvæmt í heildarplaninu frá 2015 á sama tíma og við erum öll meðvituð að það vantar pening hér og það vantar pening þar og mikið af góðum málum klárast fyrir 1–3 milljarða, en hérna erum við að horfa á eftirgjöf á mögulegum fjárflæði inn í ríkissjóð upp á 13,6 til 23 milljarða. 23 milljarða ef að þeir notast við 190 krónu viðmið per evru, sem er viðmiðið sem var notast við 2015. En hvað veldur, og ég treysti mér bara ekki til þess að geta í þær eyður, því að engin skilaboð fáum við í þeim efnum í ræðum eða andsvörum hér í salnum. Þá veitir hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson andsvaraður sinni. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar og í framhaldi af því þá dettur mér í hug að mér finnst líka, og hv. þingmaður leiðrétti mig þá ef það er rangt hjá mér, að ég hef ekki orðið varið það að neinn stigi hér á stokk og hafi sagt að þær upphæðir sem við höfum talið hér fram, þar að segja 13 til 23 milljarðar, að þessar upphæðir séu út af fyrir sér rangar, séu tilhæfulausar, og ég velti því þess vegna fyrir mér að hvers vegna það er að mönnum liggur svona reiðina býsna á að ganga á þessu máli, að menn eru reiðubúnir til þess að samþykkja þetta mál með engum fyrirvara, vitandi það að það er verið að afsala hér ríkissjóði mjög verulegum tekjum sem, eins og hv. þingmaður bendir á, væri hægt að nota mjög víða í fjársveltu kerfi. Þannig ég spyr hv. þingmann hvort hann telji, af hverju hann telji að menn komi ekki hér og véfengi þessar tölur ef þær eru rangar. Andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Það yrði nú að mörgu leyti skemmtilegt ef að menn ætluðu að taka slaginn
þessar útreikninga vegna þess að þeir eru ekkert mjög flóknir. Það er ýmislegt flókið í málinu en þessir útreikningar eru það ekki. Þannig að ég hugsa að það skýrir nú að meginhluta til af hverju enginn hefur komið hér upp og vefengt þá. Það kom auðvitað hér upp þingmaður Viðreisnar hér fyrir í dag, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, og hann fór nú svo hóflega hér í pontu að hann taldi okkur Miðflokksmenn hafa talað í 14 klukkustundir rúmar í gær og það hefði allt verið tóm vitleysa, ef ég man orðanotkun hv. þingmanns rétt. Svona málflutningur auðvitað dæmir sig sjálfur og ég ger ekkert með hann. En ég held að bara til að koma aftur að þessu atriði sem snýr að því af hverju menn hafa ekki gagnrýnt þessa útreikninga, þá held ég að það sé fyrst og fremst að því að þeir eru ekki mjög flóknir og þeir eru liggja bara fyrir og eru svona, þannig að menn verða þá að gagnrýna væntanlega eitthvað annað. Næstur til að veita andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir hans prýðisgóða ræðu og þar hafa verið margar góðar af hans hálfu hér. Við stöndum fram fyrir þeirri spurningu af hverju af hálfu ríkisstjórnarinnar er ákveðið að víkja frá markaðri stefnu varðandi aðferð við að ljúka uppgjöri vegna þessara aflandskróna. Það sem stendur upp úr í því efni er það að með því er horfið frá þeirri stefnu að í gegnum aðferðina, uppboðsleiðina sem að mörkuð var svo skýrt vandlega 2015, sýnist sem ríkissjóður geti orðið af mjög umtalsverðum fjármunum. Og þessir hagsmunir, ekki síst, sem við höfum kosið hér í þingflokki Miðflokksins að standa vörð um, það hefur vakið athygli ýmissa, þar á meðal mín. Það er engin grein gerð fyrir því í greinargerð með frumvarpinu hvaða fjárhæðir gæti verið hér að tefla. Það er hins vegar yfirlýsing sem er allsérkennileg og hefur nú verið vakin athygli á hér áður að þetta snerti ekki ríkissjóð, en það þetta snerti ríkissjóð í þeim skilningi að hann verður af, eða sýnist geta orðið af umtalsverðum fjármunum. Hefur þingmaðurinn lagst yfir þetta og mótað sér fast ákveðna skoðun það svona á hvaða bili þessar fjárhæðir gætu legið, miðað við reynsluna af þeim uppboðum sem fram hafa farið? Það svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Fyrst vil ég fá að lesa hér upp úr frumvarpinu sem hér liggur fyrir, 6.4, með leyfi forseta, áhrif á ríkissjóð, því hann kom inn á það. Þetta er nú ekki löng klásúla. Hvorki er gert ráð fyrir að þær breytingar sem í frumvarpinu felast hafi teljandi áhrif á tekjur ríkissjóðs né gjöld. Verði frumvarpið óbreytt að lögum verður ekki séð að það muni hafa áhrif á afkomu ríkissjóðs. Ég verð að viðurkenna að ég skil þessa málsgrein ekki og vil svo gjarnan að fá einhverjar útskýringar á henni hér annaðhvort frá framsögumanni nefndarálits meirihlutans eða starfandi fjármálaráðherra. En það er bara svona einföld skynsemisskoðun á þessum texta samanborið við efnisatriði málsins orsakar að þetta bara gengur ekki upp. Hvað varðar það síðan að í engu sé reynt að gera grein fyrir hver áhrifin eru fjárhagsleg í frumvarpinu, greinargerð eða nefndarálitinu, þá auðvitað bara lýsi ég hér enn og aftur furðu minni á því hversu ódýrt er skautað fram hjá slíkum atriðum og í raun ekkert komið inn á þau. Þetta er auðvitað ekki boðlegt, eins og ég kom inn á hér nokkrum sinnum í gær og nótt,
að segja þið ágætu þingmenn Miðflokksins, þið getið bara fundið svör við þessum spurningum ykkar í frumvarpsplagginu eða nefndarálitinu og eða þeim ræðum tveimur sem haldnar hafa verið af fulltrúum stjórnarflokkanna, því að staðreyndin er sú að í hvorugu þessara plagga og í hvorugri þeirra ræðna sem fluttar voru kemur neitt af þessum atriðum fram. Það er auðvitað mjög miður og vart boðlegt. Þá veitir hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson andsvaraður sinn. Já, frú forseti, það vekur sérstaka athygli að í frumvarpi sem hefur hér veigamikla þýðingu, að það skuli ekki vera upplýst í greinargerð með því frumvarpi, hafandi það í huga að Seðlabankinn mun hafa gegnt ráðgefandi hlutverki við gerð þessa frumvarps og það er náttúrulega, og í fjármálaráðuneytinu náttúrulega starfandi mikill fjöldi fólks með hagfræðilega þekkingu sem væri í færum til þess að koma fram með tölulegt mat á þáttum eins og þeim sem vorum að ræða hérna rétt í þessu, þeim fjármunum sem þarna að tefla fram vikmörkum, tefla fram sviðsmyndum. Þetta á ekki bara við þessa fjárhæð sem þarna sýnist geta farið í súginn, heldur á þetta líka við möguleg áhrif á gengi, á verðlag, á vísitöluna, á gjaldeyrisforðann og svo mætti áfram telja. Þannig að manni sýnist nú að það sé ekki beinlínis þannig að það hafi orðið svona framfarir í þeim efnum að mál séu nægilega upplýst, að minnsta kosti á það ekki við þetta efni. Þetta frumvarp vildi ég sagt hafa. Það svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég er algjörlega sammála því sem kemur fram hjá hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni að þetta er auðvitað undarlegt verklag og að því að þeir sem vinna þessi plögg, þessi frumvörp, eiga að vera í ágætisæfingu hvað það varðar að gera grein fyrir tekjum sem af þessum stöðugleikaskilyrðum öllum hafa orsakast. Því að þær hafa verið gríðarlegar. Þannig að ég verð nú að viðurkenna, ég hef nú ekki sett mig inn í tækniatriði bókhalds utanumhaldsins, en ég get ekki ímyndað mér annað en að allir þeir tugir og hundruð milljarðar sem hafa komið inn í ríkissjóð á grundvelli þessara samninga hafi komið þar inn sem tekjur. Þannig að mönnum á að vera það, menn eiga að kunna það verklag ágætlega og það að halda því fram að þetta mál hafi engin áhrif á tekjur eða gjöld ríkissjóðs, ég bara hreinlega skil ekki þá framsetningu. Síðastu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og langar aðeins að fá álit hans á málflutningi sem var hér hafður í frammi af hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni hér fyrr í dag, þar sem hann var þeirrar skoðunar að hér gæti verið eignaupptöku að ræða, það að segja málflutningur okkar Miðflokksmanna í þessu máli fæli í sér eignaupptöku. Nú er það þannig að þetta mál var töluvert rætt á sínum tíma og eitt af þeim, tækjum sem vogunarsjóðirnir reyndu að nota til þess að sá náttúrulega fræjum tortryggni hér á Íslandi með því að þegar að haftalósunin hefst þarna 2016 að þá koma yfirlýsingar frá hagsmunagæsluaðilum vogunarsjóðanna, íslenskum lögmönnum, og þar sem þeir fullyrða það að þeir telji frumvarpið andstætt stjórnarskrá og eignarrétti sjóðanna, og þeir hóta þarna á
á þessum tíma óbeinum hætti eða beinum hætti bara að ríkissjóður sé bótaskyldur. Síðan þekkjum við það að þessu var nú öllu hrakið, þetta var allt saman hrakið og eins og við þekkjum að þá er í 72. grein stjórnarskrárinnar eignarrétturinn friðhelgur en það kom þarna álit frá Davíð Þór Björgvinssyni, lagaprófessor og varaforseta Landsréttar þess efnis að þetta stæðist fullkomlega þetta ákvæði stjórnarskrárinnar, þannig að það var ekki verið að brjóta á þeim. Mér langar svona að heyra svona álit hv. þingmanns á þessum málflutningum. Andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir spurninguna. Þessi málflutningur ætti okkur auðvitað að vera kunnugur. Við fengjum ágætis æfingu í því að taka á slíkum málflutningi í Icesave-málinu svokallaða. Og það er bara þannig að það hefur, hvað þessi haftamál varðar, þá hefur verið látið reyna á hér bil alla anga þess og það hefur allt fallið á sama veg. Það er þannig að þessi, að ég nú bara með það plagg hérna með mér, þá er niðurstaða til dæmis, það mál gengið til Hæstaréttar, það er ESA tók á þessu, Eftirlitsstofnun EFTA, og þar sem meginniðurstaðan var, með leyfi forseta, Eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur lokið athugun á 2 málum vegna kvartana varðandi íslenska löggjöf um eign á aflandskrónum. Lögin sem kvartanirnar snúa að eru liður í aðgerðum íslenskra stjórnvalda til að losa fjármagnsöfn. ESA telur lögin vera í samræmi við EES-samninginn. Þetta skilur ekki eftir neitt svigrúm til túlkunar og staða okkar er bara býsna góð réttarfarslega í þessum efnum. Þá veitir hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson andsvar öðru sinni. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni greinargott og gott svar og ég hjó sérstaklega eftir hans lokaorðum þegar hann sagði að staða okkar réttarfarslega væri býsna góð. Þetta er nefnilega kjarni málsins og hefði því miður þurft að brýna þetta fyrir stjórnvöldum þegar þau láta undan vogunarsjóðunum með þessum hætti sem við höfum orðið vitni að og er hér í þessu frumvarpi, að þau gefa eftir þrátt fyrir það að staðan réttarfarslega sé mjög góð. Þeir séu í fullum rétti að halda þessu til streitu, að það verði bara eitt látið ganga yfir alla. Engu að síður að þá gefa þau eftir og er það sjálfsögðu mjög dapurlegt og það vekur auk þau spurningar hvers vegna var farin sú leið og við höfum ekki fengið nein svör við því hér og það er það sem við höfum margsinnis bent á að er nauðsynlegt að fá svör við. Það svarar síðar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, miðað við að henni var brigslað að flytja hér ræðu á 15 tímanum í nótt, þá getur þetta nú gerst fyrir okkur öll. Skal ég segja ykkur það? Já, ég vil þakka háttvirtum þingmanni svarið. Ég held að það hefur verið gert of mikið af því undanfarin 10-11 ár að tala eigin stöðu niður. Ég veit ekki hvort það var einhver svona stemming í kjölfar bankahrunsins sem orsakaði það að við þyrftum nú svona að vera sérstaklega lítil í okkur hríð. Ég held að af því hafi hlotist mikið tjón og það hefur þurft að setja mikla orku í það að endurvinna þá stöðu sem menn gáfu að óþarfa eftir. Og ég held að þetta sé mögulega ein af þeim stöðum sem menn að gefa frá sér, sem að raungerast í þessu frumvarpi og mér finnst það mjög, mjög miður. Þá er andsvörum lokið og næstur tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason.
Frú forseti. Við ræðum hér frumvarp fjármálaráðherra meðferð krónueigna sem hafa verið háðar sérstökum takmörkunum. Það segja aflandskrónu losun. Efnislega gengur frumvarpið út á að eigendur aflandskróna verði heimilað að taka fjármagn sitt út af reikningum sem áður voru háðir sérstökum takmörkunum og jafnframt að kaupa fyrir þessar krónur erlendan gjaldeyri. Hér að ræða eitt af lokaskrefunum, eins og segir í frumvarpinu, að afnema fjármagnshöft sem vörðu Ísland og íslenskt efnahagslíf á meðan það var að rísa á árunum eftir hrun. Frú forseti, og hver forsaga þessa máls? Hún sú að stjórnvöld gerðu ákveðna áætlun 8. júní 2015 losun hafta sem gekk í aðalatriðum út á að eigendur krónueigna sem hér sátu fastir inni með sínar eignir í höftum var boðið að losa þær út með greiðslu álags. Það að segja að þeir tækju þátt í endurreisn íslensk efnahagslífs eftir hrun. Frú forseti, ef þessir aðilar hefðu séð minnsta vott hik á íslensku stjórnvöldum, hefðu þau auðvitað ekki stokkið á þennan vagn. Auðvitað í þeirri von að síðar yrði þeim veglega umbunað. Hins vegar gekk þessi áætlun vel. Hún var faglega vel undirbúin og með þessu tókst að losa miklar eignir þessara aðila úr höftunum og þeir greiddu til þjóðarbúsins álag sem fór auðvitað til uppbyggingar innviða eins og til dæmis heilbrigðiskerfisins. En einhverjir krónueigendur ákváðu hins vegar að þrjóskast við, kannski í þeirri von að íslensk stjórnvöld gæfu eftir. Sem kemur nú á daginn, frú forseti, sem kemur nú á daginn. Stjórnvöld eru með þessum aðgerðum sem við ræðum hér að falla frá þeim áformum sem mörkuð voru við losun haftanna. Losun haftanna. Frú forseti, hvers vegna þetta undanhald? Hvers vegna? Að litla sem við heyrt frá öðrum stjórnmálaöflum hér á Alþingi í þessum umræðum þetta mál helst það að erlend staða þjóðarbúsins sé svo góð og ekki sé neina vá fyrir dyrum í íslenska efnahagslífi. Þetta voru rökin sem við heyrðum hér áðan. Við staðum svo vel, þjóðarbúið staðið svo vel og það væri engin vá sjáanleg. Þetta ástæðurnar. Þetta ástæðurnar fyrir eftirgjöfinni. Eru það nú orðin rök í málinu að leggja til hliðar áætlun sem skilaði og gat áfram skilað þjóðarbúinu sanngjörnu álagi þegar eigendur krónueigna hygðust losa sína íslensku krónur úr höftum? Eru það rökin að það gangi svo vel hérna? Þjóðarbúið standi svo vel og það sé engin vá sjáanleg. Það á sem sagt að gefa eftir möguleikann á sanngjörnu álagi bara vegna þess að hér sé svo mikill uppgangur. Með öðrum orðum, við eigum svo mikla peninga. Við eigum svo mikla peninga. Hvað með byggingar hjúkrunarheimila? Vantar ekki öðru þar? Það vantar öðru alls staðar. Nei, við eigum svo mikla peninga, við skulum bara gefa þetta eftir. Við skulum hætta þessar áætlun, hætta við hana og gefa þetta eftir. Snúa við þessar áætlun sem tók svo vel. Og hver þessi skilaboð út í umheiminn? Hvað felst í þessum skilaboðum sem kannski alvarlegasti hlutur þessa máls? Auðvitað sú, frú forseti, að stjórnvöld í þessu litla landi gæfu að lokum eftir og þeir þrjóskustu af vogunarsjóðunum sem ekki vildu semja við íslensk stjórnvöld græddu í lokin mest. Alla jafna ættu svona mál af þessari stærðargráðu að vekja athygli hér á þingi og stjórnarandstaðan ættu auðvitað að vera hér öll upp í ræðustól og spyrja spurninga og svörum við sínum spurningum. Nei, svo ekki í þessu máli.
Þetta mál snýst að verja hagsmuni Íslands. Frú forseti, af hverju á ekki að gæta íslenskra hagsmuna í þessu máli? Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson til andsvara. Virðulegur forseti, hv. þingmaður, þakka honum fyrir ræðuna og rauninni vil ég líka, því ég man ekki hvort að mér tókst það nú í nótt, og þakka honum fyrir ágæta ræðu í nótt þar sem að þingmaðurinn fór í samlíkingu við kappleik. Vestmannaeyingar eru nú gjarnir á það að vilja stunda alls konar kappleiki og keppa, og hv. þingmaður lýsti því ágætlega. Maður velti fyrir sér í framhaldi af ræðu þingmannsins í nótt og núna hvort það þannig að þingmaður telji að nú séum við að skora í eigið mark þegar við erum að láta eftir þessum þrautseigjustu vogunarsjóðum eða eigendum þessara krónueigna sem hafa neitað að taka þátt eða setið af sér þær tilraunir stjórnvalda fram að þessu að klára að losa okkur við þetta mál allt saman. Undanhaldið byrjaði vissulega fyrir löngu síðan, en það er óvíst og hefur ekkert fengið svar við því hér, hvort að fáum kannski svar við því eftir. Ég veit að hv. þingmaður formaður efnahags- og viðskiptanefndar er hér á mælendaskrá, hvort að það er þannig að eitthvað bannið það, komum veg fyrir það við förum aftur tilbaka í þær fyrri áætlanir og förum að sækja aftur fram í staðinn fyrir að spila rauninni á okkar eigin mark. Þessu langar mig að velta upp hjá hv. þingmanni. Einnig er það að hv. þingmaður nefndi réttilega að þetta eru töluverðir fjármunir sem að þarna geta legið undir. Fer að vísu að sjálfsögðu allt eftir því við hvað er miðað, en ef það er miðað við 190 krónur þá hafa þær tölur margar komið hér fram. Og það munar nokkuð hvort sem það eru nú 13 milljarðar eða 11 eða 20 eða hvað það er, fyrir það að gera ýmislegt. Og hv. þingmaður hefur nú hér talað fyrir ákveðnum leiðréttingum til ákveðna hópa hér í þessu samfélagi. Mig langar að spyrja hvort að það væri nú ekki til þess að liðka kannski fyrir aðeins málum hér á vinnumarkaði og í samfélaginu öllu ef að þessi peningar eru nýttir í samfélagsleg verkefni. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason svarar andsvari. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Nú, hann ræddi kappleik eins og ég gerði í ræðu minni hér í gærkvöldi. Það leiðir hugann að því, hverjir eru eigendur þessara krónueigna? Það var minnst á það hér fyrr í dag að þetta var ekki allt saman vondir menn og auðvitað veit ég ekki hverjir þetta eru, en þetta auðvitað hluta þessum mönnum hluta af þessum eigendum eru erlendir vogunarsjóðir sem hafa keypt hérna krónueignir sem festu sér inni af minni aðilum og safna þeim saman, aðilum sem vildu losna út strax, og auðvitað fengu þeir þessar eignir á hrakvirði í þeirri vonu að geta selt þetta aftur síðar á miklu hærra gengi, sem reyndar er og komið á daginn. Þeir tók ekki þátt í því þegar stjórnvöld 2015 buðu þeim að losa það út á 190 krónur. Þeir sinntu því ekki. Og hver er árangurinn? Eftirgjöf. Skipulegt undanhald heitir þetta í hernaði. Eftirgjöf. En í kappleik, íþróttakappleik, eins og ég nefndi hér í gær, að þá er þetta nánast eins og það að liðið sem gengur ágætlega í fyrri hálfleik og er jafnvel yfir í hálfleik og svo ætlar maður að horfa á seinni hálfleik, að þá er það hreinlega bara þannig að liðið mætir bara ekki. Það mætir ekki á völlinn. Það gefur leikinn. Og hvar eru þeir? Þeir eru bara í búningsklefunum. Þeir gefa eftir. Þeir gefa leikinn eftir. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að fullyrða það, en ég held að enginn kappleikur hafi unnist í búningsklefanum. Auðvitað skiptir undirbúningur liðsins miklu máli og
hér 2015 var búið að vinna að mjög lengi og áfram í rauninni það ár unnið að undirbúningi fyrir þá miklu atburði eða keppni eða áætlun sem að lögð var svo af stað með að samþykkt það árið 2015. Og vitanlega það undarlegt að menn hafi viljað gefa frá sér rauninni fullnaðan sigur. Þingmaður hv. Íþróttamaður og þekkir það orð vel að vinna fullnaðan sigur. Að vinna fullnaðan sigur fyrir Íslands hönd að sjálfsögðu. Það erum við vissulega að sjálfsögðu að fjalla hér, en það það hvort að við höfum og getum náð betri árangri fyrir Íslands hönd gagnvart þessum aðilum heldur en hér lagt upp með í þessu frumvarpi. Margt bendir til þess að svo geti verið. En það bendir líka margt til þess, og nú nota ég bendir til þess vegna þess að við höfum ekki fengið svör og hv. þingmaður hlýtur að hafa velti fyrir sér hvers vegna hann fær ekki svör við sínum spurningum. Við höfum ekki fengið svör við því ennþá. Af hverju þessi leið farin að gefa þessum aðilum í rauninni eftir þetta mikla eignir með því að bjóða þeim upp á þennan dílema orða þannig, beðst afsökunar, virðulegur forseti, á því orðfari sem að þeir virðast vera að fá hér. Og ég spyr því enn og aftur hvort að það fjarri lagi að ætla að við hefðum getað gert töluvert mikið fyrir, ég segjum bara eldri borgara og aðra sem hafa beðið eftir leiðréttingu á sínum kjörum fyrir það 4 munir sem þarna eru, svo ekki sem að talað að koma með innspýtingu inn í húsnæðismálin sem að mjög kallað eftir til dæmis í tengslum við kjarasamninginn núna og áfram mætti telja. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason svarar andsvari síðar sinni. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Jú, auðvitað getum við gert heilmikið fyrir þann fjármuni sem hugsanlega getu áunnist og hefði getað áunnist ef að hefði verið haldið fast við upphaflegar áætlanir. Það var þannig að í áætlun losun fjármagnshafta frá 8. júní 2015 gekk út á það að Seðlabankinn myndi halda útboð sem hann gerði í júní 2016 þar sem eigendum aflandskróna var boðið að kaupa erlenda gjaldeyri áður en stjórnvöld hæfu losun hafta á innlenda aðila. Fjárhæð samþykkta boði í þessu útboði nam 83 milljörðum af 188 milljörðum sem voru inn í þessum pakka. Og þessi viðskipti fóru fram á 190 krónur á hverja evru. Þarna var verið að losa meir en 40% af þessum krónueignum á 190 krónu evruna. Það sem að gerast núna afturhvarf, endanlegt fráhvarf frá aðgerðaáætlun stjórnvalda frá þessum tíma losun hafta. Þessi áætlun sem gerð var byggðist á 3 meginstoðum sem ráða skyldi í sem eina heild þar sem allir lögðu sitt af mörkum til endurreisnarinnar. Þeim þætti sem snýr að lausn aflandskrónuvandans enn ólokið en áform stjórnvalda nú ganga þvert á þá lausn sem ég var hér að nefna og lagt var upp með og yrði fylgt að meginstefnu. Þetta fráhvarf, þetta afturhvarf, þetta undanhald. Og þessir aðilar veðjuðu á að íslensk stjórnvöld gæfust upp og þeir gætu gengið frá borði með hæstu ávöxtun og þeim orðið að ósk sinni. Næstu tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, okkur hefur verið tíðrætt það hversu hratt keyra á frumvarpið hér í gegn. Fyrir jólin átti að setja málið á dagskrá á síðasta degi þingsins án þess að þingmenn fengju tækifæri til þess að sjá frumvarpið. Og okkur tíðrætt hér í salnum að okkur skorti svör við þeim spurningum sem við höfum. Það eru gríðarlegir fjármunir undir sem hægt væri að nýta í brýn verkefni eins og ítrekað hefur komið hér fram, hjúkrunarheimili svo dæmi sé tekið.
Þingmenn hafa velt hér upp spurningum sem varða gengi og vísitölu. Við erum að tala um 84 milljarða og það vantar að skýra betur hvaða áhrif samþykkt frumvarpsins muni hafa. Ég kom hér inn á aðeins hér fyrir dag að í fréttamiðlum dagsins mátti sjá að einhverjir þeirra hafa sent fyrirspurn til Seðlabanka Íslands og einnig fyrirspurn var spurt hvort varnaðarorð Seðlabankans hafi raungerst. Og það kom fram í svari bankans að svo hefði ekki verið. Því hefur verið haldið fram að við eigum að lesa frumvarpið betur. Nú ef það dugar ekki að þá að lesa nefndarálitið, en okkur vantar ennþá svör að hverju frumvarpið kemur inn núna og að hverju afgreiðsla þess á að vera með þessum hraða hætti. Okkur skorti líka enn svör af hverju frumvarpið þurfti að verða að lögum í gær eða í fyrradag. Ef litið er til umsagna Seðlabanka Íslands, sem nokkuð sérstakt þar sem svör Seðlabankans til fréttamiðla í dag eru eins og þau eru. Það er ekkert að gerast. Við þurfum að setja málið í samhengi og að mínu viti er hér algjör uppgjöf á ferðinni, eiginlega ömurlegur endir og annars svo ágætri byrjun eins og lagt var upp með. Það er nefnilega alveg borðleggjandi að það átti aldrei að gefa eftir. Það er í sjálfu sér stórundarlegt að hverju menn mistu kjarkinn. Að hverju voru menn alltaf að gefa eftir? Að hverju fórnuðu menn svo miklum hagsmunum Íslands, þegar uppleggið í byrjun var svo fullkomið og úthugsað? Við getum sagt að verið sé að afsala sér tekjum ríkissjóðs, eins og sagt hefur verið hér í umræðunni, tekjur sem vel hefði verið hægt að nýta, til dæmis til þess að reisa leiguíbúðir í óhagnaðardrifnum tilgangi til þess að koma til móts við húsnæðisvanda þeirra sem verst standa. Það væri gott innlegg í kjaraviðræður. Í hádegisfréttum var líka sagt frá því að trúlega myndi loðnan bregðast okkur og það svarar til 3% af vergri landsframleiðslu. Það er líka eitthvað. En skilaboðin sem stjórnvöld eru að senda eru í stöðuleysi. Það er ekki verið að hugsa þennan leiðangur til enda og okkur skortir enn svör hvað er að vera. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar. Virðulegur forseti, hvað að vera? Það er eitt af því sem við höfum spurt hér. Við höfum líka spurt efnislegra spurninga innihald þessara frumvarps og nefndarálits. Og það kann að vera að við fáum svör við því hér á eftir næsti ræðumaður kemur hér í ræðustól, hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar. Það er þó ekki alveg öruggt, því miður. Auðvitað söknum við þess að fulltrúar þeirra flokka sem virðast vilja keyra þetta mál hér í gegn komi hér rökstyðji hvers vegna. Við höfum farið hér vel yfir okkar sýn og það áhyggjur sem við höfum að þessu máli og það sem við teljum illsættanlegt, það er að segja ásættanlegt, það er að segja að það sé verið að ganga ekki ítrustu leið, það er að segja þegar kemur að því að fá hvað best verð fyrir þessar eignir. Hér að verið nefndar háar tölur sem að geta verið í húfi. Hv. þingmaður gæti mögulega farið hér yfir fyrir okkur bara þau verkefni sem hafa komið inn á borð þeirra nefnda sem hún situr í, hvort sem það er nú tengt velferð eða menntamálum eða slíku, þar sem að sjálfsögðu vantar fjármuni. Það er óskiljanlegt að þingmenn hafi hér komið í ansvar fulltrúi Viðreisnar og sagt að við þurfum ekkert á þessu að halda í rauninni. Auðvitað þurfum við öllum þessum peningum að halda. Við getum notað þessar krónur í mörg verkefni sem eru mjög brýn. Og það er svolítið sérstakt, myndi ég segja, að rauninni að í miðri svona kjarabaráttu, þar sem vera óskað eftir ákveðnum framlögum frá ríkinu, að senda leið þau skilaboð út að þegar að ríkisvaldið segir að meira verður ekki gert gagnvart verkalýðshreyfingunni, á sama tíma er rauninni verið að setja frá sér marga milljarða, mögulega 20 milljarða, sem gætu nýst í
allavega einhvers konar einskiptisaðgerðir til þess að liðka fyrir málum. Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, svarar andsvari. Hæstv. forseta, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir. Þetta er ágætis hugsun hvað við gætum notað fjármunina til. Í þeirri nefnd sem ég set í, velferðarnefnd Alþingis, höfum við undanfarið fengið gesti sem kalla allir eftir auknu fjármagni. Ég get nefnt hjúkrunarheimili, ég get nefnt heilsugæslu, ég get nefnt fjármuni til geðheilbrigðisþjónustu og síðast en alls ekki síst hvernig við getum leiðrétt kjör þeirra hópa sem ekki hafa samningsstöðu. Mér dettur þetta í hug þar sem kjaraviðræður virðast núna vera komnar í hnút. Það eru hópar eins og öryrkjar og svo sá hópur sem hefur búið við krónu á móti krónuskerðingu sem virðast eiga að sitja eftir eina ferðina enn. Það er dálítið furðulegt að ekki sé reynt að huga að öllum þessum þáttum þegar farið er yfir þá stöðu og það sem við stöndum frammi fyrir. Ég vona að nú eftir þessa umræðu, þegar málið fer aftur inn til efnahags- og viðskiptanefndar hv., að þá verði fenginn gestur, seðlabankastjóri verði kallaður fyrir nefndina til þess að reyna að útskýra hvað er hér á ferðinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmönnum fyrir svarið. Ég held að sé einmitt mikilvægt að fá hér fram í ræðustól, og líklega kemur það nú eftir, hvernig hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar hyggst halda á þessu máli á nefndarfundi sem búið er óskað eftir að verði haldinn milli umræðna. Það er mikilvægt að málið fái þar efnislega umræðu og verði svarað eitthvað af þeim spurningum sem hér hafa komið fram. Nú hefur í ræðu sinni hér einu stuttu sem stjórnarliðið hefur flutt hér síðan að þessi umræða byrjaði, að þá upplýsti hv. formaður og hinn skeleggi formaður nefndarinnar að haldnir hefur verið 3 fundir í nefndinni. Það er alveg ástæða þá til þess að fara jafnvel aftur yfir þau mál sem þá voru rædd, eða í það minnsta að ræða þau mál og þær spurningar sem hafa bæst við eftir þessa umræðu hér. Hv. þingmaður þekkir vel til heilbrigðiskerfisins og hefur fjallað töluvert mikið það í sínum ræðum, og því er freistandi að spyrja þingmanninn út í hvaða verkefni þingmaðurinn telur að myndu njóta góðs af því að við myndum nýta þessa fjármuni sem þarna virðist vera að gefa eftir, til dæmis innan þess ramma sem þar er að ræða. Við höfum ekki fengið að vita það. Við höfum hins vegar orðið vör við það að flokkar sem öllu jafna hafa hér talað fyrir því að sækja tekjur til atvinnulífsins, sækja tekjur til einstaklinga, hafa ekki haft miklar áhyggjur af því að þarna sé mögulega verið að gefa eftir milljarða eða milljarðatugi sem gæti þá nýst í þau verkefni sem þessir sömu ágætuflokkar eru að tala fyrir að auka skattheimtu af fjármunum. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka enn og aftur hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir. Það er nefnilega rétt að það eru ótal brýn verkefni sem liggja fyrir og hægt er að nýta þessa fjármuni til, og í versta falli erum við að tala 23 milljarða. Það er eitthvað. Það er sannarlega hægt að nýta þá mjög svo víða. Heilbrigðiskerfið sogar alltaf til sín meira og meira fjármagn. Einhvers staðar stendur að við nýtum töluvert lítið miðað við önnur OECD lönd, ef svo má segja. En það er ekki nóg. Það þarf líka að skipuleggja hvernig við ætlum að nota þessa fjármuni.
Ég hef sagt það hér áður að það þarf að ráðast í algjöra uppstokkun á heilbrigðiskerfinu. Það getur ekki verið rétt að við séum að hrúga öllu á einn stað þar sem varla er hægt að komast að vegna umferðaröngþveitis, svo má segja. Það er ákall aukna fjármuni inn í heilsugæsluna og ég þekki aðeins til á Akureyri þar sem til dæmis er varla hægt að fá tíma hjá heimilislækni sem þó á að vera fyrsti viðkomustaður. Aukið var í geðheilbrigðisþjónustu heilsugæslunnar. Það er samt sem áður ennþá 5 mánaða biðtími eftir því að komast til sálfræðings fyrir norðan. Það er ótal verkefni sem bíða og við getum sannarlega nýtt þessa fjármuni í liggur við hvað sem er. Nú veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir ræðu og henni tíðrætt eins og mörgum öðrum ræðumönnum þessa stöðu sem er hér uppi og þær breytingar sem urðu á við losun fjármagnshafta eftir sumarið 2016 og þeirri spurningu af hverju var sveigt að þeirri prýðisáætlun og hefur nú ýmislegt verið kastað á milli en kannski ekki skýr svör, en það má kannski vona það eftir að næsti ræðumaður hefur lokið máli sínu að þá séum við nær því svari. En mig langar að spyrja þingmanninn í ljósi þessari stöðu þessa peninga og þá fjármagnseigendur sem ekki hafa gefið eftir í þessu ferli en eru nú til umræðu eða þeir peningar sem þeir eiga. Af hverju í raun og veru leiðinda spurning, af hverju hvort að þingmaðurinn geti leitt að því líkum hvers vegna var sveigt af leið losun fjármagnshafta síðan áætlun var gerð þarna í júní þetta ár og komið með getgátur eða svaraði á þessari stundu. Nú svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni kærlega fyrir. Af hverju var skipt kúrs? Það er virkilega góð spurning. Það eru ýmsar hugmyndir sem að bærast í kollinum á manni. Getur það verið vegna tíðra stjórnarskipta? Getur það verið að það hafi alltaf verið að búa til nýja og nýja stjórnarsáttmála? Getur það verið að ístöðuleysi hafi einkennt undanfarin 3 ár? Annað sem manni dettur í hug það er hvort að þetta sé bara þannig að embættismenn eða kerfið hafi bara fengið að halda áfram og nú sé svo komið eins og við heyrum svo oft með Landspítala, ég get ekki látið vera að tengja hann inn í þetta, að menn séu komnir svo langt í vitlausuna að þeir geti ekki snúið við. Þetta er svona það sem mér dettur í hug og það væri áhugavert að fá að vita þegar búið er að halda fundi í efnahags- og viðskiptanefnd hver niðurstaðan verður. Af hverju hefur málið endað eins og það virðist vera að enda núna í algjörri ringulreið og jafnvel uppgjöf? Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Það hefur komið fram í máli manna að það geti verið allt að 20 til 25 milljarðar sem að þarna sé verið að ræða að kæmi til kasta ríkisins ef breytt væri kúrs frá því sem nú hefur verið að tala og að því að ég veit að þingmaðurinn er mjög áhugasamur
ásamt þeim sem hér stendur heilbrigðismál og þá ekki síst á sviði geð- og sálfræði og þar líka sem tengt því áfengis- og fíkniefnavandamáli og mörgum öðrum svona vandamálum sem eru á andlega sviðinu. Hvar sæi þingmaðurinn, ef við gefum okkur að þessir peningar renni til ríkissjóðs, hvað telur þingmaðurinn að sé brýnast á þessu sviði? Þá er ég ekki endilega að tala þessu andlegu svið heldur á heilbrigðissviðinu, að við ættum í hvaða bauk á þeim bæja við ættum að stinga í pening, hvað sé brýnast. Við höfum mikið talað forvarnir líka. Við talað forvarnir í heildstæðri mynd frá vöggu til grafar og allt þar fram undir götunum. Hvar í heilbrigðiskerfinu myndum við fyrst setja pening eða myndum við bara dreifa því aftur yfir alla? Anna Kolbrún Árnadóttir, 88. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni kærlega fyrir. Hann nefndi hér upphæð 20–25 milljarðar og maður veltir fyrir sér af hverju verið að gefa þessa fjármuni eins og staðan lítur út núna og það er bara verið að gefa þá sísona. Það sem hægt væri að gera, það væri hægt að stokka upp í heilbrigðiskerfinu. Mér líst ekkert mjög vel á þessa vegferð sem hæstv. Heilbrigðisráðherra er á núna með því að steypa öllu í sama mót. Við erum í dag að sóa mjög svo miklum fjármunum með því að senda fólk út í liðskiptaaðgerðir meðan hægt er að gera þessar aðgerðir hér heima, en það virðist ekki vera rými til þess þar sem að þeir læknar sem að geta tekið það að sér vinna ekki rétt á húsinu. Það er svo einkennilegt að það eru allir ólíkir og það þarf að nálgast fólk með ólíkum hætti og það má þá segja það að það er heldur ekki eðlilegt að öll þjónusta sé færð á einn stað. Þingmaðurinn nefndi hér áðan forvarnir og það finnst mér ótrúlega gott ef við náum öll að hugsa svolítið í forvörnum. En það þýðir líka að hleypa fleiri aðilum að, grasrótarsamtök svokölluð og félagasamtök sem virðast ekki falla inn í box heilbrigðisráðherra og eru þar með jafnvel útilokuð frá því að leggja lið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég hef reynt að fylgjast með þessari umræðu alveg frá því hún hófst klukkan 3 í gær og fram til klukkan 5:30 í morgun. Eins vel og mér er unnt. Það hefur stundum verið dálítið erfitt að halda bara, það skal viðurkenna, þræði. En látum það nú liggja á milli hluta. Ég heyri hins vegar að þeir þingmenn sem að hafa tekið hér til máls, þingmenn hátvirtir úr Miðflokki, hafa kallað eftir frekari upplýsingu, telja að upplýsingar liggi ekki fyrir nægilega skýrar og svo framvegis. Það kemur mér pínulítið á óvart, skal játað. En það er líka ljóst að, og eins og búið er að boða, að þá mun efnahags- og viðskiptanefnd koma saman
að lokinni þessari umræðu og á fund nefndarinnar koma sérfræðingar Seðlabankans þannig að það gefst þá tækifæri ef menn gefa sér tíma til þess að mæta á nefndarfundi að óska þá eftir frekari skýringum og upplýsingum sem menn telja að skorti á í þessu máli. Mér finnst líka rétt að halda því til haga. Vegna þess að það er einhver ruglingur stundum hér að þetta frumvarp var lagt fram hér á þingi 14. desember síðastliðinn af hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Hann óskaði eftir því að fá að mæla fyrir frumvarpinu þegar að unnt væri að senda frumvarpið til efnahags- og viðskiptanefndar sem í framhaldi myndi senda málið til umsagnar og taka málið, frumvarpið, síðan til efnislegrar meðferðar að loknu jólaleyfi. Þetta tókst ekki af ástæðum sem að þingmönnum, háttvirtum, sem hér hafa mest talað, er fullljóst. 22. janúar mælti fjármálaráðherra fyrir frumvarpinu hér í þingsal. Enginn þingmaður sá ástæðu til þess að fara í andsvör við hæstv. ráðherra, óska eftir frekari upplýsingum, beiðni frekari upplýsingar eða að fara í ræðu. Sama dag tóku hv. þingmenn Miðflokksins hins vegar þátt í öðrum umræðum hér í þingsal, meðal annars sérstökum umræðum sem að þeirra í rauninni áttu frumkvæðið að vanda Landspítala Íslands og tóku einnig til máls í óundirbúnum fyrirspurnum til ráðherra sama dag. En þeir sáu enga ástæðu til þess að taka þátt í umræðu frumvarpið sem við ræðum hér eða óska eftir frekari upplýsingum sem þeir töldu að gæti skort miðað við það sem fram kom í greinargerð. Frumvarpið hafði þá legið fyrir hér hjá þingmönnum í rúman mánuð, þannig að nægur var nú tíminn til að kynna sér efnisatriði málsins. En þetta er þetta bara ákvörðun sem að menn taka og þingmenn Miðflokksins voru ekki einu þingmennin sem tóku ekki til máls. Það tók enginn þingmaður til máls í fyrstu umræðu þetta mál. 24. janúar tók efnahags- og viðskiptanefnd málið og sendi það til umsagnar og þar var ákveðið að sá hér stendur yrði framsögumaður. Enginn nefndarmanna kom með óskir, sérstakar óskir það að það ætti að senda einhverjum ákveðnum aðilum málið til umsagnar, lögðu ekki fram neinar óskir það að það ætti að fjalla málið með einhverjum sérstökum ákveðnum fyrirfram ákveðnum hætti. 31. janúar koma sérfræðingar fjármálaráðuneytisins á fund efnahags- og viðskiptanefndar. Þar fara þeir yfir frumvarpið og þeir svara öllum spurningum nefndarmanna og veita þær upplýsingar sem beðið er Fulltrúi Miðflokksins í efnahags- og viðskiptanefnd var ekki á þeim fundi og Miðflokkurinn sendi ekki varamenn í hans stað. Þannig að það liggi fyrir. 19. febrúar
komu fulltrúar Seðlabankans, sérfræðingar Seðlabankans á fund nefndarinnar og svöruðu öllum spurningum og veittu allar þær upplýsingar sem nefndarmenn töldu þeim nauðsynlegar til að taka efnislega afstöðu til málsins. Það skal játað að fulltrúi Miðflokksins í efnahags- og viðskiptanefnd var ekki á þeim fundi og Miðflokkurinn af einhverjum ástæðum taldi ekki ástæðu eða hafði ekki tök á að senda varamann í staðinn. Sama dag, rétt eftir klukkan 18, fá allir nefndarmenn í efnahags- og viðskiptanefnd send drög að nefndaráliti þar sem skýrt kemur fram að ætlunin að afgreiða nefndarálitið klukkan 8:45 2 dögum síðar. Það að segja á fimmtudegi 21. febrúar, sem í rauninni sami dagur og efnahags- og viðskiptanefnd var líka með opinn fund með fulltrúum Seðlabankans vegna skýrslu peningastefnunefndar til Alþingis, lögum samkvæmt. Sem sagt frá klukkan 18 til klukkan 8:45, frá klukkan 18 19. febrúar til 8:45 21. febrúar hefðu allir nefndarmenn drög að nefndarálitinu, vissu að það stæði til á sérstökum fundi fyrir hinn opna fund að taka nefndarálitið til afgreiðslu, taka upp ef að væru ábendingar eða beiðni breytingar og svo framvegis. Aldrei á þessum tíma kom nein beiðni frá neinum nefndarmanni það að gera einhverjar breytingar. Það voru allir sáttir, eða þannig mátti skilja það. Og það kom aldrei engin beiðni það að eitthvað væri óljóst og þess vegna þyrfti að afla frekari upplýsingar. Svona var nú staðið að verki og það rétt að halda þessu til haga. Öll nefndin, það að segja nefndin, allir nefndarmenn sem voru mættir korter í 9, fimmtudaginn 21. febrúar, studdu nefndarálitið. Það skal tekið fram að fulltrúi Miðflokksins í efnahags- og viðskiptanefnd sat ekki þann fund og varamaður Miðflokksins var heldur ekki á þeim fundi. En 15 mínútum síðar hófst hins vegar opinn fundur efnahags- og viðskiptanefndar með fulltrúum Seðlabankans skýrslu peningastefnunefndar til Alþingis og þar sat fulltrúi Miðflokksins. Þetta nú bara til að halda svona einhverju til haga og einnig að menn velti því fyrir sér, fyrst að færi gefst hér á eftir á lokinni þessari umræðu, að gera þá enn eina tilraun til þess að afla þeirra upplýsingar sem menn biðja eða telja að séu nauðsynlegar og liggja ekki fyrir, og ég átta mig ekki á hverjar eru. Þá gefst kostur á því leið og þessari umræðu lýkur, vegna sem mér sýnist hún ekki skila mjög miklu. Minnst þá kosti ekki það sem af er. Aðeins rétt að segja að eigendur þeirra aflandskróna sem enn eru fastir í aflandskrónumenginu svokallaða eru annars vegar aðilar sem hafa átt krónur frá því áður en fjármagnshöftin voru sett og hins vegar aðilar sem keyptu kröfur og krónur og aðrar fjármálaafurðir eftir innleiðingu haftanna. Ég vona öllu sé þetta ljóst. Megnið af þeim skuldabréfum sem kom á gjalddaga 27. febrúar
eru í eigu aðila sem komu inn á markaðinn löngu fyrir fjármagnshöftin. Ekki að ræða vogunarsjóði, heldur hefðbundna skuldabréfasjóði sem samkvæmt eigin innri reglum og fjárfestingarstefnu er óheimilt að eiga reiðufé nema í skamman tíma. Þeim ber að eiga skuldabréf og einungis skuldabréf en hafa skamman tíma til þess að endurfjárfesta vegna vaxta, afborgana, endurgreiðslna í nýjum skuldabréfum og svo framvegis. Verði frekari töf á afgreiðslu frumvarpsins er líklegt að viðkomandi aðilar verði knúnir til að leita leiða til að selja krónustöður sínar á aflandsmarkaði utan lögsögu íslenskra stjórnvalda til annars konar fjárfesta með skammtímasjónarmið í huga sem myndu leita útgöngu í gegnum gjaldeyrismarkað við fyrsta tækifæri. Ég vona að hv. þingmenn geri sér grein fyrir þessu. Það verður því miður en þetta gerðist því hér er að ræða tegund fjárfesta sem er eftirsóknarvert að fjárfesti í innlendum skuldabréfum. Þetta eru fjárfestar sem horfa til lengri tíma og þeir hafa sýnt að þeir eru ekki líklegir til að kaupa eða selja krónueignir eftir því sem vindar blása á markaði með tilheyrandi þrýstingi á fjármagnsjöfnuð og gengi íslensku krónunnar. Það hefur verið unnið markvisst að því á undanförnum árum að breikka fjárfestingargrunninn í íslenskum ríkisskuldabréfum. Innlendur markaður er lítill, fjárfestingargrunnurinn er einsleitur, fyrst og fremst lífeyrissjóðir, verðbréfasjóðir og innlendir bankar. Í dag eru aðeins 10% ríkisskuldabréfa í krónum í eigu alþjóðlegra fjárfesta. Samsvarandi hlutfall á öðrum Norðurlöndum sem eru með sjálfstæða mynt er 35 til 50%. Fjölbreytni í fjárfestingahópi eykur stöðugleika og bætir aðgang ríkissjóðs að fjármagni til lengri tíma og stuðlar að lægri fjármögnunarkostnaði. Breiður fjárfestingahópur er því einn af hornsteinum í lánastýringu þróaðra þjóða. Og því miður er það þannig að hér er unnið gegn því að svo megi verða hér á Íslandi. Því miður. Og ég satt að segja átti von á ýmsu en ég átti ekki von á þessu. Ég átti ekki von á því að þingmenn Miðflokksins gengju fram með þeim hætti að þeir vildu ekki búa til það umhverfi að hér yrði heilbrigt umhverfi sem gerur okkur kleift ríkinu, ríkissjóði fyrir okkar hönd að stunda hér lánastýringu eins og viðgengst í öðrum löndum sem við berum okkur saman við. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins háttvirts og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í síðara svari. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Þá loksins að hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar fékkst til að halda hér ræðu málið, fengum við að hlýða á einkar sérkennilega ræðu sem að snerist framan af einkum það að menn annaðhvort töluðu allt of mikið málið eða hefðu talað allt of lítið málið.
ekki þá á þeim vettvangi þar sem hv. þingmaður vildi ræða það. Ég hef áður rætt það við hv. þingmann og hann þekkir það vel að ég missti af nefndarfundum þar sem þetta var rætt vegna veikinda eins og kom meira að segja fram í fjölmiðlum. En ég ætla ekki að eyða tíma í að rekja þá sögu dagsetninga sem hv. þingmaður fór yfir. Það verður hins vegar kannski tækifæri til þess í ræðu hér á eftir því að það er áhugaverð saga í sjálfu sér. Ég þarf ekki að heyra matreiðslur embættismanna eða markaðsmanna á því hvers vegna þeir vilji fá þetta mál samþykkt. Ég hef hlustað á slíkar ræður frá því að stjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks byrjaði að reyna að leysa úr haftamálum árið 2013 og menn fundu því alltaf, allt til foráttu, að eitthvað yrði gert sem að félli einhverjum á markaði ekki í geð og væri til þess fallið að svekkja fjárfesta. Þetta er umræða sem hefur reyndar átt sér stað miklu lengur í íslenskum stjórnmálum, að minnsta kosti frá því að átökin Icesave byrjuðu. Ég þarf ekki að hlusta á þetta eina ferðin enn. Ég var að vonast til þess að hv. þingmaður myndi hér færa okkur einhverjar pólitískar skýringar sem engar hafa verið á því hvers vegna stjórnvöld vilja hverfa frá því plani sem lagt var upp með 2015, hafa í raun verið að snúa því upp í andhverfu sína með því að verðlauna sérstaklega þá sem hafa ekki verið tilbúnir að leggja sitt af mörkum til efnahagslegrar uppbyggingar og ætla nú að hnýta á það endahnútinn með allsherjar afléttingu hafta af eftirlegu kindunum sem að svo voru kallaða þegar áforminu voru kynnt í upphafi. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari. Herra forseti. Ég hef hér í þessum ræðustól af öðru tilefni hælt hv. þingmanni sérstaklega fyrir það sem hann áorkaði sem forsætisráðherra á sínum tíma. Ég hins vegar skil ekki, og hv. þingmaður verður bara að umbera það, að ég skil ekki hvernig hv. þingmaður getur komist hjá því að sjá það að við erum núna að taka eitt af lokaskrefunum sem voru markmið hæstv. þingmanns sem forsætisráðherra að losa okkur úr fjármagnshöftunum og við erum að gera það og ég segi bara, það á bara enginn í þessum þingsal að vera glaðari en í staðinn hefur hv. þingmaður allt á hornum sér og spyr það af hverju hafi orðið pólitískar breytingar. Bíddu, það er auðvitað þannig að rökin fyrir fjármagnshöftunum sem voru fordæmalausar efnahagslegar aðstæður sem að fáar þjóðir hafa kynnst, það voru forsendur og réttlætingin fyrir fjármagnshöftunum á sínum tíma. Ef að einhver í þessum þingsal ætlar að færa rök fyrir því eða láta sér detta því í hug að þær forsendur séu ekki úr gildi fallnar eftir 7 eða 8 ára samfelldan hagvöxt þegar við horfum á það að ytri staða þjóðarbúsins hefur aldrei í sögunni, hv. þingmaður, verið hagstæðari. Af hverju þingmaðurinn skilur ekki að þær forsendur sem lágu að baki fjármagnshöftunum eru fallar úr gildi og réttlætingin okkar að halda hér fjármagni inni sem að við eigum ekki, sko. Við eigum ekki fjármagnið. Við eigum ekki þessa fjármuni. Það er engin réttlæting lengur fyrir því. Forseti brýnir fyrir þingmönnum hv. að virða tímamörk, en nú veitir andsvar síðar að sinni. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, við í merkingunni ríkið væntanlega áttum heldur ekki fjármagnið þegar að höftin voru sett á. Og það er rétt að þau voru sett á
með vísan til þess að aðstæður væru einstakar. Það væri ákveðið efnahagslegt neyðarástand sem kallaði á óhefðbundnar aðgerðir. En þess vegna var það látið fylgja sögunni að allar aðgerðir sem kynntar voru þyrftu að haldast í hendur, eitt þyrfti yfir alla að ganga. Það væri ekki hægt að ganga þannig frá málum að ætlast væri til þess að einhver hluti þeirra sem þarna voru undir tækju á sig byrðar en aðrir gætu hagnast á því að neita þátttöku og bíða, fleyta rjómann ofan af árangrinum sem að við vorum alltaf sannfærð að næðist, vel að merkja, þó hann hafi jafnvel orðið enn meiri en við vonuðum. Við vorum alltaf sannfærð að árangurinn næðist, en akkúrat þess vegna þurfti það að vera tryggt frá upphafi að eitt yrði látið yfir alla ganga og þeir sem ekki vildu vera með, þeir þurftu að taka afleiðingunum af því. Nú er vikið frá þeirri grundvallarstefnu. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari síðar sinni. Herra forseti. Áætlun sem stjórnvöld settu fram og var hrundið í framkvæmd byggði fyrst og fremst á því að tryggja efnahagslegan stöðugleika, hv. þingmaður, og að greiðslujöfnur þjóðarbúsins væri sjálfbær. Ákveðið var hins vegar að hafa varfærnissjónarmið að leiðarljósi svo ekki skapaðist fjármagnsflótti frá innlendum aðilum þegar að takmörkunum yrði aflétt af erlendum fjárfestingum innlendra aðila. Grundvöllurinn að öðrum aðgerðum, til að mynda stöðugleikaskattinu sem hv. þingmaður á nú að kannast ágætlega við og samningum við kröfuhafa föllnu fjármálafyrirtækjanna byggði á þessari forsendu. Greining á þörf þjóðarbúsins fyrir gjaldeyrisforða var lögð til grundvallar að þessari vinnu og einnig við að ákveða gengi sem ákveðar í útboðum erlends gjaldeyris á aflandskrónumarkaði. Nú eru bara töluvert aðrar aðstæður sem betur fer vegna þess að þetta tókst allt saman, hv. þingmaður. Þetta tókst allt og þess vegna erum við í stöðu til þess að tryggja hér eðlilegar fjármagnshreyfingar milli Íslands og annarra landa. En áréttar forseti að hv. þingmenn virði tímamörk og næstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég verð nú að viðurkenna það að ræða hv. þingmanns og formanns efnahags- og viðskiptanefndar kom mér eilítið á óvart. Ég hefði svona leyft mér að gera ráð fyrir því og minnst vonast eftir að það yrði varpað ljósi á eitthvað af þeim fjölmörgu spurningum sem hér hefur verið varpað fram. Ég átti eiginlega ekki von á því að það yrði endursagt upp úr fundargerðum hv. efnahags- og viðskiptanefndar og þaðan að síður með þeim fjölda desibela sem að mér þótti mega svona merkja hér í hans framsögu. En að þessu slepptu vil ég leyfa mér að segja það að það er hér grundvallarplagg sem að ég hef lagt mikið upp úr í þessari umræðu sem að er áætlun ríkisstjórnar Íslands og Seðlabanka Íslands frá árinu 2015 þar sem að lagður er grundvöllur að þeim aðgerðum sem að almennt eru taldar hafa heppnast vel og ekki síst hefur hv. þingmaður haft það mörg og góð orð. En það er rauður þráður í þeirri samantekt sem þar er að finna eða í þeirri áætlun sem þar er að finna það hvernig unnið verði úr þessu efnahagslega hruni að varðandi þessar svokölluðu aflandskrónueignir verði farin uppboðsleið. Og það er auðvitað stór spurning í málinu hvers vegna núna er horfið frá því. Og þessu tengt er sú spurning hvaða fjárhæðum verður ríkissjóður hugsanlega af vegna þessara stefnubreytingar, vegna þessara ákvörðunar það að hverfa frá þessari leið. Og í leiðinni, ef við erum að leggja hérna kannski í púkkið fyrir
svona frekari gagnasöfnun og upplýsingasöfnun á vettvangi hv. efnahags- og viðskiptanefndar, þá var þetta mjög áhugavert að vita hvaða fjárhæðum uppboðsleiðin hefur skilað frá því að hún var tekin upp, en hún er að nokkru leyti rakin í greinargerð með frumvarpinu. Hvernig staðið var að framkvæmd hennar? Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari. Herra forseti, ég geri ráð fyrir því að fulltrúi Miðflokksins spurji þeirra spurninga sem að hv. þingmaður varpaði hér fram á fundi efnahags- og viðskiptanefndar hér á eftir. Ég hélt nú að vísu að, og mér fannst einhvern veginn eins og flestir þingmenn sem hafðu tekið hér til máls áttuðu sig ekki á því af hverju 27. febrúar skipti svona miklu máli. Ég var að reyna að skýra það út hér í ræðu áðan. Ég held að það hafi verið nýtt fyrir suma þingmenn, minnsta kosti þá sem tóku þátt hér í umræðunni á þess að lesa einu sinni greinargerð frumvarpsins. En látum það nú liggja á milli hluta. Afnámsferlið hefur gengið hnökralaust fyrir sig. Og eins og ég sagði hér áðan, staða efnahagsmála hefur líklegast aldrei verið betri heldur en núna þó hún sé viðkvæm. Og það eru rauð merki hér á lofti. Ekki á gjaldeyrismarkaði heldur hér innanlands í efnahagsmálum. Greiðslujöfnuðurinn er orðinn sjálfbær. Erlend staða þjóðarbúsins er sterkari en nokkru sinni fyrr. Skuldir ríkissjóðs hafa lækkað úr 90–30% af landsframleiðslu. Gjaldeyrisforði Seðlabankans er 26% af landsframleiðslu. Og verulegur hluta fjármagnaður hér innanlands. Eftirstöðvar aflandskrónu eru 3,1% af landsframleiðslu. Þetta er árangurinn. Með öðrum orðum, það eru grundvallarforsendur sem lágu að baki því að halda aflandskrónu eigendum inni í höftum eru ekki lengur fyrir hendi. Þær eru ekki lengur fyrir hendi. Og þess vegna erum við að stíga eitt af lokaskrefum í afnámi hafta með þessu frumvarpi. Og ég vona hv. þingmenn Miðflokksins verði bara að samferða okkur hinn í því verkefni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ekki lengur fyrir hendi. Málið bara snýst ekkert um það. Málið snýst um það með hvaða hætti málinu verður lokið núna á þessum lokastigum. Það er heldur engin ágreiningur hér það markmið að komast út úr fjármagnshöftum. Það er bara spurning það með hvaða hætti að framkvæmdinni staðið. Hér var mjög vandað til verka fenginn sérfræðingur á heimsvísu til að útbúa hér sérstaka tegund uppboðs og Seðlabankanum falin framkvæmdin. Af hverju er horfið frá þessu? Þetta eru bara einfaldar spurningar, herra forseti. Það eru bara einfaldar spurningar hvaða fjárhæðir eru það sem að ríkissjóður verður hugsanlega af. Og þetta eru einfaldar spurningar. Hvar er matið á áhrifum á gengi krónunnar? Hvar er matið á áhrifum á vísitöluna? Hvar er matið á áhrifum á grundvallarforsendur fjármálaáætlunar? Þetta eru einfaldar spurningar en við hljótum að vilja taka hér upplýstar ákvarðanir í málum, stórum sem smáum, og þetta mál er eitt af stóru málunum. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari, hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, það kallar eftir hvar er matið? Hér er frumvarpið og hér er greinargerðin og athugasemdin. 6.3 áhrif Seðlabankann og gjaldeyrismarkað. Er hér. Áhrif á ríkissjóð. Býtu. Af hverju kallaði hv. þingmaður ekki eftir þeim upplýsingum og bent á það til dæmis í upphafi umræðunnar 22. janúar? Eða fulltrúi Miðflokksins í hv. efnahags- og viðskiptanefnd? Af hverju benda menn á þetta
núna. Verið bara róleg. Verið bara róleg. Þegar að okkur tekst að klára þessa umræðu, vonandi með sóma, þá verður fundur í efnahags- og viðskiptanefnd. Þá geta þeir þingmenn sem þar sitja óska eftir frekari upplýsingu, telji menn þær ekki þegar liggja fyrir, og það getur gerst bara hér næsta klukkutíma. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni til að koma hér til umræðunnar og gjarnan hefði ég viljað fá hann fyrr hér inn. En það eru tvö atriði sem mig langar að koma inn á og byrja á því snýr að þeirri afstöðu hans sem hefur komið hér fram, að nú séu ekki uppi sú staða að aðgerðirnar, planið, svona aftari endinn af planinu sem lagt var af stað með 2015, það er ekki aðstæður uppi í dag sem réttlæta það. Staðan sú að í lok árs 2016, fyrir rétt rúmum 2 árum síðan, kom eftirlitsstofnun EFTA, ESA, með álit í tengslum við 2 mál sem til stofnunarinnar hefur verið vísað, þar sem segir með leyfi forseta: Eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur lokið athugun á 2 málum vegna kvartana varðandi íslenska löggjöf eign- og aflandskrónum. Lögin sem kvartanirnar snúa að eru liður í aðgerðum íslenskra stjórnvalda til að losa fjármagnshöft. ESA telur lögin verið í samræmi við EES-samninginn. Þetta fyrir 2 árum síðan. Vissulega hefur ástandið batnað þó að nú séu blikur á lofti frá þessum tíma, en það er ekki svo grundvallarbreyting sem hefur orðið á þessum 2 árum sem segir að menn kasti frá sér þeirri stöðu sem römmuð var inn í 2015 og var partur af heildarplaninu. Það er algjörlega fráleitt, því að það er auðvitað þannig að þegar ESA gefur út þetta álit og kemst að þessari niðurstöðu, þá er öllum ljóst að úrvinnsla málsins mun taka nokkuð tíma. Það er ekki verið að horfa út frá punktstöðu þarna í lok árs 2016. Þannig að ég þekki ekki nokkurn mann sem myndi telja að mál hefði þróast með þeim hætti á þessum 2 árum, með tilliti til þess að ESA hlýtur að vera að horfa til þess að úrlausnin taki tíma, að slík gjörbreyting sé orðin á aðstæðum að staða okkar sé orðin engin. Og í þessu samhengi langar mig að spyrja hv. þingmann hvort að afstaða hans mótist af því að hann telji að við myndum tapa málinu fyrir rétti yrði að okkur sótt á þeim forsendum. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari. Herra forseti, nei, afstaða mín mótast ekki af einhvers konar hræðslu við það að við gætum hugsanlega að tapa einhverju máli. Afstaða mín mótast af þeirri sannfæringu að það þjónar hagsmunum íslensku þjóðarinnar best að taka þetta skref sem að við erum búin að vera að vinna okkur inn öll þessi ár. Og ég bara skil ekki af hverju það er svona erfitt fyrir suma þingmenn, háttvirta vini mína í Miðflokknum, að gleðjast. En háttvirtur þingmaður Bergþór Ólason spurði mig, hvað hefur breyst frá því að ESA felldi sinn úrskurð 2016? Að vísu ESA gekk út frá því að íslensk stjórnvöld væri af heilindum að vinna að því að fjármagnshöft yrðu afnumin að fullu, eins og íslensk stjórnvöld hafa alltaf lofað að yrði gert, enda í samræmi við allar þær skuldbindingar sem við höfum undirgengist, ekki bara í EES-samstarfinu, heldur gagnvart Alþjóðabankanum, Alþjóðagjaldeyrissjóðnum, OECD og svo framvegis. Við erum á þeirri leið að uppfylla þessar alþjóðlegu skuldbindingar okkar. Það er rétt að gera það og ég vona innilega að hv. þingmenn Miðflokksins taki þátt í þessari aðgerð.
en ekki að reyna að gera hana tortryggilega vegna þess að hún ekki tortryggileg, vegna þess að hún það skynsamlegasta og það besta sem að við getum gert hér fyrir íslenskan almenning og íslenskan efnahag. Þetta svona einfalt. Og hvað hefur breyst frá 2016? ESA? Já, aflandsstaflinn hefur til dæmis minnkað háttvirtur forseti 112 til 120 milljarða. Það töluvert, það bara 84 eftir. Og við erum að reyna að klára þetta og koma á heilbrigðu umhverfi hér í samskiptum við erlenda fjárfesta og umhverfi fyrir íslenska fjárfesta erlendis. En brýnir forseti fyrir þingmönnum háttvirtum að virða tímamörk og reyna ekki á þolinmæði forseta sem ekki mikil. En nú veitir andsvar öðru sinni háttvirtur 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, þakka háttvirtum þingmanni fyrir andsvarið. Það eru einmitt þessar pólitísku ákvarðanir sem eru undirliggjandi sem að okkur hefur þótt vanta verulega á að fá útskýringar á og svör við í þeirri umræðu sem við farið fram hér í dag og í gær. Það eins og háttvirtur þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson kom inn á hér áðan, þá það miklu frekar pólitísku atriðin heldur en útskýringar embættismanna sem við teljum okkur vera í lausu lofti með. Og það þannig að það ákvörðun að láta afléttingarferlið ekki ganga til enda, það pólitísk ákvörðun. Og staðreyndin auðvitað sú, þegar EFTA fellir sinn úrskurð, þá ein af lykilforsendunum þar að jafnræðis sé gætt til gagnvart jafnsettum krónueigendum. Og það auðvitað niðurstaðan núna sú að þeir krónueigendur sem mest skirtust á móti voru okkur erfiðastir þegar staðan var snúnust, þeir að fá haganlegustu meðhöndlunina. Og það auðvitað pólitísk ákvörðun, það ekki ákvörðun sem tekin upp í Seðlabanka. Þá svarar andsvari síðar að sinni háttvirtur 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég ætla að reyna að ganga ekki á þoli með hæstvirts forseta. Ég biðst afsökunar að ítreka að fara fram úr tíma. En ég bara leiðrétta sjálfa mig því ég sagði hvað hefði breyst frá 2016. Þá það auðvitað þannig að aflandskrónustaflinn hefur minnkað 312 milljarða. Ég hygg að ég hafi sagt 112, 300 og 19 milljarða. 319 milljarða voru áætlaðir. Fyrirgefið. En sko, við erum auðvitað að gera kröfur til annarra landa. Við gerum kröfur til viðskiptalanda okkar að fjármagn hér hafi greiðan aðgang að fjárfestingum í fyrirtækjum, í hlutabréfum, í skuldabréfum í öðrum löndum og að menn geti innleyst þá fjármuni án erfiðleika og flutt á aftur heim. Það pólitísk ákvörðun, það rétt, háttvirtur þingmaður, þegar við segjum við viljum bara koma fram við aðrar þjóðir eins og við viljum að þær komi fram við okkur. Andsvörum lokið. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég hef sjaldan séð nokkurn mann jafn önugan yfir því að flytja góð tíðindi. Ef að háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason trúir því raunverulega að hann sé boðberi góðra tíðinda hér. Hann allavega mættur með klapplið með sér sem að hefur staðið fyrir sínu. En að því litla marki sem að hann hefur útskýrt hvaða pólitík búi hér að baki, þá finnst mér að vera fullkomin samhljómur með því sem að háttvirtur formaður efnahags- og viðskiptanefndar segir og svo háttvirtur þingmaður Þorsteinn Víglundsson, sem málflutningur sem að við könnumst við frá hverju stigi þeirra miklu átaka sem að íslensk stjórnvöld hafa þurft að standa í til að verja grundvallarhagsmuni þjóðarinnar. Menn hafa iðulega fengið að heyra þetta, það væri ekki hægt að ganga á hlut útlendinga með þeim hætti sem talað væri Við þyrftum að halda landinu opnu, gætum ekki sett höft vegna þess að við þyrftum að
greiða fyrir frjálsum viðskiptum og þá myndu fjárfestarnir streyma til landsins. Alltaf sama sagan. En nú segir hv. þingmaður líka, rétt eins og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, grundvallarforsendurnar eru ekki lengur fyrir hendi. Forsendurnar fyrir því að ráðast í slíkar aðgerðir. Það er áhugavert að heyra þetta. Ég hef nú reynt að rakið það í allmörgum ræðum hér hvers vegna þessi rök ekki við. En ég hef líka nefnt það að þessi rök heyrðust einmitt mjög oft þegar verið var að undirbúa og svo eftir að aðgerðirnar voru kynntar 2015. Því að strax frá því að ný ríkisstjórn tók við árið 2013 hófust umfangsmiklar efnahagslegar aðgerðir og þær fóru fljótt að skila sér. Svoleiðis að þegar að fulltrúar íslenskra stjórnvalda hittu fyrir fulltrúa vogunarsjóðanna og kynntu þeim hvað stæði til, hvaða afarkostum í raun þeir stæðu frammi fyrir, þá drógu þessir menn upp úr fórum sínum blöð og sögðu: sjáið bara hér, það stendur í þessari skýrslu að forsendurnar sem þið ætlið að byggja þessa ákvörðun á séu ekki lengur til staðar. Og hvaðan voru þessi blöð? Frá sama Seðlabanka Íslands og hv. þingmaður Óli Björn Kárason vitnar sem mest í núna því til stuðnings að forsendur sé ekki lengur til staðar til að verja þann rétt sem að Ísland tilkynnti árið 2015 að það myndi verja. Forsendurnar eru ekki lengur til staðar að mati formanns efnahags- og viðskiptanefndar, ekki frekar en forsendurnar voru til staðar 2015 að mati fulltrúa vogunarsjóðanna. Það er grundvallaratriði í þessu og það verður ekki framhjá því litið að þegar aðgerðirnar voru kynntar þá voru menn meðvitaðir að þær myndu skila árangri og staðan yrði fljótt mun betri. Og þess vegna þurfti endanleikinn, sem ég hef rætt nokkrum sinnum að liggja fyrir. Svoleiðis að menn gætu ekki beðið þess að fleyta rjómann af árangrinum á meðan aðrir bæru kostnaðinn. Hvers konar land viljum við vera, segir hv. þingmaður, rétt eins og þegar að á fyrri stigum verið var að verjast ásókn og ólögmætum kröfum að utan. Ja, við viljum væntanlega vera land sem að stendur á rétti sínum og land sem að mark er takandi á. Nú eru liðin meira en 20 ár frá því að fjármálakrísan mikla í Asíu reið yfir. Þar, til að mynda í Suður-Kóreu, eru þeir sem að ekki féllust á að taka þátt í lausnum stjórnvalda en fastir inni. Og ég veit ekki til þess að þar séu þingmenn að reyna að smeygja í gegn frumvörpum til að losa viðkomandi aðila út. Nei, þeir vissu hvað biði þeirra ef þeir tæki ekki þátt í þeim aðgerðum sem að menn töldu nauðsynlegar. Og ég veit ekki betur en að Suður-Kóreu vegni bara alveg ágætlega, efnahagslega, og menn vilji gjarnan eiga viðskipti við það land sem að þá hefur sýnt að það meinti það sem það tilkynnti árið 1998. En hér segir hins vegar hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar að forsendur sé ekki lengur til staðar til þess að fylgja því plani sem að lagt var upp með. Og þegar hann er spurður hvað hefur breyst frá 2016 þegar Seðlabankinn kynnti sín áform, þá er því svarað sem meginsvari að aflandskrónustabbinn sé minni en þá. Með öðrum orðum, nákvæmlega það sem ég er búinn að vera að tala það er viðurkennt að formann efnahags- og viðskiptanefndar, já, af því að það eru svo margir farnir út, þá geta eftirlegu kindurnar fengið betri samning. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ræða hv. formanns efnahags- og viðskiptanefndar hér áðan var fyrir marga hluti allsérstök. Ég stóð í það minnsta þeirri meiningu að mögulega gæti nú ræðan liðka hér eitthvað fyrir umræðunum og svara einhverjum spurningum sem að lagðar voru fram af þingmönnum sem að ekki hafa fengið tækifæri til þess að ræða þetta við formann nefndarinnar áður.
Mig langar hins vegar að velta því upp hér hv. þingmann hvort það sé rétt eftir tekið hjá mér að hvergi í ræðu hv. formanns nefndarinnar hafi hann þrætt fyrir það eða reynt að neita því að ef farið hefði verið eftir þeirri leið sem lagt var af stað með 2015 að þá væri það að fá mun betri útkomu í dag. Þá væri að fá hærra verð, meiri fjármuni heldur en með þessu útspili Seðlabankans og formanns nefndarinnar sem virðist vera komin í eina sæng. Þess vegna spyr ég hvort það sé rétt tekið að þingmaðurinn, hv. formaður nefndarinnar, hafi alls ekki þrætt fyrir það að það hefði verið ekki hægt að gera miklu betur. Síðan langar mig að velta upp að því hv. þingmaður Óli Björn Kárason sagði hér í ræðu að það væri best að gera þetta svona. Sagði það, að þetta er besta leiðin. Án þess að rökstyðja með nokkrum hætti að þetta væri besta leiðin. Getur hv. þingmaður svarað því hvers vegna að þetta geti mögulega besta leiðin þegar á sama tíma er vitað að önnur leið hefði skilað meiri fjármunum til ríkissjóðs. Síðan ég kemur nú að því í seinna andsvari. Svarar andsvari, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég varð ekki var við að hv. þingmaður frekar en aðrir reyndu að halda því fram að ef menn hefðu fylgt planinu þá hefði það ekki skilað betri niðurstöðu. Enda er í raun ómögulegt að halda því fram og fyrir vikið ómögulegt að halda því fram að menn séu hér að fara bestu leiðina. Enda ef sú væri raunin, ef að menn tryðu því raunverulega, þeir sem er að reyna að koma þessu frumvarpi hér í gegn, að þetta væri besta leiðin, ætlir væri þá ekki aðeins stoltari af málinu? Ætlir hefði þá ekki treystir kannski nokkrar ræður til þess að útskýra fyrir okkur hinum hvers vegna þetta er besta leiðin? Ætlir hefði ekki jafnvel reynt að gera bara dálítið úr þessu máli, fremur en, eins og hv. þingmaður formaður efnahags- og viðskiptanefndar kom reyndar aðeins inn á þess að útskýra, fremur en að reyna að ítreka að beinlínis laumaði hérna í gegn. Fyrst að koma með þá síðustu stundu á síðasta þingdegi og reyna að koma inn á dagskrá það sem ekki hafði verið gert ráð fyrir því. Og svo að smeygja málinu hér í gegn á nánast sama tíma og búið var að setja þingið hér allt í uppnám með ólöglegum aðgerðum gagnvart ákveðnum hópi þingmanna, að þá skýst fjármálaráðherra hér inn í salinn og talar hratt í rúmar 6 mínútur og það telst afgreiðsla fyrstu umræðu þessa máls. Ef að menn teldu raunverulega þetta væri besta leiðin og svona góð tíðindi eins og annars tiltölulega önugur formaður efnahags- og viðskiptanefndar hélt fram hér áðan, hefði þá ekki ríkisstjórnin kynnt þetta sem eitt af sínum stóru málum, var að losa hér höft? Nei, það var ekki talið tilefni til þess. Frekar að leita tækifæra þegar sem fæstir væru að fylgjast með til þess að smeygja málinu í gegn. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka fyrir þessi svör. Það er alveg augljóst að sá málatilbúnaður sem að formaður efnahags- og viðskiptanefndar hafði hér uppi snerist ekki þetta spurningar okkar eða áhyggjur, heldur snerist eingöngu réttlæta fyrir nefndarformanninum sjálfum að það þyrfti að klára þetta með þessum hætti sem að lagt upp með í nefndarálitinu og væntanlega þá af Seðlabankanum og þeim ber þetta mál fram. Það er annað sem að ekki hefur verið útskýrt nánar en kom fram hjá háttvirtum formanni efnahags- og viðskiptanefndar, og það er það að ekki lengur séu aðstæður fyrir hendi til að halda áfram með það plan sem lagt var af stað 2015. Hver túlkar það? Hver er það sem að ákveður að þær aðstæður sé ekki fyrir hendi? Hv. þingmaður réttilega nefndi hér dæmi reyndar frá Asíu eða frá Suður-Kóreu, þar sem menn hafa verið áratugum eða mörg ár lokaðir inni með ákveðnar eignir.
Er til einhverjar reglur sem hv. þingmaður veit um? Er til einhver viðmið sem að gilda? Er það ekki bara mat okkar hvenær aðstæður eru fyrir hendi hægt sig að þá að aflétta þessum heftum algjörlega og með þá hvaða aðferð það gert? Í það minnsta hefur hv. þingmaður Olbjörn Kárason ekki reynt að útskýra fyrir okkur hérna hvernig mat fengið fram, með hvaða rökum og hver það sem hefur haft þá skoðun fyrir þetta kannski nefndarformanninn sjálfan að nú sé staðan sú að við getum ekki rétt lengur að halda áfram með plani sem lagt var af stað með 2015. En aðeins til að bera blaka hv. formanni nefndarinnar þá vitanlega svolítið síðan að menn fóru að beygja af brautinni, fóru að gefa eftir og nú ætlar formaðurinn fullkomlega að klára það mál algjörlega hér með þessu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Varðandi þessa spurningu hver eigi að segja til hvenær aðstæður sé ekki lengur fyrir hendi, liggur beinast við að líta til samanburðar sem hv. þingmaður Bergþór Ólason nefndi hér áðan. Berum stöðuna saman við sumarið 2016. Þá var mun bjartara framundan í efnahagslífinu en nú Útlitið hvað varðaði gjaldeyrisöflun, til dæmis vegna ferðaþjónustu, töluvert bjartara en nú og gengi krónunnar reyndar á svipuðum slóðum og það einmitt núna. Þá var það mat Seðlabankans að lægsta verðið sem væri hægt að bjóða þessum aflandskrónueigendum, þeim sem myndu spila með, lægsta verðið væri 190 krónur. Svoleiðis að þegar aðstæður voru í raun jafnvel betri en núna og væntingarnar betri, þá voru aðstæður þannig að Seðlabankinn taldi ekki forsvaranlegt að bjóða lægra verð en 190 krónur, enda kynnti bankinn þá að þetta væri í samræmi við það sem lagt var upp með árið 2015. Þá voru menn enn að huga því að fylgja því sem lagt var upp með þá. En það svo sem hægt að svara þessari spurningu hvenær aðstæður eru fyrir hendi á ýmsan hátt. En ég ætla að bæta við allavega einu öðru svari, því að við höfum heyrt það hér á formanni hv. efnahags- og viðskiptanefndar að hann vitnar mikið í mat kerfisins, hvers konar markaðsmat og mat kerfisins. Og ég get alveg upplýst það hér að árið 2015 var mat kerfisins það að aðstæður væri ekki fyrir hendi til að ráðast í þær aðgerðir sem við ráðumst í. Ég enda nokkuð viss að mat kerfisins hefði alltaf verið það að aðstæður væri ekki fyrir hendi til að ráðast í þær aðgerðir sem svo skiluðu þeim árangri sem menn þekkja. Andsvörum lokið og til máls tekur. Forseti varð ekki var við að hv. þingmaður bæði andsvar. En til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, hv. þingmaður Óli Björn Kárason og formaður efnahags- og viðskiptanefndar flutti hér athyglisverða ræðu. Ég vil þó byrja á því að þakka honum fyrir eitt sem var jákvætt við þessa ræðu og það var það að hún var þrungin af guðfræðilegri hugsun sem lofsvert. Hv. þingmaður talaði að vera glaðir og þar vitnar hann væntanlega til Filippíabréfsins, 4. kafla og 4. vers og síðan segir hann að við erum að koma fram við aðrar þjóðir eins og við viljum að þær komi fram við okkur. Þannig að þetta hljómar allt afskaplega vel og ég bara þakka hv. þingmanni fyrir þetta. En hins vegar skil ég ekki alveg hans málflutning þegar kemur að hugtakanotkun. Hann talar sjálfbæran greiðslujöfnuð og vilja afstöðu fjárfesta. Ég held að sé nauðsynlegt að hann skýri merkingu þessara hugtaka og hvaða hagsmunir eru bundnir
við þessi hugtök? Er þetta varanlegt ástand? Viljaafstaða fjárfesta hljómar svona sem getgátur. Þannig að ég vænti þess að hv. þingmaður skýri þetta nú nánar. En ég ætla að víkja hér aðeins, herra forseti, að vormánuðum 2016 þegar að aflandskrónueigendum voru settir afarkostir með lögum og lögin snerust að bræða, ef að svo má orði komast, hina svokölluðu aflandskrónuhengju sem þá var 319 milljarðar króna. Þannig að hægt að ráðast í frekari losun á þeim fjármagnshöftum sem Íslendingar höfðu þá búið við nokkra ára skeið. Málið var lokahnykkur í því haftalosunarferli sem staðið hafði yfir nokkuð skeið og söfnun á gjaldeyrisforða, greiningu á greiðslujafnvægi íslenska hagkerfisins og samningum við kröfuhafa föllnu bankanna. Aðferðafræðina þekkjum við og hún hefur verið rædd hér. Í einföldu máli snerist hún að eigendur aflandskróna voru boðnir tveir kostir. Annar fólst í því að eigendurnir myndu samþykkja að selja krónurnar sínar á ákveðnu gengi. Ósamvinnu þýðir aflandskrónu eigendur sem neituðu að taka þátt í útboðinu fengu annað tækifæri til að koma sér út úr íslensku hagkerfi á enn verri kjörum. Síðan voru fyrirmælin þau að hefðu þeir ekki farið út með peningana sína þá alls kosta óljóst hvenær þeir hefðu átt aftur aðgang að sínum eignum og rétt að vitna hér í seðlabankastjóra Má Guðmundsson sem sagði við þessu tilefni við Morgunblaðið að þeir myndu leitast við að hafa þá aftast í losun hafta, aftast í röðinni. Maður spyr sig því hvað breyttist? Hvað breyttist síðan á leiðinni og hvers vegna? Og það þarf að fá hér fram. Það er ein af þessum lykilspurningum sem hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson kom einmitt inn á hér áðan sem verður að fá svör við. En það er eitt athyglisvert sem er alveg rétt að komi hér fram að það voru 7 þingmenn úr Vinstri grænum og reyndar Pírata líka sem sátu hjá við þessa afgreiðslu frumvarpsins aflandskrónuútboðið á vormánuðum 2016. Hins vegar ætla Vinstri grænir og væntanlega Píratar líka að styðja þetta frumvarp sem eru lakara fyrir ríkissjóð og þetta er mjög athyglisvert og væri nú ástæða til þess að fá svör Vinstri græna hvað þetta varðar. Hvers vegna sátu þeir hjá í þessu útboði 2016 sem gaf góða raun og fyrir ríkissjóð en ætla hins vegar að styðja þetta frumvarp sem er mun lakara hvað varðar hagsmuni ríkissjóðs. Og ég vonast til þess að ég fái tækifæri til þess að eiga orðastað við eitthvað þingmönnum Vinstri græna hvað þetta varðar. Svo áttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til umráða í síðara sinn. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég þakka þingmanninum fyrir ræðuna. Ég ennþá mjög hugsi eftir ræðu hv. formanns efnahags- og viðskiptanefndar því að ég taldi að hann myndi varpa betra ljósi á málið sem gerðist svo sem alls ekki. Það kom þó eitt fram, kannski nóg skýrt hjá formannum sem kannski mun skýra það ennþá betur. Það var það hvers konar aðilar þetta væru sem ættu þessar eignir, krónueignir sem þarna er að ræða. Ég náði hér reyndar ekki skrifa það algjörlega niður en hann fullyrti ég held að það væru
einhvers konar annars konar aðilar en þessir vogunarsjóðir. En það breytir reynast engum hver á þetta. Málið snýst að sjálfsögðu það hvaða kjör eru í boði. Ef það þannig að þessir aðilar væru með einhverjum hætti komnir í þá stöðu að þurfa að leysa sig eða komast út úr þessu, þá að sjálfsögðu hefði verið það gott fyrir ríkissjóð að fá sem mest fyrir það saman. Það líka áhugavert að ekki hafi verið þrætt fyrir það að það væri hægt að ná betri niðurstöðu heldur en að þetta mál gerir ráð fyrir. Mér langar til að spyrja þetta þingmann, tók þingmann eftir því einhvers staðar í ræðu formanns efnahags- og viðskiptanefndar að hann rökstyðji það hvers vegna hann teldi að það að ljúka málinu með þessum hætti væri best fyrir hagsmuni Íslands. Það sé að ljúka málinu þessum hluta með þeim hætti að fara ekki fram á rauninni það verð sem að bent hefur verið á að menn voru eða þær tölur sem menn voru notast við 2016 þegar að eins og bent hefur á efnahagsástandið væri jafnvel betra eða ekki verra heldur en það í dag. Hvort að þingmaður hafi fengið eða tekið eftir því að þetta hefur rökstutt með einhverjum hætti. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórðarson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég tók einmitt sérstaklega eftir því að hv. þingmaður Óli Björn Kárason, formaður efnahags- og viðskiptanefndar, rökstuddi þetta ekki. Sagði einfaldlega að við Miðflokksmenn ættum að vera glaðir og taka þátt í því að styðja þetta frumvarp. Þannig að það er alveg ljóst í mínum huga að það eru bara ekki nægileg rök komin hér fram fyrir því hvers vegna á að ganga að þessu frumvarpi eða kröfuhafar að fá að fara út með gjaldeyrir, selja sína krónur fyrir gjaldeyrir á þessu gengi. Og ég spyr mig enn og aftur, ef við berum þetta saman við 2016, vormánuðina 2016 og útboðið þá, að hvað breyttist á þessum tíma? Og þetta er mjög mikilvæg spurning sem maður verður að fá svar við. Og hv. þingmaður nefndi það hér einnig að hv. þingmaður Óli Björn Kárason hafi sagt það að þetta væri nú ekki að neinu, hluta til í eigu vogunarsjóða. En það er nú bara þannig að þetta er að meginhluta í eigu vogunarsjóða og á bak við vogunarsjóðina eða öllu heldur fyrir framan vogunarsjóðina starfa sjóðstýringarfyrirtæki bandarísk sem svífast nú einskis í þeirra í hagsmunagæslu fyrir sjóðina. Og mig minnir það að þessar kröfur eða þessar krónueignir sem að fara út núna að rúmlega 40% sé í eigu þessa eina sjóðs og þá undir framkvæmd þessa bandaríska sjóðsstýringarfyrirtækis. Þannig að það er nokkuð ljóst að hér eru á ferðinni sjóðir og sjóðstýringarfyrirtæki sem hafa komið illa fram í íslensk stjórnvöld og hafa ekki viljað taka þátt í þeirri uppbyggingu sem var gerð á fyrri stigum og er engin ástæða til að verðlauna með hærra gengi eins og kemur fram í þessu frumvarpi. Þá veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmanninum fyrir svarið. Við erum að sjálfsögðu litlu nær hvers vegna þessar dagsetningar eru mikilvægar. Ég hjó eftir því hjá hv. formanni nefndarinnar að hann talaði einhvers konar hættu hans og rökstyðja þannig sérstaklega. Það er hins vegar mjög sérstakt að í svona stóru máli að það skulu eingöngu vera raun 2 efnislegir fundir málið, því að það þýðir ekkert að vera að telja með einhvern fund þar sem málið er rauninni sent til umsagnar. 13 umsagnarbeiðnir voru sendar og 3 skiluðu inn umsögnum og er ég búinn að lesa þær og verð að segja það að það er svona eru svolítið einhliða, má segja, í það minnsta
svipar til. Það þó ein þarna sem stingur aðeins í stú. Mig langar því að spyrja hv. þingmann hvort að það þykir eðlilegt að þetta mál hefði átt að fá meiri umfjöllun. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, svarar andsvari síðar sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek heils hugar undir það með þingmanninum að þetta frumvarp hefur fengið allt og litla umfjöllun og það er til umhugsunarvert mjög hvers vegna því var svona laumað hér inn og við þekkjum þá sögu og við minnum á það að þegar að þessi vel heppnaða leið haftalosunar var kynnt á sínum tíma og fyrrverandi forsætisráðherra Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að þá var það gert með þeim hætti að þjóðin vissi hvaða vegferð við vorum að fara í og sú kynning var mjög vel heppnuð og að sjálfsögðu voru stjórnvöld á þeim tíma og fyrrverandi forsætisráðherra stoltur af þeirri vinnu vegna þess að hún var gríðarlega mikil og eðlilegt að hún yrði vel kynnt svo að almenningur vissi hvernig þessi framkvæmd yrði og hverju hún myndi skila fyrir almenning. Því er ekki fyrir að fara hvað þetta frumvarp varðar, því er laumað hér inn og það er eiginlega eins og, hæstv. Forseti, eins og ríkisstjórnin skammist sín fyrir þetta mál. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðu sína. Hv. þingmaður fór hér áðan ágætlega í gegnum upplýsingar sem snéru að eigendum þessara krónueigna og þar fram eftir götunum. En mér langaði til þess að svona í því samhengi kom upp í huga minn, hann er fulltrúi Miðflokksins í fjárlaganefnd. Hefur þetta mál og áhrif sem það kann að hafa verið rætt í fjárlaganefnd að einhverju marki eða eitthvað yfir höfuð? Og því nú er ekki langt síðan var lögð fram minnisblað eða skýrsla, plagg hið minnsta, í fjárlaganefnd sem ég tel mig hafa séð afrit af þar sem var verið að tala um áhættuþætti í fjárlagavinnunni sem fram undan er. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvernig þetta spili saman. Eru þarna áhrif sem að gætu komið fram sem að voru mögulega tilgreind í þessu plaggi sem rammaði inn áhættuþættina í fjárlagavinnunni sem fram undan er og þar fram eftir götunum, eða hvort að þetta sé mál, þessi aflétting hafta sem að virðist vera svo lítið og einfalt í hugum þeirra sem áhalda að það sé ekki talin ástæða til þess að líta á þetta sem áhættuþátt í fjárlagavinnunni. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og hún er mjög góð vegna þess að hún skiptir verulegu máli. Að sjálfsögðu hefði átt að ræða þetta mál innan fjárlaganefndar og sérstaklega þegar ræddir voru áhættuþættir við fjármálaáætlun komandi og þá vinnu sem að henni fylgir og síðan fjárlagavinnuna bara almennt vegna þess að hér eru gríðarlegir fjármunir í spilunum og eðlilegt að þetta yrði rætt innan nefndarinnar. Það hefur ekki verið gert og reyndar er það þannig að það var bara í fyrsta sinn í morgun sem að þetta var rætt innan nefndarinnar og það var vegna þess að ég sem hér stend var með fyrirspurn. Hagstofan var gestur nefndarinnar í morgun og það sem ég var með fyrirspurn þess efnis hvaða áhrif þeir teldu að þetta hefði, þar að segja þegar þessi háa upphæð 84 milljarðar fara hér úr landinu hefði áhrif á stöðu krónunnar. Og svarið var nú bara það sem að stendur í greinargerðinni og gott ef það var bara ekki vitnað í greinargerðina að það myndi ekki hafa áhrif. Það var ekki skýrt frekar og verð ég að segja það olli mér nú vonbrigðum
En þetta nú það sem ég hef orðið var við innan þessarar nefndar hvað þetta stóra mál varðar, að það virðist ekki hafa fengið meiri vigt en þetta sem vekur náttúrulega ákveðnar spurningar það hvort að stjórnvöld séu yfir höfuð meðvituð það hvaða áhrif þetta stóra mál getur haft á efnahagsstjórn landsins, fjármálaáætlun og hugsanlega bara tilefni til þess að taka upp fjármálastefnuna. Þannig að það undarlegt hversu lítið þetta hefur verið rætt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir svarið. Í þessu samhengi og í framhaldi af þessu þá langar mig að spyrja hv. þingmann út í afstöðu hans til þessa máls í tengslum við grein 6.4 í frumvarpinu sem fjallar áhrif á ríkissjóð. Þar kemur fram það mat þeirra sem það plagg vinna að þessi ákvörðun hafi engin áhrif á ríkissjóð, hvorki á tekjur né gjöld. Hvernig slær þessi nálgun fjárlaganefndarmanninn? Ég má spyrja. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég verð að segja það að ég var mjög hissa þegar ég sá þetta í greinargerðinni og reyndar held ég að mig minnir að standi í greinargerðinni að hafa ekki teljandi áhrif. Og þá spyr maður sig hvað þýðir það? Hversu háar fjárhæðir eru þar í spilinu? En svona fullyrðingu verður náttúrulega að setja fram með rökum og það hljóta að vera til einhverjar sviðsmyndir eða ætti minnst að vera auðvelt að setja upp einhverjar sviðsmyndir hvað ef gengi krónuna lækkar þetta mörg prósent, hvaða áhrif hefur það á tekjur og gjöld ríkissjóðs. Við þekkjum það náttúrulega að þá verða öll aðföng til landsins sem að ríkissjóður þarf að standa straum af eins og til dæmis bara í lyfjakaupum og svo framvegis verða þá dýrari. Þannig að þetta er mjög mikilvæg spurning og er því miður ekki svarað í greinargerðinni sem að sýnir það að þessi vinna er bara ekki nægilega vönduð. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Mér hefur þótt áhugavert í framhaldi af ræðu hv. þingmanns að velta fyrir mér þeirri mynd sem að blasir við ef við skoðum þróunina bara frá því á vormánuðum 2016. Þegar við höfum að sjálfsögðu verið að rifja það upp að þetta sé allt byggt á stóra planinu frá 2015 eða hafi átt að vera það meðferð aflandskrónuna. En ef við bara leyfum okkur að líta ekki lengra aftur en til 2016, þá birtust fréttir eins og þessi frétt úr Fréttablaðinu undir fyrirsögninni ætla að setja eigendum aflandskróna afarkosti. Og þar sagt frá því að boðað hafi verið til þingfundar í skyndi til þess að kynna frumvarp ráðherra, fjármálaráðherra, sem var sami fjármálaráðherra hæstvirtur og nú er, til þess að setja af stað ákveðnar aðgerðir til að losa þá 319 milljarða sem að þá voru til staðar af þessum svokölluðu aflandskrónum. Og hverjar voru aðstæður í efnahagslífinu þegar að stjórnvöld töldu þetta réttlætanlegt, að setja eigendum aflandskróna afarkosti eins og það orðað hér, boða til þingfundar í skyndi? Þá voru horfur í efnahagsliðinu betri en þær eru núna. Þá voru horfur með gjaldeyrisöflun betri en þær eru núna. Finnst hv. þingmanni það ganga upp þá, eins og við heyrðum aðeins frá hv. þingmanni
og formanni efnahags- og viðskiptanefndar hér áðan, að aðstæður nú í efnahagslífinu réttlæti ekki þær aðgerðir sem voru taldar það réttlætanlegar 2016 að það var boðað til þingfundar í skyndi til að setja þær af stað. Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og mjög athyglisvert hvernig hann setur þetta fram og hárrétt, þannig að ég verð að segja það að ég var mjög hissa á þessum málflutningi formanns efnahags- og viðskiptanefndar og hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni hvað þetta varðar, vegna þess að sjáum bara hver aðstæðurnar eru í þjóðfélaginu í dag. Og það er óvissa framundan, það eru kjarasamningar lausir og reyndar búið að slíta viðræðum og það stefnir í verkföll og mikil óvissa hvað það varðar. Gengið, við vitum ekki nákvæmlega hvernig það þróast og í framhaldi af þessu öllu saman, þegar það er samdráttur í efnahagslífinu fyrirsjáanlegur, við sjáum það í dagblöðum dagsins í dag að það komnar uppsagnir í byggingargeiranum sem að þýðir það að það er að draga úr framkvæmdum. Þannig að það eru öll þessi teikn á lofti sem að gera það að verkum að það er óvissa í efnahagslífinu og á þeim sama tímapunkti er komið hér fram með frumvarp sem að getur haft veruleg áhrif á efnahagslífið, á gengisþróunina, verðbólguþróun og svo framvegis og þá spyr maður sjálfan sig í raun og veru hvers vegna er gengið fram svona hratt með þetta mál. Upphaflega var vonast til þess að það væri bara hægt að ganga frá þessu hér á einum degi og þá spyr maður sjálfan sig, einhverjir aðrir hagsmunir þarna á bakvið sem að við höfum ekki fengið upplýsingar um? Það væri fróðlegt að fá að vita það. Það er erfitt að fá að vita hverjir eru eigendur þessara aflandskrónu eigna sem á að fara skipta í gjaldeyri, dýrmætan gjaldeyri og fara með úr landinu. Þannig að það er margt í þessu sem að vekur spurningar. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það vekur vissulega spurningar að árið eða vorið 2016, þegar horfur voru betri en nú, skuli stjórnvöld hafa talið réttlætanlegt að setja eigendum aflandskróna afarkosti eins og hér stendur. En nú þegar aðstæður í efnahagslífinu eru dekkri að þá sé ekki réttlætanlegt að viðhalda þeim afarkostum. Afskaplega sérkennilegt. Og maður veltir fyrir sér hvers vegna. Við höfum ekki fengið nein pólitísk svör fyrir eða skýringar á þessari stefnubreytingu. Við höfum fengið hefðbundnar og gamalkunnar tilvitnanir í markaðinn og að kerfið vilji hafa hlutina svona og hins einu. Getur verið að mati hv. þingmanns að þetta sé bara enn ein staðfestingin á því að við sitjum uppi með kerfisríkisstjórn, ekki pólitíska stjórn, ekki stjórn með tiltekna sýn, heldur stjórn sem að í raun stjórnast af kerfinu. Og svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að það sé nokkuð ljóst að við sitjum að minnsta kosti uppi með ríkisstjórn sem að hefur ekki dug og þor til þess að ganga fram með þeim hætti sem á að gera í þessu máli. Það á ekkert að gefa eftir, það á að halda sig við upprunalegu áætlunina og það varðar meðal annars bara trúverðugleika okkar út á við og það er engin ástæða til þess að verðlauna þessa sjóði sem gerðu allt til þess að grafa undan íslenskum stjórnvöldum og eins og ég hef áður hér nefnt úr þessu ræðustól, reyndu að hafa áhrif á kosningar sem er með ólíkindum, þá held ég að sé nokkuð ljóst í mínum huga að hér er bara ríkisstjórn sem hefur ekki kjark til þess að horfast í augu við þessa sjóði eins og á að gera og þeir ganga sjálfsögðu á lagi með þetta
og koma svo til með að standa uppi sem sigurvegarar sem þeir hafa gert, verði þetta frumvarp að lögum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég er að velta fyrir mér hér textanum í greinargerðinni þar sem talað þá aðila sem að falla undir þessa breytingu og þar talið að segir með leyfi forseta frumvarpinu er þannig lagt til að heimildum til úttektar á reikningum sem háðir eru sérstökum takmörkunum samkvæmt lögum verði breytt þannig að öllum aflandskrónueigendum verði gefið færi á að losa aflandskrónueignir sínar. Nú kann það vera að ég sé að lesa misskilja þetta lesa rangt en misskilja þetta, það náttúrulega ef maður misskilja eitthvað þá misskilur maður það eða ekki, en misskilja þetta þannig að það sé alla aflandskrónueigendur að ræða en ekki bara einhvern tiltekinn hóp eins og skilja mátti af umræðum frá hv. formanni efnahags- og viðskiptanefndar hér áðan. Ég skal ekki segja, það er erfitt að átta sig á því. Ég sakna þess hins vegar, virðulegur forseti, að það hafi ekki verið skýrt nánar hvort að þessir allir aflandskrónueigendur sem þarna að ræða séu þá allir sem að eiga, þar á meðal vonir séu líkast því að hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar nefndi sérstaklega að það væri þeir væru ekki í þessum hópi eins og ég skildi hann. Nú, það er algjörlega ljóst að öll viljum við að þessum höftum sé aflétt. Það er engin spurning um það, en við erum hins vegar að deila það hvernig það er gert og hvort að verið sé að fórna meiri hagsmunum fyrir minni með einhverjum hætti og einhverju leyti. Ég skil málið þannig að það hafi allavega séu ekki að neita því að það séu til aðrar leiðir sem hugsanlega geta skilað betri niðurstöðu. Í það minnsta var ekki þrætt fyrir það hér af hendi hv. formanns nefndarinnar. Svo það vitanlega alltaf væntanlega pólitísk ákvörðun eða huglægt mat. Þó það er ekki endilega huglægt, það getur líka verið að sjálfsögðu vísindalegt eða svona, já, menn sem búin að fara í gegnum það að einhver aðstæður gera það verkum að rétt sé að klára eitthvað mál á ákveðnum tímapunkti. Hv. þingmaður og formaður nefndarinnar sagði að það væri best að gera þetta núna án þess í raun að rökstyðja það neitt sérstaklega. Eina sem kom fram í máli hv. þingmanns var að efnahagsástandið og ríkissjóður og við stæðum sterkt, það er rétt. Það er þó ekki nýtt að það sé bjart fram undan að við stöndum sterkt eða útliti sig fyrir það. 2016 var mjög bjart yfir raunni og gott útlit. Það má velta upp hvort að það ástand sem á almennu vinnumarkaði í dag og kjarasamningar þeir sem eru lausir og svo óvissa sem fram undan varðandi áhrif kjarasamninga á verðbólgu og allt þetta sem við þekkjum að það geti reitt til þess í rauninni að það sé ekki jafn glæsilegt fram undan og verið hefur, en þjóðarbúið stendur vissulega sterkt. Það er ekkert því að neita og þökk sé aðallega fyrst og fremst þeirri vegferð sem að menn fóru í hér til þess að létta af þessum fjármagnshöftum og sjálfsögðu að menn tóku ekki á sig þessar svokölluðu Icesave-skuldbindingar sem að allt of margir hér á sínum tíma þessu þingsal börðust fyrir hreinlega að þjóðin tæki á sínar herðar. Eftirleikinn þekkjum við ágætlega. Það er því að mínu viti ennþá og hefði kannski átt að vera nema að ég ætla að leyfa mig bara að hafa fyrirvar því vegna þess að mér fannst formaður nefndarinnar ekki skýra það nógu vel nema þetta sé þannig að þessi
ákveðni hópur sem þarna var ræða sé þannig samansettur að hann gildi önnur lögmál heldur en aðra aflandskrónueigendur, en það þarf þá að rökstyðja það betur og mögulega stafa það ofan í mann til þess að treysta því og trúa. En virðulegur forseti, málið svo sem minnkar ekkert mikið þó að við tölum hér áfram að þetta ennþá frekar óskýrt en gríðarlega stórt mál sem við þurfum að komast til botns í. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrst til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni prýðisræðu. Mig langar til að spyrja þingmanninn hv. hvort að hann telji að eftir þær umræður sem hér hafa farið í dag fram, hvort við séum í sjálfu sér einhverju nær það hvers vegna útboðið, þar að segja það tilboð sem menn að ganga í burtu nú með 84 milljarða eftir, þar að segja það sem í þessu frumvarpi sem við erum að ræða hér, finnst þingmanninum háttvirtum að það hafi skýrst á einhvern hátt hvers vegna þessi tala er valin en ekki reynt að leitast við að hafa hana hærri eins og hefur verið bent hér á og sem að gæti munað íslenska þjóðarbúið 13 til 23 milljarða króna. Þetta nú í fyrsta lagi. Í öðru lagi telur þingmaðurinn háttvirtur að það sé í sjálfu sér rétt nálgun sem hér kom fram í annars ágætri ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar að stilla fyrirtækjum upp sem góðum og vondum eins og mér fannst hv. þingmaður gera í sinni ræðu, vegna þess að sjálfur hef ég nú talið að fjármálafyrirtæki séu nú yfirleitt ekki neinir skátaklúbbar en að sjálfsögðu ber ekki að líta þau einhverjum hornaugum heldur bara með þá staðreynd í huga að þetta eru bara fyrirtæki sem eru gerð út af það að sjálfsögðu að hámarka sinn hagnað af þeim viðskiptum sem við taka þátt í og því ekki að búast við því að þau séu tilbúin til einhverja libra samninga bara svona upp á sitt einsdæmi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstvirtur forseti, auðvitað er það hárrétt hjá hv. þingmanni að fyrirtæki sjálfsögðu þeir sem eru í rekstri að sjálfsögðu í því til þess að ávaxta sitt pund eða til að ná einhverjum árangri. Annað eða í það minnsta aðhyllist maður að það sé eðlilegt að gera það með slíkum hætti. Auðvitað eru til aðrar kenningar að ríkið eigi bara að sjá allt og það eigi að vera ekki skila hagnað endilega eða þess háttar. Ég hef ekki ennþá fengið í það minnst skýringar á því hvers vegna sú tala sem hér ræðir sé sú eina rétta. Ég er nú búinn að lesa nefndarálitið, lesa umsagnirnar, lesa frumvarpið og greinargerðina og fæ sjálf sér hef ekki fundið, kannski yfirsést, ég veit það ekki, rökin fyrir því. En það breytir því ekki að við erum að tala allt aðrar upphæðir og allt aðrar lausnir í rauninni heldur en lagt var af stað með eins og við höfum svo margoft bent á. Rauninni kalla eftir því hvers vegna menn að fara þá þessa leið núna að bakka frá því, eða halda áfram að bakka frá því. Og einu rökin sem við höfum fengið að það sé best, á þess að það sé endilega rökstutt, hvernig menn komast þá að því. Ég misti nú af því í ræðu hv. formanns nefndarinnar þegar hann talaði góða vond fyrirtæki. Ég held að það sé ekki sjálfur sér rétt að skipta því upp og kannski fellur mann sjálfur stundum í þá gryfju að skipta fyrirtækjum upp. Allir eru, eins og kom fram hér í máli mínu fyrr,
flestir í það minnsta eru í þessu til þess að hafa eitthvað upp úr því sem bara eðli viðskipta og eðli þeirra sem að reka fyrirtæki og þeir aðalar sem að stunda þessi viðskipti með krónueignir eða gjaldeyrisviðskipti eru ekkert öðruvísi en aðrir með það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hjó eftir því að hv. þingmaður Óli Björn Kárason, þegar hann var í ræðu hér áðan, talaði að sú leið sem boðuð í þessu frumvarpi sem við höfum rætt nú hér nokkra stund sé sú eina rétta. Nú heyrði ég ekki sjálfur þau rök fyrir þessu áliti þingmannsins háttvirts sem sannfærðu mig að svo væri. Finnst hv. þingmanni að nægileg rök hafi verið færð fyrir því að þessi leið sem hér farin, þar að segja að hleypa út eða losa þessa 84 milljarða á þessu gengi dagsins, finnst hv. þingmanni að nægileg rök hafi komið fram til þess að styðja þá fullyrðingu að hér sé bestu leiðina fyrir land og þjóð að ræða? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, nú þekki ég hv. þingmann Óla Björn Kárason afar vel og man eftir því þegar ég var eitt sumar þrætt hjá honum á íþróttavellinum á Sauðárkróki, þar sem hann var minn yfirmaður og átti ekki vandræði þá að rökstyðja hvers vegna við ættum að fara í þau verk sem þar voru. Veit ég að þingmaðurinn á mjög auðvelt með að færa rök fyrir því hvers vegna hann telji málin vera með þessum hætti öðrum. Ég held hins vegar að það hafi skort á það hér í hans ræðum í dag. Það kann vel að vera að það sé vísvitandi gert í rauninni, eða bara að þingmaður telji þess þurfi ekki. Það bara ósköp eðlilegt líka ef menn telja það. Við höfum þó kallað eftir því. Hið eina rétta, það besta, hvernig var þetta nú orðað? Já, hið eina rétta eða það besta sem hægt að ná fram. Það eitthvað sem ég ekki viss að hafa verið færður rök fyrir. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ræðuna og hann meðal annars að velta fyrir sér hvað mætti lesa út úr ræðu þingmanns Óla Björns Kárasonar sem formaður efnahags- og viðskiptanefndar og var ég reyndar að því líka í mínu sæti og við höfum mikið verið að velta því fyrir okkur þessari stöðu sem uppi og hvers vegna þetta unnið með þessum hætti og af hverju erfitt að fá svör við þeim spurningum sem við erum að kasta á milli okkar og gerðum okkur góða vonir kannski að fá skýrari svör í ræðu hv. formanns efnahags- og viðskiptanefndar. En hann vitnar mikið í frumvarpið og í greinargerð frumvarpsins og maður búinn að fara í gegnum það og það ekki þar að finna það sem að maður, ekki þau plön og ekki það sem að svara þessum spurningum. Formanninum aftur á móti tíðrætt góða stöðu þjóðarbúsins sem að sannilega rétt. Og að því að við hefum verið að velta því fyrir okkur hvers vegna þetta svona, af hverju menn standa ekki í lappirnar. Og nú ætla ég að vanda mig því ég ætla ekki að fá ákúrur frá hæstv. forseta að segja eitthvað óviðurkvæmilegt. Sem reyndar var annar einstaklingur þá í pontu þegar ég fékk þær ákúrur. En þegar að þingmaðurinn segir, af hverju gleðjist ekki yfir þessu? Það svo góð staða í þjóðarbúinu að þið bara gleðjast að loksins sé þetta mál að klárast þó að kannski dragsúgurinn taki einhverjar krónur út gluggann og
það hverfi út í vindinn, sem kannski er að fullyrða, en verið þið glaðir. Það er eiginlega svarið. Látið ekki svona. Partíið er ekki búið. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, auðvitað gleðjumst við þegar við náum að útskrifa okkur sjálf út úr því umhverfi sem við neyddumst til að setja hér, að búa hér til. Það var ekki eins og stjórnmálamenn eða ríkisstjórnir eða einhverju að fólki hafi óskað eftir því að lenda í þeim aðstæðum sem hér voru, þar að segja að hér yrði efnahagslegt hrun og menn eru að glíma við það, en það ber að taka réttar ákvarðanir. Og það var rétt ákvörðun að setja á neyðarlögin 2008. Það var hins vegar fullt á röngum ákvörðunum teknar yfir tíð vinstri stjórnarinnar 2009–13. Það var tímabilis þar sem þurfti að taka aðrar ákvarðanir og standa miklu betur að málum heldur en gert var. 2013–16 var hins vegar reyndað og tókst eftir mikið japl, jaml og fuður að koma því í gegnum systemið, gegnum kerfið, að hvaða leið yrði farin til þess að reyna að rétta stöðu Íslands, og var þá þessi leið boðuð, þessi þrískipta leið sem hér hefur verið svo mikið rætt um. Markmið er að sjálfsögðu að hér gildi engin höft, það er að segja að við séum með sama umhverfi og aðrir eða önnur ríki. Við hins vegar erum í þeirri lánsömu stöðu að þessi leið sem við fórum gerir það verkum við stöndum miklu betur heldur en ríki sem voru neydd í annars konar aðgerðir til að bregðast við sama vanda. Og nefni ég það Grikkland sem er kannski skýrasta dæmið um það, en það auðvitað mörg önnur ríki, Evrópuríki, sem þurftu að grípa til alls konar aðgerða til þess að reyna að rétta sína stöðu. Þannig að þó svo að við gleðjumst yfir því að sjálfsögðu eða fögnum því þegar að hægt verður að lyfta þessum höftum, að þá að sjálfsögðu gerum við kröfum að það sé gert með ákveðnum hætti. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Forseti, þakka þingmannum fyrir þetta. Þingmenn hafa verið að velta fyrir sig líka þeim þunga sem virðist vera frá fjármagnseigendum til þess að komast út, og þessi dagsetning sem við erum búin að vera að tala um núna í gær, að sé dagurinn sem þurfa að afgreiða þetta mál. Þá má kannski segja sem svo að fyrir utan það þá skilji maður vogunarsjóðina vel, að þeir vilji fara út. Það er ýmiss konar merki um kólnandi hagkerfi og margt sem bendir til þess að krónan veikist. Það eru blikur á lofti í ferðamennsku, verkföll er yfirvofandi og loðnubrestur er að verða staðreynd og þar fram eftir götunum. Þannig að það er útlit fyrir veikingu krónunnar. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég bið hv. þingmann afsökunar, ég þurfti aðeins að stíga þetta til hliðar, þannig að ég misti nú aðeins af smá kafla í ræðu hans, en það er vitanlega mikilvægt fyrir okkur að við höldum okkur við það að setja fremst í röðina það að fá sem mest út úr þeim eignum eða út úr þessari stöðu sem við erum með, og til þess ber okkur að nota þær aðferðir sjálfsögðu sem við höfum, og við höfum sýnt fram að það, við höfum fært fyrir rök að til þess höfum við fullar heimildir. Ef það er þannig að menn velja aðra leiðir og telja þessi betra, þá finnst mér að það þurfi að útskýra það betur heldur en með því að segja bara að þetta sé það besta, þetta sé allt í lagi vegna þess að við höfum það svo gott. Ef það er þannig að við séum að láta ákveðna fjármuni og slíkt fara frá okkur sem að margt bendir til að verið sé að gera af því að menn hafa ekki haldið sig við það plan sem lagt var á stað með upphæð.
Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti. Háttvirtur formaður efnahags- og viðskiptanefndar talaði mikið dagatalið í allsérstakri ræðu sinni hér áðan og lítið auðvitað hvernig þetta mál tengdist einhverri pólitískri sýn. En þessar athugasemdir hans dagatalið og hvað hefði gerst á hverjum degi þóttu mér áhugaverðar, til þess fallnar væntanlega að drepa málm og dreif. En þegar maður telur þetta allt saman, þá fer þetta nú að verða svolítið að líta út eins og of miklar tilviljanir. Rifjum þetta aðeins upp. Fyrst að málið komi skyndilega hér inn á síðasta degi þingsins 14. desember í fyrra og það sé reynt að smeygja því í gegn bara strax á fyrsta degi að því virtist helst án umræðu. Og það var raunar bara fyrir tilviljun að við uppgötum að þessi áform og báðum að sjálfsögðu að ekkert yrði af því enda við á móti málinu. Nú svo birtist það hér aftur 22. janúar á sama tíma og forseti Alþingis var búinn að setja allt upp í loft hér í þinginu og menn voru fundandi hér allt vegna annarra mála. Ég hafði þó rekið augun í að þá ætluðu menn að nota tækifærið og smeygja þessu í gegn og halda það ræðu, en hafði ekki einu sinni tíma til þess að sækja blöðin mín hér í næsta hús því að hæstv. Fjármálaráðherra smeygði sér hér í ræðustólinn og kláraði ræðu á rúmum 6 mínútum í staðinn fyrir 30, eins og hann hafði til aðstöðunar. Ég næði ekki að rekja dagatalið frekar í þessu andsvari, en þegar þetta nú allt tekið saman framgang málsins hér í þinginu, fer þetta þá ekki að líta út eins og mál sem að ríkisstjórnin vilji fela frekar en mál sem hún stolt af? Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég hef haft á tilfinningunni að menn sé ekkert allt of stoltir af þessu máli, en sé búin að tella sér trúma það sé mikilvægt og gott að klára, þá sé eitthvað svona leiðindi frá. Það er því miður of oft þannig að við sjáum slík viðhorf væntanlega komin frá, ég ætla ekki að gera stjórnmálamönnum sjálfum það upp að þeir nenni ekki eða vilja ekki hugsa eða setja sig inn í málin, þvert á móti held ég að það séu flestir tilbúnir í það, en þegar pressan er annars staðar og matreitt einhvern veginn ofan í menna, þá sjálfsögðu eru líkur á því að menn láti gleymast nema þeim séu þeim mun varkárari. Þannig að ég held að þetta mál, eða í það minnsta hafi ekki verið færð, finnst mér sannfærandi rök fyrir þessari flýtingu eða þessum hraða sem þarf að vera á málinu. Markaðir áttu að vera vitlausir 14. desember, þeir áttu að vera í fyrradag, eða daginn þar áður áttu alltaf að fara í hershöndum, en ekkert hefur náttúrulega gerst ennþá. Það getur vel verið að það sé einhver snillingar þarna úti sem að séu að afstýra því, ég kann ekki segja það, en það er hins vegar alveg ljóst að svona stórt mál hefði maður talið að þurft að fá nokkuð fleiri fundi til þess að fara í gegnum það heldur en 2 fundi, jafnvel þó að eingöngu 3 umsagnir hafi borist. Ég var því miður fjarri góðu gamni 14. desember þegar að það kom hér fram, en þingmenn hafa sagt mér að menn áttu nú eiginlega von á því að voru svolítið hissa að málið geti koma fram þá, og 22. janúar þá hafi menn einfaldlega haldið að málið yrði geymt þar til næsta dags og þess vegna ekki verið því viðbúnir þegar að það kom aftur. En auðvitað er það einhver eftir á skýringar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það er margt skrítið við hvernig haldið hefur verið á þessu máli og sérstaklega áhugavert að setja það í samhengi við mál sem að ríkisstjórn flutti í maí 2016.
þegar var einmitt komið inn með mál í skyndi. En þá snerist það að setja, eins og það var orðað í fyrirsögn í Fréttablaðinu, setja aflandskrónueigendum afarkosti. Og nú, tveimur árum seinna, þegar blikur eru á lofti í efnahagslífinu og horfir ekki eins góðar að mörgu leyti eins og 2016, þá því haldið fram og notað sem rök fyrir tímasetningu málsins að það sé ekki lengur aðstæður til þess að gera það sem var knýjandi þörf fyrir þegar aðstæður í efnahagslífi voru þó betri en núna. Finnst hv. þingmanni þetta ganga upp? Svarar andsvari síðari sinni. Hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, við sjáum það að það nú frekar lágskýjað yfir vinnumarkað í Íslandi frekar heldur en akkúrat bjart, þar sem að vofir yfir að hér verði allar harðar vinnudeilur og eru byrjaðar á næstunni. Vonandi tekst að afstýra því. Ég hef engan áhuga á því að hér logi allt stafna á milli vinnudeilum, þannig að það ekki hægt að fullyrða að það sé endilega rosalega bjart framundan líkt og var árið 2016 þegar að menn sáu fram á það að aðgerðirnar sem að gripið var til myndu skila gríðarlegu miklum fjármunum í ríkissjóð. Það er hins vegar náttúrulega þeirra sem að eftir komu sem tóku þá ákvarðanir að hverfa frá því, og það gerist mitt ár 2016, þá skipta menn bara hreinlega gír og falla frá þessari góðu áætlun sem það var í samþykkt í gangi. Þá var andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Hér erum við enn að ræða frumvarp til laga um breytingu á lögum um meðferð krónueigna sem háðar eru sérstökum takmörkunum og lögum um gjaldeyrismál, aflandskrónulosun og bindiskyldu á fjármagnsstreymi. Þetta mál búið að vera á dagskrá síðan klukkan 3 í gær dag og umræðan var hér fram á kvöld og fram á nótt og nánast fram í birtingu. Klukkan var að verða 5:30 í morgun þegar fundi var frestað og síðan var málinu haldið áfram í dag. Sett á dagskrá þingfundur í dag til að halda áfram að ræða málið og við höfum verið að reyna að komast að því af hverju þetta mál unnið með þessar aðferð sem að margoft búið að koma fram að okkur í Miðflokknum hugnast ekki og við sjáum ekki að hag þjóðarinnar sé haldið í heiðri og við skiljum ekki og höfum spurt að því af hverju ekki var haldið áfram í þeirri vegferð sem að byrjað var á og samkvæmt losun fjármagnshafta sem að gefin var út áætlun í júní 2015 og þar sem að stöðugleikaskilyrði og skattur og slitabú fallinna fjármálastofnana voru hafð í hávegum til þess að þjóðin fengi að njóta þess að fá fjármagn til sín af þessum peningum og það hefur gengið þangað til núna erum við ekki með þá á hreinu hvernig þetta frumvarp hvort að það standi að því eins og var gert í þessari áætlun og það gerir það ekki en okkur sagt að við þurfum ekki að hafa áhyggjur en við höfum samt áhyggjur og við bundum mikla vonir við eða ég gerði það allavega að þegar hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom hér í ræðu í dag formaður efnahags- og viðskiptanefndar myndi geta
kasta ljósi á málið og útskýrt þetta fyrir okkur, en hann sagði að svarið væri í frumvarpinu, við þurfum bara að lesa greinargerðina. Ég hef nú lesið greinargerðina og viðurkenni það að stundum er ég nú svolítið lesblindur, en félagar mínir í Miðflokknum og við erum sammála það að það svarar ekki þessari spurningu sem við höfum verið að leita eftir. Það er ekki plan, það er ekki það svar sem segir manni það hvernig þessu mun reiða að. Og það getur sér til það að 20 milljarðar sem að þjóðarbúið gæti orðið af ef að þessi leið yrði farin sem að þetta frumvarp fjallar og munar nú minna. En það er samt ekki hægt að fullyrða það. Þessi spurning hangir ennþá óbreytt í loftinu eftir allan þennan tíma. Og af því að við erum nú seinþreyttir til vandræða þá höldum við þessu til streitu. Hv. þingmanni Óla Birni var tíðrætt stöðu efnahagsmála og spurði okkur þingmenn Miðflokksins af hverju gætum ekki bara verið glaðir yfir þessu. Og þá fær maður þá tilfinninguna af því að hann getur ekki svarað þessum spurningum alveg út í hörgul að það sé maðkur í misvinnu hvað varðar það að hann sé ekki sjálfur alveg með þá hreinu hvernig þetta muni fara. Og tala mikið breyttar forsendur líka. Og þegar maður fær svona svör þá þarf maður að geta í eyðurnar og ég á ekki gott með það í þessu máli og verð bara að lýsa því yfir að ennþá hef ég ekki breytt skoðun gagnvart þessu frumvarpi og hef virkilegar áhyggjur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það er margt sérkennilegt við þetta mál, innihald þess, og það er líka búið að vera margt sérkennilegt við framgang þess hér í þinginu. Það hafa verið gerðar ítrekaðar tilraunir í rauninni til þess að lauma þessu í gegn með ýmsum tilburðum sem maður svo sem hefur séð áður þegar stjórnvöld vilja ekki fá mikla athygli á mál, en svo bíta menn nú höfuðið að skömminni með því að koma upp og kvarta yfir því að þingmenn Miðflokksins hafi ekki talað nógu mikið málið á fyrri stigum, en kvarta leið yfir því að þeir þá tali of mikið málið núna í annarri umræðu sem er auðvitað megin umræða lagafrumvarp. En látum það liggja á milli hluta að sinni. Eðli þessa máls eins og ég nefndi er á margan hátt skrítið og það er skrítið hvernig fjallað hefur verið það hér í þinginu, eða réttara sagt hversu mikill skortur hefur verið á umfjöllun málið af hálfu þeirra sem að ætlast til þess að Alþingi geri það að lögum. Þannig hefur aðeins einn háttvirtur þingmaður allra þeirra flokka sem virðast ætla að styðja þetta mál haldið það ræður hér í annarri umræðu, fyrst með því að lesa upp nefndarálit í 6 mínútur eða svo, og svo með ræðu núna áðan sem að var á margan hátt afskaplega sérkennileg en innihélt ekki mikið af pólitík. Það vantar nefnilega alveg pólitísku skýringarnar á því hvers vegna farið fram með þeim hætti sem að við höfum horft á. Þess í stað er vitnað í vilja kerfisins, ef svo má segja, þar með talið alþjóða fjármálakerfisins og mikilvægi þess að Ísland sé í náðinni þar á bæ. Umræða sem við höfum heyrt oft áður í tengslum við eitt og annað viðfangsefni. En að engin annar stjórnarliði eða fulltrúi annar flokka sem ætla að styðja þetta mál hafi treystið til þess að koma hér upp, tala nú ekki að menn treysti sér til að styðja þetta pólitískt, er á margan hátt og raunar á allan hátt sérkennilegt. Og þær skýringar á
að ekki sé lengur forsvaranlegt að viðhalda höftum sem voru talin ekki aðeins forsvaranleg heldur nauðsynleg 2016 vegna þess að efnahagsástandið hafði batnað svo mikið. Það auðvitað heldur ekki vatn eins og menn sjá, enda efnahagshorfur betri 2016 heldur en núna. En við höfum haft áhyggjur af því að þetta mál rynni hér í gegn umræðulaust eins og virtist nú vera lagt upp með. Hins vegar liggur fyrir að málið muni fara til umræðu í efnahags- og viðskiptanefnd núna milli 2. og 3. umræðu og ég hef fengið fullvissu fyrir því að loknum þeim nefndarfundi verði málið ekki sett strax aftur inn í þingið í skyndi til þess að klára það hér að næturlagi, heldur muni 3. umræðan fara fram á morgun, svoleiðis að við getum þá afgreitt þetta mál með hvaða hætti sem að niðurstaðan verður í björtu og tækifæri gefist eftir nefndarfund fyrir menn til þess að skoða hug sinn gagnvart þessu máli, fyrir það fólk sem virðist ekki hafa kannski kynnt sér það og þar af leiðandi ekki verið reiðubúið til þess að ræða það. En vonandi fáum við þá í 3. umræðu að heyra meira af áliti stuðningsmanna málsins á því hvers vegna rétt sé að samþykkja það. En í ljósi þessarar niðurstöðu, í ljósi þess að málið verði ekki keyrt hér í gegn í kvöld, tel ég óhætt að bíða með nokkur atriði sem ég hefði viljað nefna hugsanlega í fleiri ræðum hérna í kvöld en reyna að gera þeim skil þá í styttra máli á morgun. Fleiri hafa ekki kvarst til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Nú gert hlé á þingfundi og fundi frestað til 20:15.